Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Хеш вуй со. Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Хеш вуй со. Нийса чу веаний те со? Нийса веана. Хеш ву, хеш ву. Чу вечуьра хьажийна ду. Салам-маршалла ду нохчийн кӀенташка, мехкашка. Салам-маршалла, нохчашка. Маршалла. Антитеррор хазис. Хаз, хаз. И до, хьан теллина бара цхьа бедуинаш шайна вина Дела ву бара я АллахӀ. Цхьана цӀе теллина. Цхьа ву бохуш, дехьа ца кхийра со. Арбай локальный идол. ТӀаккха вай Дела мила ву? ЦӀе Вай Дела, Дела ву. ЦӀе юьйцу цхьа. Вообще, ойла йо ахь бохучу. Йо. Делан цӀе туьллуш ву-кх, вуй? Вац. Муха вац? Делан цхьа цӀе хила еза, цӀе хӀун ю цуьнан ца бахьа? Хьоьга хоьттуш ма вай со ахь до цхьаьнга хаьттича цхьа мел бара цхьа хӀуна динчул хан йолуш, Къуръан ду бара, цхьа хаьаш бу бара аша цхьаьнга хаьттича. Эцу тӀехь ду бара кхаша ша дерг нийсаниг. Нийсаниг ду ца бара со. Къуръан цхьаъ дуй а аьлча, цхьаъ дац, массийттаза переписывать деш, хи ца хуьйцуш выпускать дина ду. Вплоть до 1924 года. Да, до этого переписать дале тӀехь, шен нийса яздинарг долуш хатта, хаа, цхьа агӀо буй вай тӀаккха? До этого хилла, до этого хилла, и шайга цхьаъ ю уьш. Это всё одно и то же. А хӀинца Просто шайна деза дезачу агӀо хи ца хуьйцуш. Шайна деза дезачу агӀо, шайна дезарг ду цара хуьйцуш дерг. Цу тӀехь цхьа цӀена хилла, цхьа бакъдерг хилла, и цара хи ца хийцина, галдаьккхина дац. Ас бохург-м дуьххьара и вовшахтухучохь Абу-Бакр, Зайд, Ӏумар цара хьаяздечохь цхьацца яздан вовшахтоьхна, и дуьххьара дӀадаржадале цу тӀехь дацара элира моьттуш ву-кх со цу тӀехь хӀинца долу и. А, ца аьлла, нийса хаьттар вац со просто. И хӀинца дерриг гӀо тӀехь, гӀо Къуръан тӀехь ду бохуш долу гӀомаш дуй аьлча дац ца элира. А, ца элира. Да, са TikTok чохь. Хеш вуй те со. Алло, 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 алло. Чохь ладугӀуш хезира суна. 101 цӀе ю ца бара вай Дела. Ца бара, 101 цӀе Ахура Мазда ю. Исламал где-то на тысячи лет старше долу дин ду зороастризм, персидский. Цигара хьаэцна ду почти что ах бусалба дин чохь долу хӀумаш, сиратал мустакъими, пхи ламази, и шадерг зороастризме ду. Ахура Мазда бохуш, Дела ву церан. Ислам дин деанчун тӀехь пхи ламаз дан деза аьлла, цхьа а яздина дац, цхьа хьадис дац, Къуръан тӀехь дац. А, ду де, ду де. Хьаоьцучу хенахь дӀаязо ца деза церан? Просто аш придумать дина дац церан. ТикТок чохь хезаш вац хьуна. ХӀинца хезар ву. ХӀинца хези, хӀинца хези. ХӀинца хезар ву. Алло, алло, алло. Раз, раз, раз. Алло, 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 алло. Алло, алло. Алло, алло. Ца хеза, ца хеза. Слышим связь. Нас слышно, тебя не слышно. Ӏарбохи гучу ца велара иза кхин со. Хези, хези, хези со. Ца хези. Хезаш ву, хезаш ву. Чохь хеза хьо. ТикТок чохь ца хеза. ТикТок чохь хезаш вац хьо. Марша догӀийла, деге. Хаттар дара-кх сан, раб Аллаха аьлла ву-кх и. Хезаш вуй хьо? Ахь хӀинца ладугӀуш ву со, ахь хьайга мел дуьйцуш долу хӀума, массо а хӀуманна тӀехь вай нохчийн тӀехь хилла истори, нохчийн тӀехь мел дуьйцуш долу хӀума, массо а хӀума сомнени дилла ца мега олий хотту ахь. ТӀаккха эцу дин тӀехь хӀунда яц хьан и сомнениш иштта? Эцу Ӏарбошийн дин тӀехь иштта хӀунда ца ло ахь хьайга и хаттар? Иштта хаттар ду-кх сан хьоьга. Ӏарбошийн хӀума тӀехь боху муха хета веза? Бусулба дин тӀехь. Нагахь санна Ӏарбой поддержать беш вуй бахьа, со вообще уьш цаьрца бала бац хьуна сан, ма-дарра дийца. Со Деле, Делан элче цо хьабеана болуш болу некъ буй, и цӀена, и бовза лаьаш ву со, сайн ца хаарг хаа, а цхьа нийса доцуш долу, иштта ду, вуьштта ду аьлла цхьа мегаш доцуш долу вай Ӏадатехь, вай динехь, цхьа цкъа Ӏаьржий, цхьа лело мегарг, ца мегарг долуш долу хӀумаш, цхьа лелийна, лело магийна бохуш долу хӀумашна, цуьнан бух хаа лаьаш ву со, иш уверенно дуьйцуш ду, дац хаа лаьаш ву-кх со. И яздинчара бохург дац сан иза, но дуьххьара дӀа элчано ала, Делера салам-маршалла цунна, иштта яздина ду боху уьш ле, дац боху уьш аьлла, хьоьга хатта лаьаш вара-кх со шега. Ас муха боху хаьий хьуна, ахь бара кхин до, жӀараш ю бохуш вара кхин, ахь хьуна объяснять дан болу белара чохь. Ахь элира, и бакъ ду, дац, муха хаар ду вайна, и юха хӀинца яздина яц вайна, хӀинца дукха хан йоцуш яздина яц, муха хаар ду вайна аьлла хаьттара, ахь сомненеш ю аьлла элира, ахь. Иштта и сомненеш эцу бусулба дин тӀехь хӀунда ца хуьлу ахь бахи, эцу цара мел дуьйцуш долу хӀуманаш, эцу молланаш дуьйцуш дерг, эцу цара мел дуьйцуш, эцу бусулба дин чохь мел дуьйцуш долу хӀума, эцунна хӀунда ца ло ахь и вопрос, иштта ахь нохчийн хӀуманна луш санна, и вопрос хӀунда задавать ца... Бусулба хӀума, бозуш, Ӏад хӀунда ца Ӏад еза? ХӀума ала гӀерташ вац со, ас сомнени хӀунда яц боху массо а хӀуманна тӀехь цунна. Эцу нохчийчунна сомнени хилча, эцунна хӀунда ца хуьлу сомнени боху ас. Нохчий ма сомневаться хила веза ма вац. И вайн хӀун сомневаться деш, керста яздина хила ду, дац, муха хаар ду вайн бохуш. Иштта и сомненеш массо а хӀума тӀехь хила ца еза стаге. И бахи аса. Мича тӀехь хӀунда яц бах, со тӀехкхуьуш вац хьуна бохуш. Ахь вай нохчийн истори хӀуманаш цара дийцинчу хенахь, и бакъ ду дац муха хаар ду вайна аьлла, хаттарий, сомнение. Вопрос ду, вопрос ду. Изза вопрос, эцу бусулба дина, кхечу хӀумана, любой хӀумана вопрос, и сомнениш хӀунда ца гӀулахь, критический мышление хӀунда ца гӀулахь, массо а хӀумана, эцу нохчийн хӀумана санна, мышление хӀунда ца гӀулахь, бах аса. Бусулба дин сан бехдан ца лаарна, ца гӀуллакх со. Бусулба дин бехдеш цхьа а вац хӀокхахь. Бусулба дин ша ма дара, эс Къуръан тӀера массо а аяташ тӀера хьадуьйцуш ду, цхьа а да вац и бехдеш. Хьан даш юкъа даларна хьуна и муха хета суна, цо хӀинца тӀаккха ойла еш, и муха хир ду, и муха кхоллур ю, и хӀинца, и муха хаар ду аьлла, ойла ю-кх сан, примерно, цо хӀинца. То цхьа бедуин шен вин, МД, вин хӀунда дела нисса цу хӀуманна тӀе? КхетӀо дуьххьара ву а чу ваьлла. Аллах, бедуин шен кхоьллина, цӀе тиллина ца хаьа суна цо муха элира, цо сан ала суна гӀара дац. И Дела ву аьлла, со цецваьлла Ӏаш ву-кх со. Цундела, МД, цундела, бах ас, суна сан дуьххьара чу ваьлла ву, жимма ладугӀуш, тӀаьхьакхуьйсуш, хьадуьйсуш, Ӏадуьйсуш. Вай ма дац и сразу кхунна тӀаьхьакхийна. Цецбуьйлуш, цецбуьйлуш, хьалохуш ду-кх вай. Цхьа кхо-йиъ клип ладийгӀина ас, суна буса наб кхетта цаьрга ладоьгӀуш, хьо тӀаьхьаренна цхьана кӀиранча. Юха ладугӀуш, меттигаш бена, но тӀехкхуьуш вац со, эсинца хьаста къуьйсуш хилла. Раб Аллаха, кхин а хьалхахь, цхьа шо хьалха хилла, йонцин олуш, хьол Ӏелам нах чу а бохуш, цаьрца обсуждать деш. Иштта циггара хьо хьаволавелча кхин а аттох хиг догӀун дуй, иштта, готтур кӀоргера Ӏелам нах ас баккха хьол шайра. 15 шарахь, 20 шарахь деша а деш, хьа а баьхкина, спорить деш, кху чу сийна цӀе ерг ю бохуш, хьа а бохуш. Иштта, мин, суна хӀинца оцуьнцин къийса кхо-биъ ма ву Ӏамин, суна къийса лур ма дай иза къийса лиъчахьана, со къийса лаьаш вац цхьанна хӀума. Просто сайна хаьа, ас цундела бах, цундела бах, со Дала кхоьллина ву хаьа суна, со тешна ву, жоьжахати, ялсамани ю аьлла, со тешна ву. И массо а хӀуманна со Далла хьалха корта тӀеэцна вац со, за галдаьлла хӀумаш лелош вац, алхьамдулиллахӀ, бохуш. Но цо бохуш долу хӀумаш, хӀинца и АллахӀа цхьа тиллина цӀе ю бохуш долу хӀинца. ТӀаккха и цуьнах лаьцна и вай Дела вовза, муха вовза веза суна хӀинца цо вуьйцуш волу Деланиг санна кхин вайниг, кхин ву бахьа, и цуьнга хаттар аш вара со, и суна муха вовза веза суна, ас хӀун дан деза, и сайна вовза лаьа. Хьо чохь вовза лаьа, хаа лууш верг кхаьчча ваьлла, хаа лууш верг. Эс хӀинца хьоьга хоьтту-кх иза хӀинца суна и муха вовза веза ахь хӀинца АллахӀа цара шайн вин цӀе тиллина ца яхьа, хӀинца ахь боху хилла. Иштта хуьлуьйту вай, но тӀаккха сайн Дела суна, со кхин вала ма веллина, со цуьнан дуьхьал хӀоьттича, ас цуьнга жоп дала, суна и ца гахь, вообще бай, там сайн кхидӀа, со ялсамани яккха, суна и муха вовза веза аьлла, хӀун совет лур дара ахь? Ну, уггар хьалха хьуна хьайн Дела вовза, хьайн гондахь довза деза хьуна, хьо вовза веза хьуна. Ӏилма дуй, наука юй, наука олу цунах. Оцунна царна вовзар ву хьуна Дела. Оцу Ӏилман тӀехь гена мел волу, и мел воккху. Массо а агӀор, хьо Дела вовза лууш валахь, хӀара хьуна гондахь дӀахьаьжча, хӀара ерг вселенная ю-кх. Тахана нах максимум Марсан тӀе бахана. ТӀе баха гӀертий, баханий бохуш хӀумаш ду. А дисина долу, мел долу хӀума Дала кхоьллина долу, хьо Дала кхоьллина долу хӀума къобал деш, и деза дезаш, мах беш хьо цунна валахь, оцу хӀуме хьажа-хьажан цунна мах хадабан безаш, хьуна хьалха Ӏуьллуш просто бесконечный вселенная ю-кх. И йовзарца хьажахь Делахь, хӀара дуьне ма чӀогӀа кхоьллина Дала. Ӏалелай, хьажахь хӀокху тӀехь иштта де хийцало, хьажахь хӀокху тӀехь шиъ малх бу хӀокху тӀехь, дей, буьйсий иштта хуьлу хӀокху тӀехь. Ӏалелай, хьажахь ма чӀогӀа кхоьллина Дала бохуш, мах хадабан безаш ву-кх. Дерриг Дала хьакхоьллина долу хӀума довза а дойуш. И массо хӀума вайн гуш ду, хууш ду, дукха долу хӀумаш. Но и хилар, и хӀинца цо муха хила веза, и цхьа хӀума хӀинца дуй хьа, цхьа тӀехкхи. Дело лаьций? ХӀаъ, цо шен посланникаш буй шен хӀинца, Адам, важа, бегги лакхара дуьйна охьабаьхкина шен дин довзийта, охьабаьхкина, аса милла хир хӀинца, и Аллах вац, цара вина ву, аьлларг воцуша, тӀаккха кхин суна и вовза тӀехкхи, со цуьнан дуьхьал вахча, со ялсамане яккха, со ялсаманехь хир волуш, аса хӀун дан дезар ду, хӀун дича дика хир ду ала. Ну, хьо, во-первых, хьуна цхьа а Дела ца вевзина, Адаме дуьйна ца, Адам хилла вац, Адама жуьгти туьйра ду. Тора олу цунах, Тора ю-кх церан туьйра. Нохчийн туьйра олу цунах, нохчийн маттахь туьйра ду. Адам пайхамар хилла вац. Адам пайхамар хилла муха хуьлу, Адам пайхамарий, цуьнан зуда Хьаваи кхоьллина боху Дала, церан кхо кӀант хилла, царах вай хьадойла. Цхьа кӀант вийна, шина кӀанто вовшах чу чийттина хьадойла вай царах. Я цуьнан ши кӀант шайн нанас лелла хьадойла вай. Вообще декъаза туьйра ду и до того, цхьана секундан хьан ойла ян. Хьо обезьянал на одну секунду хьо жима хьекъал долуш валахь, а сразу тӀе туйнаш тухур долуш туьйра ду иза. Оццул декъаза. Кхин дуьнен чохь цул декъаза туьйра карадийр дуй аьлча санна, уггар декъаза туьйра ду вай дуьйцуш дерг. Кху дуьнен чохь цул декъаза туьйра дан а дац шуна. Оццул декъаза хӀума ду-кх. Кхо кӀант хилла бахьа цуьнан? ХӀаъ. ТӀаккха цхьаъ вийна, дов даьлла вийна цхьамма шен ваша. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Шиъ висна. ХӀаъ. Кхин доьзало хилла вац цара. Дац, шиннах цхьаъ негар хила ца веза тӀаккха, негарш ши кӀайнаш бац хӀокху. ХӀан, иза-м до, иза дита вай, кхиниг ву моьтту суна. Иза ши малх хьаьжжина Ӏаржбина тӀехь ву. ХӀан, хьадийца. И шиъ бен висина ваций? ХӀан, хӀан. Хьадийцарехь хӀинца, туьйранехь хьадийцарехь ахь. Да, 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 хӀан, оцу туьйранехь хьадийцуш, и шиъ висо. Кхин доьзало хилла вац церан? ХӀан, хӀан, хӀан. Тхо кхетта, мегаш ду дакъа. Юха хьавогӀур ву со бара. Суна ца хаьа, может, шайн нана лаьцна цара, я цхьа вир лаьцна, верблюд лаьцна, я не знаю. Суьраш вир лоцу, Ӏарбош верблюд лоцу. Адаме шин кӀант хӀун лаьцна, я не знаю. Но дальше пусть они отвечают это. В общем, и церан туьйра ду иза, уггар декъаза кху дуьнен чу. Цхьа а Дела ца вовзийтина цара, цхьа хедо, музехь дӀахадо еш, цхьа типа вай Дала нийса ца кхоьллина, Дала вай иштта музехь иштта йолуш нийса кхоьллина дац, хӀинца дуьйна цхьа музехь дӀахадо еза вай аьлла. Цхьа хӀуьлла цхьа декъаза шайн оцу декъаза коьрта чуьра цхьа хӀумаш придумать дина, хьадеана хӀумаш ду уьш, цара хьуна цхьа а Дела ца вовзийтина. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь ялсамани, жоьжалте ялсамани муха ван везий, иза то же самое, церан оцу декъаза туьйранашах туьйра ду. Цхьа хьалха ялсамани, жоьжалте юй яций, оцу вопрос тӀе вала веза. Оцу вопрос тӀе вала, хьо цига ваха веза в любом случае, я цигара хьуна цхьаъ даийта деза. А цара ялсамани ю, жоьжалте ю аьлла даийтина долу хӀума, я цаьргара шайгара даийтина дац и цӀа далахь, перси хьаяьккхича хенахь цигара лаьчина ду цара уьш, жуьгташкара хьаязйина ду цара уьш. Делчарна хуур ду-кх вайн, Даллах тешаш ду-кх вай, хӀумма шек дӀа дац-кх вай, боьхнарг лелуш дац, нах бойуш дац, галдаьлларг лелуш дац, Далла дуьхьал ма догӀнехь, Даллан тӀе болх биллина ду вай, Дала динчун реза ду вай, Дала шена тӀе кхайкхина цхьа хӀума цигахь деш велахь, вай мел бохуш болу некъ жоп хӀокху дуьнен чохь луш ду вай, цигахь лур ду-кх вай. Цхьа а хала доцуш. Хьуна вевзиний иза, и Дела? Вовза в каком смысле бохург ду ахь аьлча хуур дара суна. Сан Дела вовзалур ву, сан мозг юй? ТикТок хӀун ду? Звук ю хьуна ТикТок чу. Сан Дела вуй, со мел чӀогӀа и вовза гӀертарх, со мел чӀогӀа тӀекхиа гӀертарх, со тӀекхиъна вер вац, суна вевзина вер вац, оццул воккха ву сан Дела. Богом, хьуна гагина лаьцна ца хаьа суна, иштта цхьаьна вай представление долу хӀумаш доцуш, цо хьоьга муха хила веза, муха, хьо муха некъ. Иштта цхьа трон тӀехь Ӏаш, цхьа Олимпи тӀехь Ӏаш, Зевси, Юха Вальгаллехь Ӏаш Одини, цхьа иштта делашах, Тронтрехь Ӏаш Аллахьи, иштта делашах Делах тешаш вац со, уьш идолаш ю суна. Со бакъ волу Делах теша ву, ша долу хӀума кхоьллина. Идолашах ца теша со. Цундела идолаша хьан бовза йиш ю, идолашах лаьцна целый тептарш ду, и идолаш хӀун леладо, уьш муха бу, церан хӀун ю, церан маса куьг ду, церан маса бӀаьрг бу. А бакъ волу Делах лаьцна цхьаннега адамиг, цхьана адамиг хӀумма язлур дац. Адамийн мозг, он не способен описать бесконечное, бесконечно великую силу, которая нас создала, всё это сотворила. Мы не способны на это. Вот в такого Бога я верю. ТӀаккха вала ма велла, лаьттах велча, кхидӀа долуш долу цхьа а ма хаьа хьуна? ХӀан-хӀа, ца хаьа деза. Просто наб кхетта, всё, дӀавелла кху дуьненчу, кхидӀа хӀума эше лаьтта. Суна ца хаьа ма элира соьга, хаттар хӀунда лаха со ца хууш хилча. Цига ца кхаьчча хӀума дац. Уточнение йо. Адами Хьаваи цхьаволчара 40 детей хилла олу, вукхара 120 хилла олу. Они рожали по близняшки, и близнецы ж бац, вовши маре бохуш ца хилла боху, они так объясняют, как распространились люди. А кхидӀа болу двойняшки, уьш бала бан йиш йолуш хилла, как будто это не Алло, алло, алло. Почему не распознают? В ТикТоке тебя не слышно, других слышно. Сейчас исправим. Вот оно в чём дело. Сволочи. Алло, алло, алло. YouTube. Вот цена. Вообще, чё, что, алло. Хир ду, скорее всего, бо хила мега. Вообще, хьоьга хоьтту я сам. Хила, суна точно ца, ну, цецвала. Хьама яллар, ну, экран тӀе хьайолла, гайта ма гайтара, ма яц хьайолла. Ну, иштта цхьаммо дуьйцуш долу хӀумаш суна ша долу хӀума дойза ма ца дозу, миллион. Хьуна, суна вайна хаца, там, цундела хьоьга хоттуш вай, там, дика. Сайн хӀокх, сайн дой дуьйцуш хӀумаш дукха ду, но суна гина дац, я их не встречал. Цхьана яздина дац цу? Ца хаьа суна яздина ду дац. Маршо. Валлахи, цхьа вопрос далита хьайга. Соьгай? Вопрос, раз, кстати, хезний хьуна цхьа. Вай синош кхоьллича, вай лелон долу ша долу рицкъ яздина лаьтташ ду аьлла, иштта хӀума хезний хьуна, хьалха дуьйцура кхин. ХӀаъ. ХӀуманна дика дӀа ойла йича, просто так бен дӀа доцуш дуьнен чохь ваьхчахьана, ко мне какой вопрос будет? А яздина дара-кх суна аьлча, мел хуьлу со? Ца гӀула. Аполлон вац, Аполлон. И шиъ коьрта чохь сацадалуш волу стаг вуй, оцунна тӀаккха цамгар муха кхетар яц? Со, например, сан план ю-кх, например, тахана дац, вай яздина ду и бохуш, со убеждать веш. Ша волу воккха стаг, ша верг суна, короче, къаьда ду дуьйцуш, например, боху ас. Хорошо, ладно. ТӀаккха со аьлла, велчахьана, вариант, соьга, по-моему, ко мне вопросов не должно быть. Хьуна дикий гӀо, хьан кхетам белла, хьуна дикий гӀо къасто беллий? Дикий гӀо дан а дац ислам динехь. Муха дац? Ца белча, Аллахо вай яз ца дина суна и рицкъ, ца белча а суна яздина дац иза. Юха аса и нийса ца яздина, ахь кху дуьнен чохь дийна волчу хенахь, ахь исправить дина, ас яздинарг бах цо соьга. ХӀан. Ахь хьо ваийтина ма ву дуьнен чу, цо ваийтина ма ву, дикий гӀо къаста, ахь нагахь санна дика дан, ахь дика дийр ду аьлла яздина ду-кх цо. Цуьнан хаьа Да, гӀо дийр ду аьлла яздина ца хуьлу. Ахь дика дийр ду, гӀо дийр ду аьлла, массо а ма цуьнан хаьаш ду, но хьуна выбор ма елла. Ахь Дика дичахьана, хьуна дӀаяздина ду боху цо. Хаьаш ду ца боху цо. ДӀаяздина ду цо. Хаьаш дац. Вонага дац ас, хорошо, лаьтташ къаьркъан саг ду, ладогӀа, къаьркъан саг ду лаьтташ, лаьтташ шуран саг ду. Ас цу шиннах любойнаг дӀа мелча а яздина хила дезаш дац суна. Или важа къаьркъа шайтӀа ду, и шайтӀа ца сацо цуьнан даже. Шура мелча къа ду хьуна, ле къаьркъан мелча къа ду хьуна? Е да дац, Аллахо яздина дац шиъ и суна. ХӀа, хьуна выбор ма е, дика е гӀо елла. А шура малахь иштта яздина ду цо, а нагахь и малахь хьуна иштта яздина ду-кх цо къаьркъа меллахь. Иштта яздина ду, и кхера. Вопрос тӀера, мича кхочуш ву хьуна, вопрос тӀера ладогӀа. Вай синош кхолли, ахь мел лелийна долу хӀума яздийр ду аьллачунна тӀехь ма дарий вайшиннан вопрос, кхетий, ша дерг, ахь мел лелийна долу хӀума тӀаккха оцу юккъехь и къаьркъа, ахь ша дерг кхин хӀума дац, ву нах байар ша дерг оцу юккъехь хилча тӀаккха чё остаётся. Цундела массеран цхьатера бац кхетам, язъеш ерг ду, яздинарг ду, а хьайна язъеш ма яй, хьуна яздина ю иштта, иштта лаьа суна аьлла, хьан вочун товжа эцӀагӀа ду, дикачун товжа эцӀагӀа ду хьуна. Цхьа хӀума аьлла. И хьан кхетам бу, Баудин Ильич? И хьан кхетам бу, Баудин Ильич? Ислам динехь дац а боху. Выбор ю, ислам динехь хьуна выбор елла аьлла дакъа дац. Я Къуръан чохь дац хьуна, я хьадисаш тӀехь дац хьуна. Выбор елла аьлла. Хеза дац. Черновик чохь дӀаяздина, вайчул тӀехь важа хьалха. Просто хьан кхетам бу, нисса шен орам тӀера хьан бохуш иштта. Бакъволу Дела вуй, хьан хьекъал кхоьллина волу. Цо хьуна чубиллина кхетам буй, амма ислам дин дуй, цу ислам динехь дац. Выбор ю аьлла. Ислам динехь шадерг дӀаяздина ду. Например, Сахих Муслим, например, 2651 хадис. Передал нам от Абу Хурайры, что посланник Аллаха сказал: «Поистине, человек», точнее, 2652. Сообщается, что Таус сказал: «Я слышал, как Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, говорил: Посланник Аллаха сказал: Адам вступил в спор с Мусой». Муса, Адам пайхамар спорить дан вевллера боху. И Муса сказал: «О Адам, ты наш праотец, ты разочаровал нас и вывел из рая». Адам, хьо тхан дуьххьара да ву. Ахь тхо Ӏадехьа ялсамани чуьра хьан поступок бахьана. Адам ответил ему: «Ты, Муса, которого Аллах избрал своей речью, начертил для тебя Таурат своей рукой. И ты упрекаешь меня в поступке, который Аллах предопределил для меня ещё за 40 лет до того, как сотворил меня?» Пророк сказал: «Так Адам убедил Мусу своими доводами, так Адам убедил Мусу своими доводами». В хадисе Ибн Абу Умара и Ибн Абды один из них сказал: «Начертил», а другой сказал: «Написал для тебя Таурат своей рукой». Вот так победил боху пайхамаро, иштта победа баьккхина Мусайна тӀехь Адамо. Суна Аллахо яздина долу хӀума ас дина аьлла, соьга жоп доьхуш ву аьлла. Хьадис номер хӀун ю? 2652. Сахих Муслим. 2652, ай? Да, да, да. Дика хезаш вац хьуна. Хезаш вац хьуна. Хезаш вац, хезаш вац. Хезаш вац хьуна. Сечун. Адам, Муса, ТӀехь толам баьккхина боху ахь шен догӀучу царна. Да, да, да. Ас ца боху, пайхамаро боху, Мухьаммадо боху. 26:52. Вторая глава, ю. Хезаш вац, а. Зайти, Следующий дон, иззи, циггахь же, иззи, следующий хьадис дон, точно такой же. Ты Адам, которого создал. Бухари чохь дуй? Муслим, Муслим, Сахих Муслим. Бухари ученик, он Муслим. Нохь пайхамар масса эзар шо хьалха. Салам дала мегар дуй оцу? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Вассалату, вассалату, салату алейкум. ЛадогӀа, вай бусулба ваша вара цхьа хаттар дан лууш, антитеррор. Ас хьо А, собар, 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 секунда, секунда. Цул следующий наг дон. Юха кхин следующий наг дон иззи. Юха кхин следующий наг дон иззи. То есть диъ донаш подряд. Цхьаъ донаш а дерг. Спор Адама и Мусы. Глава 2. Сахих Муслим, книга предопределения. Берах лаьцнарг дац, цхьа воровбушек аьлла. Ему суждено, ага, иза а дала мегар дон, чо бакъ дон. Воробушек. Вежарий, йижарий, Ӏармат, Машалла. Аша и Адам, Хьава юьйцуш цхьа хаттар кхолли, цхьа ойла кхоллаелира сан, ойла еш а, пайхамарш вовшашца къуьйсуш меттиг сайна тӀекхаьчча тӀаккха. Эр ду-кх ас бохуш а, ахь иштта меттиг а яьккха, и хӀора Булат, да, али, ди твой тан цхьа секунда. Ты али. Сахих Бухари чохь дон, иззи. 656:14. Короче, 11-я глава. Книга Кадар, и он тоже Сахих Бухари. 66:14. А, не, книга Кадар яц. Короче, хьадис номер 66:14. И он Муса, там, Адам спорил, иззи дон. А, вистхила. ТӀаккха суна ма хаьа, хӀора дуьненахь, вара дуьне ду уьш массо, хӀора дуьненахь и пайхамарш бу, хӀора дуьненахь уьш ворхӀ дуй уьш? ХӀаъ, ворхӀ дуьне, ворхӀ стигал кхоьллина олий, язйо. ТӀаккха ворхӀ хӀинца, Мухьаммад пайхамар муьлха дуьненахь ву? Цхьа хаттар кхолладелира. Ас хӀинца аьлла ца ваьлла. Собаде, собаде, цӀа валийта, собаде. Мухьаммад пайхамар муьлха дуьненахь хуьлу аьлла, сайн кхолладелла долчу хаттаран сайн цхьа хӀума билгалделира сан. Цара вовшийн юкъахь къовсам беш хилча, 4:23 долу аят нисса дуьхьал, юха ала меттиг йоцуш, Адаман дуьхьал даьккхина хуьлу цо и аят. Делахь чӀогӀа къийсалуш шалаш. Воьдуш лаьттачарна корта хьевзина, бӀаьрго хьевзи сан хеза. Хьажа, Муса мел чӀогӀа, короче, жуьгтиш. Жуьгтиш и пайхамар вац, и постоянно цхьа Ӏовдал дебил выставлять во цо, короче. Важа хьажа Муса, короче. АллахӀо яздина хилла-кх, Ӏад ца Ӏаш, къийсалуш хилла-кх, ахь тхо ялсамани чуьра арадаьхна бохуш, Адаман коча хьуна представить де. Антитеррор, бехк ма биллаш. ХӀун дибач? Эцершин диба, ялсамани чохь хилла я цхьана ворхӀ. ХӀа, хӀа, суна-м цхьана седьмой небо тӀехь. Напротив седалища, напротив седалища сидеть деш хенахь, цигахь хилчул тера ду. Анти, вай бусалба ваша ву хьо, ас, хьо доккха Ӏилма долуш, Ӏелам саг ву аьлла ас, массо а хууш динца дац хӀинца. Жоп дала дезара. Хьан хаттар, брат? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракату, вассалату, вассалату. Салат, оливье, винегрет, цезарь, а во мне хайки, тазик, хайви, пон. Шовдан, диддар нацун, шовдан. Простой вопрос, ну, вообще элементарный вопрос. Но цунна жоп дезар. И хеттарш дар дац, и ду шу нохчех донаг. Ду хеттарш ду. Мухьаммад, Мухьаммад, пайхамар лорий аша, Дела цхьаъ лорий аша? ХӀа, ца лору де, Мухьаммад, ас пайхамар ца лору. Бакъдерг дийцича. ТӀаккха и шайна шаьш лоруш тайпана суна жоп лур дарий шун балан? Хьанах дала деза хьуна жоп аша? Аша ца лору бахьа, хӀунда ца лору? Ас сайх, аша ма ала, аша, ас цу сайх жоп лу шу, кху чохь тайп-тайпана нах бу. Ну, тӀаккха хьайх лон дала, антитеррор, хьайх лон жоп. Хьан жоп лу баха, со ца кхета, кхета ца ваха. Расклад еза. Расклад, расклад. Не, а цхьа конкретно. Мухаммед посланник Аллаха, Аллах один. Нет, конечно, Мухаммед посланник своего собственного бездны и своего безумия. Аллах — это идол арабский, для них он один. А Бог настоящий, к нему математика неприменима. Один он или два он. Он может быть и миллиард, он может быть и один, он может делать всё, что хочет. Он непознаваем. К нему математика бессильна по отношению к настоящему Богу. Он скорее бесконечен, чем один. Ал-Ихлас чохь ца боху цхьаъ ву. ХӀа, бу. Аллах цхьаъ ву бу. ТӀаккха садакъа мел дац, Дала аьтто бойла шун. Антитеррор, Дела реза хила хьуна, жоп дала. Со ладугӀуш ду хьуна, если что. Да, да. Аймас, и Ибн Сайяд, и лаьцна, и дешна хадийш, оцна пайхамар ву, и Даджал ву аьлла, бежица ловза ловш, и ша Даджал бежица ловза лов. Ваьлла лелаш. Со брен таски, признаки судного дня аьлла хьалха. Сахих Муслим бу? Муслим, книга «Признаки судного дня», 19-я глава. Авалар, целая находка вар, цаьрца гина дацар сон вар хадийш. Я да, куда. Знамение судного дня, да? Хьадис номер. А, испытаний и признаков судного дня. О, приближение смерти. Ва перевод ца язйо хӀокхара бохуш. ХӀокхара цхьа неловкий хьадисаш перевод ма ца йо хӀокхара. Гой хьуна хӀокхара. Перевод ца йо, козлуш. ХӀокхара цхьаъ ду. Настанет время таких испытаний, когда сидящий окажется, хӀара декъаза пророчество шина, хӀара дерриг дуьне ши де мери де дала тӀаккха. Настанет время, когда мы будем летать на другие галактики за секунды. Всем вам, ничтожествам, назло. А идущий окажется лучше бегущего, А того, кто устремится к этим испытаниям, они погубят. Так пусть же тот, кто сможет найти убежище от них, воспользуется им. Короче, вообще цхьа кхийтарий шу. Сидящий окажется лучше стоящего, бегущий лучше ходящего. И того, кто устремится к этим испытаниям, они погубят. Типа, ма гӀерталаш оцу испытанеш, бала хир бу шуна, всё равно не выдержите, короче. Лучше бегите, ничтожество. Олимпиада мет. Эцу чохь мел яздина дош долу хӀуманах теший шу? Хьо теший? Миччохь мел яздина до? Тхо цхьанна хӀуманах ца теша, о, иштта хьа а оьций, дӀа а гӀой, тхайна цхьа цецдовла хӀума далахь, тхайна цхьа хӀума, цхьа илла-билла хьо сан ван а веана, иштта бакъ дац аьлла, иштта бакъ а боьлхуш, шу бусалба нехан Ӏелам стаг хьа а валавой. Цуьнга иштта хьадуьйций тхо. Юха проверка йо оха. Масала, оцу къамел деш волчун Ӏарбо мотт хаьа. Яздинарг бен ахь йоьшуш ца хилчахь, проверка муха еш? 21 век ду вайн. Хьан хӀоттан дерг вац, иза Мекка-Медине вахана, бусалба дин Ӏамош хенахь, цунна хьалха хӀун йира? Ӏарбо маттах кхеташ вац и, дӀавеана ву и деша. Цунна хьалха хӀун йира, цунна муха Ӏамадо дин? Циге ца воьдуш, Ӏамийнарш бан ма бу вайн. Ӏарбо мотт Ӏамабан цунна переводчик езий миччахь а валахь а. Цхьа словарь хьалха а юьллий, русско-арабско-русский словарь хьалха а йиллина бен хуур дуй цунна Ӏарбо мотт Ӏамабан? Ӏарбой маттана русский маттара перевод елуш ма яц. И хӀун бохург ду, тӀаккха вообще дерриг дуьненна даийтина муха хуьлу? Тем более, тӀаккха Ӏарбоша. Цхьа кхечу матте баккхуш боцуш болу маттахь даийтина долу дин шайн цхьана метте долу деза цара тӀаккха. И хӀун бохург ду? Арабо-чеченский словарь ю тӀаккха, я? Нет, и вообще, и къамел дац Ӏарбо маттахь йолу хӀума гӀазкхи матте яккхало ца яккхало бохург, это значит, уже полный гол ю свои ворота. Значит, хьо дерриг дуьненна и дин даийтина ду бохург, просто шок яйар хуьлуш ду. Тани футбол ю шуьга. Теший, английский маттахь даьхна, индийский маттахь перевод дина хила теша, в любом случае на русский съехать ца доккху перевод дай по-любому. Ну, шайн Ӏарбо ма официальный сайт ю хӀара, ши Ӏарбо мотт Ӏамабина деша-деша, на, ин перевод чу. Ша шек ве гуй дагӀой шайн лучун хаттиш кхузахь. Цхьа нийса дац. Ай, футбол хьан дела, и футбол да. Футбол да, и что ду, здорово, что дуьйцу. Всемирный дин ду бохуш хилча, русскоязычное население. Вариант яц? Еш, да, вообще вариант яц, русскоязычный. Русскоязычный чара шайн дин Ӏамо дезар ду-кх. Муха Ӏама дийр ду цара? Ӏарбо мотт царна хууш а бац, переводчик церан хьаэца йиш яц. Ахьа йо тӀехула тӀе и Ӏарбо маттара гӀазкхи матте даккха ца ло боху. Смысл передать ца йо. Арабский ю, смысл шен зетта ца еза цунна, гӀазкхи мотт буьйцуш ву иза. Цунна цхьа Ӏарбо дош хьадуьйцу, цхьа Ӏарбо аят дуьйцу цунга. Цунна шен гӀазкхи матте коьрта чохь хотя бы даккха дезий цунах кхета? А, и ца даккхало боху гӀазкхи мотт. Русскоязычному пространству выходит полностью закрытый ду и дин. Ӏарбой цхьана дашара предложение ахь. И боху ас вай ду. Ма дац и дин, ма сери. Например, хӀун ю цигахь? Садулла, Сайфулла, хӀун ю и лев? ХӀинца ас гӀазкхи матте лев алахь, уже цхьа кхин маьӀна хир ду и цигахь юьйцург, жӀаьла хир ду. Собака ала дезар ду, короче, лев дош дац гӀазкхи матте. Вообще цхьа пал бу ахь буьйцург, ма дара дерг дийча. Пал буьйцуш вац со. Чу мел яздина долуш долу хӀуманна хьо тешаш ву хьо, баьццам царах? Со вац кхунах тешаш, кхунах тешаш хьо ву. Со вац царах тешаш валахь аса, ахь санна. Ва муха вац хьо, хӀокху дӀаяздина долу хьадисах тешаш вац хьо, сахьихь? Вац. Пайхамаран дешнашах тешаш вац хьо. Ахь хьо пайхамарах тешаш воцуш волу, со цу хьадисах тешаш вуй бохуш соьга хоьттуш ма ву. Вот ву хӀара, хьо ву соьга хоьттуш, хьо цунах тешаш ву цу чохь яздина. Вац со, шу ду кхунах тешаш, со нахана дӀагойтуш ву, шу хьанах тешаш. А, шу дац, иштта цхьамма стага яздина ю эцу чу компьютерчу, хьуна, суна гайта. ХӀара хӀокху компьютер чу даьхкинарг мила ву тӀаккха, нагӀост? Хьо коьртана дика вац хьо, галваьлла хьо. ХӀун йийца хаьа вообще? Хаьа дера, Дала, пайхамара даьхни. ХӀара сайт хьайна ю, хаьа хьуна? Хьайна ю. Бусалбачу нехан ю, бусалба наха шайн тептар даьккхина, кху чу 21 век долу дела. Бусалба нах хӀун яздина дакъа чу хӀинца а мегаш ду, дац бохуш долу. 21 век йолу дела хӀара интернет электронный ю мел йолу книгаш. Ша йолу книга кху дуьнен чохь электронный яьккхина ю. Чтоб иштта хьаэцна атта хилийта, 21 век ду хӀара. Хьо мичахь висина? Седьмой векехь висина маца хьо, Макка? Да, 19-й, седьмой ца висина, 19-й висина. Что и Бухари, Муслим, и книга, тикан чохь юхкуш хилар. Эцалуш, эца йиш ю хьуна, хьайн вон, хьайн лааш, хьайн исламский тикан чу а вай, эца йиш ю хьуна. Хьо сехьа лаьцна вала, хьо сехьа лаьцна вала, ас и цхьана цхьана сахьтехь объяснять дира. Со хӀокхахь галваьлла йиш хӀунда яц? Аса шадерг проверять до, со хӀокху чохь яздинарг теша-теша ца Ӏа. ХӀунда аьлча хӀокху чохь цкъа а бакъдерг хьа ца олу до конца хӀокхахь. Постоянно тӀехьа дайтари, хӀара дайтари, эцци дайтари бохуш долу хӀумаш хӀокхахь хьакха дӀа а вай хуьйцу. ХӀара перевод еш болу Ӏаш берш буй цара. Ас цундела ваха а вади хӀокхунна отдельно перевод йо. Кхуучаьрга хатта хӀотта хӀун ду цигахь олий. Полный деши маьӀна ду, и ша йолу Ӏарбо словараш хьалайоккху. И ша долу дош кегадо. Ислам динехь мегаш ду. Цо муха даа диц хатта, ахь муха даа тӀа хьонца? Просто моллиг ла а дугӀи, молло, молло. Цхьа олу, тӀаккха ваха а вади, лай санна хаза, хила ма веза бусалба лай санна, шен никкиг хьаьжжина, ша лай хиларе терра, АллахӀан цӀарах дуьнен тӀехь къамел деш волу маьждиги чохь имамиг ла а дугӀу, цо бохург до кху. Асхьадов, Асхьадов. Хьайн цхьаьнга хоттур ду аьлла, хьайн цхьа маьӀнаш дина долу хаттарш дуй, хьайн цхьа хуучуьнга хоттур ду аьлла, цхьа билгалдехар. Хьайн билгалдаьккхинарг цкъа хатта а хатте, хьайна цкъа жоп кхачам бай, тӀаккха дӀаволло хаттарш дала, хьайн хаттарш ла а луш, къийса лууш валахь, ладугӀуш, хьайн цкъа хьайн хаттарш чекхдаллалц, хьайн цу хуучуьнга хатта а хаьттина. Хьо ладугӀу дика ца хаьа хьуна. Хьайн хаттар луш, ладугӀуш, тӀаккха хӀуманна тӀаьхьакхуьур ву. Хьо къийса мел вала, хьо гена волуш ву, хьо хӀуманна тӀаьхьакхуьур вац. ХӀара книга хьаэцна, интернет хьаийна, эцчохь шиъ сравнить дан йиш ю, один в один ю иза. Не, не, интернет 19 векехь висина хилча, хаза вон, мекки вон, хаза рукопись ю, цхьа яхкел уже дӀайоллуш йолу, короче, уьш хьаэцна цу тӀера прямо деша дезар ду. А, сон доказать дийр ду хьуна. Дийр ду бохуш, иштта доккхучуьра дӀа мел вахана хьуна хиъча. А просто представление яц кху чуьра. Ас хьуна доказать дийр ду хьуна, со хьожар ма ву хьуна бохуш, дӀабоьлхуьйту, юха ца боху. А, юха ца баьхкира уьш, баьхкира? Дела дац ца баьхкина, цхьаъ ца веана цара юха. Со вогӀур ву хьуна. Дала мукъ лахь. АллахӀ дара, гӀазкхийн маттахь хьуна аьлла, Крачковский, кхидерг Къуръан деша йиш яц, вас йийна ца боху, дешича дацара цхьанна и дерг, и дешарг, короче, забивали, короче, это, что вариант яра цигахь. Цхьа а малуш, юкъара далахь, юкъарам деха а шу. КъорӀа цхьаъ дуй. КъорӀа цхьаъ, Коран один. Ага, да. Шорта ду Къуръан. Суна хьан хазарехь, 37 ду уьш. Къуръан гал дац. А мел ду, сколько, в каком количестве ду Къуръан? Я луш тӀаккха. Ну, 37 ду-кх уьш тахана по всему миру. 37 хуьлийла, ОрахӀ цхьаъ бен доссийна дац. Цхьа объяснение бен. Почему у нас постоянно споры? Потому что мы думаем, что хӀунда дичу количество. ОрахӀ доссийна дац, хьо дукха. ОрахӀ доссийна дац. Хьо ладугӀуш вуй? ОрахӀ доссийна дац. КъорӀан Ӏуьйра пайхамар велла хан дама яьллачул тӀаьхьа яздина ду. Цхьа даьӀахкаш тӀехь, маца яздина, и может со гӀоле хаьаш хила тар бу, маца яздина ду, я не спорю. Но ОрахӀ цхьаъ бен дац. Объяснение цхьаъ бен дац. Почему постоянно мы спорим? Хьайн жизнь, хьайн никогда, хьо вехачу заман чохь хьайн дахаре, хьайн динах лаьцна, просто хьа а лаьцна, цхьа листок дешна вац хьо. Ма дийца хьайна ца вон, цхьаъ бен дац КъорӀан. Туькан чу гӀой хьажа, цхьаъ бен ду дац. Эца Марокко, Ирак, ну, цхьаъ мер ду ас хӀинца. ХӀинца ахь бохург дац, цхьа листок деш вац боху. И цхьа къамел дац, и нийса боху ахь. Суна хаьа, иза признать деш боху. Но вайн массарна хаьа, и цхьаъ бен доций. Делла ца. А юьйцург хьайн убеждение ю. Тебе доказывают обратно, а юьйцург убеждение ю. ХӀинца ахь цхьа секунд хьалха ма аллара, хьуна кӀадда ца хаьа. ХӀинца ахь бохург а хьайна ца хуург дуьйций, эха а ала, хьуна хууш хилча. Давай, да, хьоьца вообще да къамел дац. Опасный таг ву бан, Титаров. О, действительно опасный таг ву. Давай, дӀайоь микрофон, ладугӀу суна. Цхьаъ бен дац бохуш, эш буьйцуш. Цара оха ден тӀе хьабаьхкина тахана дӀателличул тӀаьхьа. 37 тайпана ду боху кху КъорӀан тӀехь, хӀун дийр ду? Разнообразие. Вай Нохчийчохь духкуш долу КъорӀан а цхьаъ дац бен бохуш вай далахь а, туькан чу вахча КъорӀан дохка аьлча, Ӏусман зорба дезон, Казам зорба дезон аьлла. Элементарно шина тайпа ду-кх уьш даже. Не, иза-м йоза дара. Оцу тӀехь оправдание хир яра царна. Зато кхузахь дерг дац, ас хӀинца гойту шуна. Ца хууш верг. Ца хуучунна хаа гойтуш ю шуна. ХӀинцачул тӀаьхьа шайна хаийталаш. Так, со Казанский Ӏаминчул тӀаьхьа соьга Османский ца дешаделира, сан юха Ӏамадан дийзира иза. Юха. Иза-м дешар было вообще новшество. Разный йоьшуш дерг дара иза-м, и дац. 100 лет. Но в наше время по всему миру находят разные версии Корана. Все, что могут на это ответить мусульмане, так это то, что разница лишь в разночтении и произношении слов, так называемая ахруф и кираат, так как в VIII веке были добавлены точки и огласовки к арабским буквам, но они изменяют не интонацию, а сами слова приобретают другой смысл или слова полностью изменяются. В некоторых текстах отсутствуют слова и фразы, которые есть в других текстах. Появляется вопрос: Коран один или сколько их? Какая ваша позиция относительно сохраненности Корана? Вопрос ахруфа, сохраненности и кираата, их соотношение — это очень-очень сложные вопросы. И наши самые передовые ученые, они не совсем уверены, что делать со всеми этими вопросами. Этот материал не для огласки. Традиционное понимание ахруфа и кираата не может ответить на некоторые задаваемые вопросы. Подождите, это был его кризис 25 лет назад в Йельском университете. Спустя 25 лет у него нет ответа? В стандартном нарративе есть дыры. Это что я хочу сказать. Стандартный нарратив не может ответить на некоторые насущные вопросы. Сейчас я покажу пару примеров, почему в нарративе много дыр. Некоторые проблемы в чтении Корана на примере Хафса и Варша. В одном говорится, во 2-й главе, 184-м стихе, что если ты не можешь поститься, тебе нужно накормить бедных людей. Во множественном числе. Кстати, арабский входит в группу семитских языков и во множественном числе значит три и больше. В другом же чтении говорится, что нужно накормить только одного бедного человека. Ислам — религия дел. Вы зарабатываете рай делами. Кормить трёх и больше не то же, что кормить одного. Второй пример. 1 глава, 4 стих Корана, сура Аль-Фатиха. Говорится об Аллахе как о царе дня вознаграждения или властелине дня вознаграждения. Мелек или Малек. Ещё скажу, что есть и третье значение, о котором никто не хочет говорить. Чтение Абу Ханифа, основателя школы шариата Ханифи, где он говорит «малака», что означает «завладевший днём вознаграждения». Подождите, если Бог завладел этим, то от кого он взял власть? Кто вначале был владельцем? Это доктринальный вопрос. Наша кудама и восточный мир в основном не знают, что происходит на Западе. И они не отвечают на те вопросы, так как на них нужно ответить. Это что-то, что все мы, академики, полностью признаём. У меня есть 37 разных Коранов. Я ещё не все проверила, но из того, что я уже проверила, более 93 тысяч различий. Вопрос ахруфа и кираата не был разрешён ещё с самого начала, это не новое. 93 тысячи различий. Почему мусульмане раньше нам этого не говорили? Пару месяцев назад вышла книга. Это просто перевод 10 кираатов величественного Корана. Оно даёт вам более 4000 текстовых различий между разными арабскими Коранами, но те, которые изменяют смысл слова. Есть 15 мнений относительно этого, и никакое из них полностью не отвечает на поставленные вопросы. Одни отвечают в большей степени, чем другие. Но по этому вопросу вы не найдёте у меня ни одной лекции. Его нельзя выставлять на публику. Если вы не понимаете кираат, пусть. Мы верим, как вопрос богословия, что Аллах сохранил Коран. Тут не может быть вопросов. Что вы будете делать со всеми этими различиями? Что вы будете делать с этими различными Коранами? Как можно говорить, что Коран один? Его ответ был: мы не можем задать вопросы. Если бы я вам дал чистый лист и сказал написать на этом листке, какой вариант сохранён Аллахом без вмешательства человека, что бы вы на нём написали? Тут нужен непростой ответ. Это не просто да или нет. Но что бы вы написали? Давайте не будем. Вы на меня давите. Вы видите, как он разнервничался с Хиджабом? Хиджаб сказал: «Я хочу ответ на вопрос. У меня есть пустой лист. Какой Коран вы написали бы на этом листке? Будет ли это Хафс, будет ли Варш, или это будет Аль-Дури? Какой из них?» Но он не хотел давать ответ. Он не мог ответить. Коран — это не сотворённое слово Аллаха. Коран сохранён. Коран известен. Коран доступен. И слава Аллаху, все кирааты Коран, все кирааты достоверны. Слава Аллаху. Давайте остановимся на этом. Относительно всего, что за этим пределом, нет проблем. Мы можем поговорить или пройдите мои курсы. В исламской среде мы можем немного надавить, но потом скажем: «Хорошо, этого достаточно». И это прекрасно, слава Аллаху. Но когда вы идёте в академию, там нет этой красной черты. Он просто начал повторять свою мантру. Коран вечен, Коран — это Слово Божье, достоверное. Мы это принимаем, и у нас нет по этому поводу никаких вопросов. Затем он сделал очень интересное заявление. Он сказал, у нас, в основном он говорил, как он сам сделал, у нас в исламе есть такое уважение к Корану, что у нас есть красная черта, которую мы не пересекаем. Вау, какое признание! В академическом мире нету такой черты. 100 лет. Но в наше время по всему миру. И шадерг Къуръан дара шуна. Шу вистхила мегар дарий, кино дӀаяьллий? АхӀа, мегар дац. Хьан чохь дуьйцучуьнца бала ца хилча. Валлахь, гойтуш йолу киношца YouTube чохь в свободном доступе ю. YouTube чохь в свободном доступе яц, цига сразу страйк кхуьуш ю Ясир Кадиси, Хиджабси. YouTube чохь хилча. Цхьана меттехь яц YouTube чохь. Запись стрим яйна цу шинна. Дела, ознакомиться дина, дукха хӀинца яц. Миллионами хьо санна болу бусалба нах шайга язъян йолийча, цара и заблокировать йина, цул тӀаьхьа и христианаш, кхечара, бусалба боцучара и чу кхечу страйкаш оьхуьйтуш ю хьуна. Цхьана YouTube чохь ю бахьа, хьан гайтахьа суна ссылка цу. Ясир Кадиси, Хиджабси деш долу и къамел дац. В стандартном нарративе есть дыры, бохуш. Если я дам тебе листок и скажу написать, какой Коран правильный, что ты там напишешь, аьлча, вукхо жоп ца луш, жоп ца луш шен. Коран вечен, Коран сохранён, на этом остановимся, аьлла, кхин цунна жоп ца луш, видео, ссылка кхоссахьа чу. Эла, Мефистофель, ахьа со вистхуьлуьйтур вара йохучу. Экран тӀе хьалалатина хьагайта мега дун хьайн ла видео интернет чу хьагайта? Гулкъина веана вац. А вац, чохь гӀуллакх дац хьуна. ХӀокху чохь дуьйцучуьнца хьан бала баций? Давай, Ӏадика йойла. Кино хьажа дӀаволла. ДӀавохуьйтур я, Ахьмад? ВохуьйтагӀа, вохуьйтагӀа. Так, я не буду искать. Хиджаб шайн кхин жоп ца делча, кхидӀа дальше а тоьхна. Дика хьалхарниг запись йолчух тера ду, верстана ву верца. Иштта ма вац. КхидӀа дӀагӀо. Валлахь, шу вистхир волуш вара шу ас вистхилийча. ХӀун боху ахь вистхила? Валлахь, шу вистхила волуш, са вистхуьлуш волуш, чохча саре боху, аш шо, понимаешь, что твой канал, но для свободного общения же. Вистхила, вистхила. Книга жалоб тӀехь ву дӀайойтур. Ас вай книга жалоб ца ехара. Хьадийца хьо ала гӀертарг, хьан ала хьо дукха варг? Иза на данный момент чу гулделла шортта адам ду. Кто-то увлекается, я не знаю, синтоизмом, христианством, кто-то агностик, кто-то мусульманин. Российский правовая система, цу юкъахь доцу, понятное дело. Но как вы пришли к такому? Вай цӀа Ӏачу хенахь шу примерно информационный кокон эр ду-кх вай гӀазкхийн матте даьккхича. Оцу информационный кокон юкъахь Ӏачу хенахь и ойла хиллий шу, иза тахана йолу ойла, или вам нужно было вырваться из этого информационного кокона, чтобы прийти к тому, что вы пришли? Первый класс, 11 класс, а так хир. Свободен, свободен, юха ала, хӀун бара, юха ала. Шу тахана йолу умозаключение яц шу, йолу вот ваше убеждение того, что, короче говоря, Аллах не вечен, нет. Да, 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 да. Вот это, вот, когда вы жили в этом информационном коконе, йолу информационный кокон, цу юкъахь йолчу хенахь, у вас было это, или вам потребовалось выйти из этого информационного кокона? Не-не-не-не, было, конечно, было. Это именно видя всё это и рождается вот такой человек. Видя всю эту несправедливость, всю эту чепуху, Бог рождает таких людей, чтобы вас покошмарить чуть-чуть. Я один из них. Ты давай не переходи на личности. Ты, не ты, сейчас не перехожу на личности. Именно видя всё это и рождается. Я просто задал вопрос, как вы пришли к этому? Я просто ответил, как я умею. Я всю жизнь ходил к этому, и я был дома. Я ответил тебе. ДӀавари, Ӏийр вац ша, юха вари. Вита, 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 свободен, вита. Вита, вита, вита. Вита, вита. Виста, маца вита шучу. Вита, вита, вита. Ар тян кхуьсуш. Вот у меня вопросы, я задаю вопросы. Вита, ага, вопрос. Дика ду вопрос, ага. И это у всех такое мнение, лично у тебя? Не, не, все сейчас тебе переклички делать время не хватит. Я тебе ответил. Ага, утрировать переклички я цуьйцу. Переклички, он жоп дала, ты уже переходишь на других. Сейчас все тебе, как вы пришли, тебе сейчас историю свидетельств будут тут рассказывать. Дела, а утрировать ца хӀума ца бора со. Ну, а хаттар дела, жоп дела. Следующий хаттар дуй? То есть хьо цӀахь волуш дуьйна сомневаться деш, как бы ты шёл. Сомневаться деш, Ӏам деш, цӀахь волуш дуьйна, цӀахь волуш, иштта ву-кх со. Именно цӀахь хилла ву-кх со, иштта. Но более развиться уже за пределами правового поля. Да, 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 вот уже сайн дуй подробно, ша дерг иштта нахана лекцеш еша, Ӏам да, и ша дерг да, вот свободный хан ялах сан на Западе. Просто даже будучи в этом информационном коконе, даже будучи в этом информационном коконе, примерно, не примерно, а точно у тебя было уже сомнение. Конечно, конечно, было. Конечно. Я же говорю. Пайден кокон яла. Ну, пайден яла яц, то, что есть, то есть. Ну, кхин сан объяснение яц, иштта хир ю-кх, скорее всего, ас ма аллара, иштта нахана юкъахь дац. Дала иштта саг дуьнен чу воккхур ву. Ну, ша вега цхьана воча волуш, вукъа воча вац. Ну, ма винна язйина ма дуй цунна от рождения до смерти. Шен язйинарг ду-кх цо лелош дерг. Да, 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 шеко я. Предопределить дина. Кху чохь дукха ма бу хӀинца оцу информационный кокон юкъахь болуш кхер. Бу, бу, шеко яц цу тӀехь. Со ша бега, со ша волу зритель цӀера ву вообще-то. Со Европехь соьга ховш нах бан а бац. Ну, со эцу сан лаахь скриншот яьккхина, аналитик чу а ваьлла, YouTube творческий студи чу хьан лаахь скриншот яйтар ю кхунна. 80 с чем-то процентов со зрительш именно на территории Российской Федерации ву, и эфирш со шаьш нохчийн маттахь ю, тӀаккха, следовательно, ша вега нохчи ву уьш. То есть вот этот информационный кокон уже начал сдавать сбой? Нет, нет, абсолютно. Но у меня более взрослые и развитые зрители. Ну и они ещё настраивают по соседям, по аулам, по кухне. Говорят, как обходить. Ну, без проблем там. И с телефона же и работает YouTube до сих пор. Просто с компьютера упал. А на телефоне он так работал, так и работает. Поэтому как бы никаких изменений. Хьан аудиторию, те, кто тебя, вне зависимости, поддерживает тебя или не поддерживает, просматривает тебя, ну, 86%. Да, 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 ага, да, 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 да. Вся аудитория, кто меня смотрит, постоянно мои 15-20 тысяч там. Вот вся эта стабильная аудитория, она разбита по процентам, там где-то несколько, 5-4% Франция, столько же Германия, столько же там написано другое, и 80 чем-то процентов там Россия показывает. То есть ты для них открыл Америку, можно сказать. Просто ишари а глава про этого Даджаля. А, ца хаьа суна, вичвелла со, ца хьожу со. Ого. Хатта, хатта. Бусулба динехь олуш дара и, хьан нанас винарг вац хьуна ваша, хьан бусулбаниг ву ваша бохуш. И мичахь использовать дан дезаш ду, интерес яра сан. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь вехаш, дехаш долуш шина пример яло цхьа а ма дац и, и Нохчийчохь тӀом болчунехь, гонах йолу регионаш кхин, массо а Татарстан берг и бусулба нах. Эццахь использовать ца дина, и мирно йолчунехь использовать деш дац и, любой цхьа хӀинца ахча дехча бусулба динехь, и тӀе хӀума яла езаш, эццахь бусулба дац и. Мичахь использовать дан дезаш ду? Кхара дуьйцучу хенахь. Использовать, кечволчуьнга использовать дан дезаш ду, дайта дезаш ду иза. Палестинчу бац, Палестинчу хьабалина цӀенош кечйина двухэтажный, ахь ца ховш бина, хӀун дуьйцу дийца? Вот, вот. А глава хӀун яра, мила ву, Фудзияма, йиццара глава. Следующая глава. А следующая глава, хадис, мишта улу хаьа, цига масех уьш, 29 хадис туй. Цигара волу, ха, вот 29, 29, вот этот хадис читай. Сообщается, что Мухаммад ибн аль-Мункадир сказал, услышав, как Джабир ибн Абдуллах клянётся Аллахом, что Ибн ас-Саид был лжецом, лжецом ад-Даджаля. Я спросил его: «Ты клянёшься в этом Аллахом?» В ответ на это он сказал: «Поистине я слышал, как в этом же клялся Умар в присутствии пророка, и пророк не стал порицать его». Сюда ещё, дальше ещё. Я додумал, следующую историю читай, там он Ибн Шихаб аз-Зухри передал со слов Пайхамарс аьллера ву аьлла. Ибн Шихаб аз-Зухри, то есть, передал со слов Салима ибн Абдуллаха о том, что Абдуллах ибн Умар рассказывал ему, что однажды Умар ибн аль-Хаттаб вместе с посланником Аллаха и ещё несколькими людьми пошёл к Ибн Сияду, который в то время был близок к совершеннолетию. Они увидели, что тот играет с другими мальчиками возле укрепления Бану Магъаля. Что же касается Ибн Сайяда, то он не замечал их, пока посланник Аллаха не ударил его рукой по спине. Потом посланник Аллаха сказал Ибн Сияду: «Засвидетельствуешь ли ты, что я посланник Аллаха?» Ибн Сияд посмотрел на него и сказал: «Я свидетельствую, что ты послан к неграмотным». После Конечно, ас цундела ма боху необразованный, обезьянша, гена ца бойла болу, нахана ваийтина ву аьлча хӀокхара со оскорблять вина, со дин, шун неграмотный болваншна ваийтина ву ша бохуш, дуьйцуш ма ду цо массаьрга. После этого Ибн Сияд спросил посланника Аллаха, если что, хӀокхара ду шуна. Что ты послан. Подтверждает, что был послан только к этим арабам, ко всему миру. Дуьйцу массарна ваийтина ву аьлла. Тогда только вот эти бедуины были неграмотными. Какие-то там африканские племена африканских аборигенов. Византия, Персия, цивилизация цу хенахь. После этого Ибн Сияд спросил посланника Аллаха: «А засвидетельствуешь ли ты, что я посланник Аллаха?» Пророк отказался засвидетельствовать это и сказал: «Я уверовал в Аллаха и посланников его». Потом посланник Аллаха спросил его: «Что ты видишь?» Ибн Сияд ответил: «Приходит ко мне правдивый и лжец». Тогда посланник Аллаха сказал ему: «Вот всё это у тебя спутано, всё это у тебя спутано». Потом посланник Аллаха сказал ему: «Поистине я приберёг для тебя нечто». Ибн Сияд сказал: «Это ад-дух?» Тогда посланник Аллаха сказал ему: «Пошёл прочь, тебе никогда не преодолеть своего предела». Услышав это, Умар ибн Хаттаб воскликнул: «О посланник Аллаха, позволь мне отрубить ему голову!» На что посланник сказал: «Если это он и есть, тебе ни за что с ним не справиться, а если это не он, то его убийство не принесёт тебе добра». Я слышал, как Абдулла... 29:32 деша. И там повторяется история, 29:32 деша, интереснее. В самом конце дома. О, горду. Ибн Аун передал, что Нафи часто упоминал об Ибн Сияде, сказал, что Ибн Умар сказал: «Я встречался с ним дважды. Встретив его в первый раз, я спросил одного из своих спутников: „Так вы говорите, что это он и есть?“ Тот сказал: „Нет, клянусь Аллахом“. Я сказал: „Клянусь Аллахом, ты солгал мне. Один из вас сообщил мне, что этот человек не умрёт, пока не станет самым богатым и многодетным из вас, но сегодня они утверждали, что так оно и есть“. Мы поговорили, а потом я расстался с ним. Когда же я встретился с ним во второй раз, оказалось, что его глаз опух и выдавался вперёд. Я спросил: „Когда с твоим глазом случилось то, что я вижу?“ Он сказал: „Не знаю“. Я сказал: „Не знаешь? Но ведь этот глаз находится в твоей голове“. Он сказал: „Если бы Аллах пожелал, он создал бы его на этом твоём посохе и издал звук, подобный самому громкому пению осла, которого я только слышал“. А потом один из моих спутников утверждал, что я так сильно ударил его посохом, который у меня был, что посох сломался. Я же, клянусь Аллахом, и не помню этого». Нафи сказал: «После этого Ибн Умар пришёл к матери правоверной Хафсе и рассказал ей об этом. Она сказала: „А чего ты хочешь? Разве ты не знаешь, что пророк сказал: Первым, что пробудит его выйти к людям, будет гнев, который им овладеет. Короче, цу хенахь дуьйна стаг Даджал уже цигахь ву, аравала веш ву, и дӀайолийна еш ю цигахь и концерт, короче, да? Ю, хӀу олу цунах, аса, и хӀу хадис лоьхуш вара хьан, и цхьа, и пока этот, прежде чем этот ребёнок состарится, аьлла хир ду аьлларг дацара цо. И лоьху хӀокху книги чохь ма ю, и лоьхуш а хӀара хӀокхунна тӀе кхочу со. Давно хила дезаш дара и, дӀадаьлла, концерт яц и, расчёт. Вуьш а, да, да, и чӀогӀа дика тема ю, вуьш а цо къематде тӀе маца кхочур ду аьлча. Чохь лаьтташ волу кӀантиг дӀа а хьаьжна молодой. И накъост къежвалли къематде тӀедогӀур ду бохуш ю. Постоянно хӀора дийнахь почти араволуш, малх мича а ву хьалабаьлла хьовсуш лабо и западехь. Короче, хьалабалахь, къематде хир долу дела. Постоянно хӀинц-хӀинц тӀекхочур ду и бохуш. Да ма дуй цигахь и шорта. Отдельно брать еза материал. Материал лохур ю ас. ХӀинца и женский образование яц, оцунна царна, короче. И женский образование, обрезание яц. И зудчун там ца хилийта цунах цхьа, ну, тахана резиновый хуьлу куклаш, секс-куклаш оьцуш. Цхьа, короче, ма доцуш. Иштта хаа ца далийта, специально, короче. И обрезаниш еш, зударшна и клитор дӀахьедеш, хӀумаш ма лелийна цара. Короче, оцунах йийр ю ас хӀинца тӀаьххьара хӀинца собрать. Со вож и, со и вицвелира со хьакхос, и вож материал яцара отношение к женщинам, цара лелийнарг ю, цара яхча шийца, йоккха уьллу и. Ну, в общем-то, все вот эти попрекания их правами. И хьада эти, этот, тот эфир с обрезанием можно ведь закинуть, одна ведь общая тема отношение к женщине вообще в исламе. Да, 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 цигахь шайга церан дӀайолаелла и оцу Ӏайшатан тӀера игрушкаш ловш там. Йо, и шадерг а зудчун, зударшна животныйш сравнить дина хилар. Цара вообще, короче, зудчунах тупой хӀума ю бохуш цо дийцар, шадерг а составе купе дан воккху со, короче, и зуда пайда боцуш цара яккхар дац цу тӀера. Зударий пайда боцуш баьхна, хӀинца шайга материал гал боху, хьайолуш лаьтташ. Айча стоит вернул. Ша йолу, короче, зуда пайда боцуш яьккхина, хӀума йоцург йина, шаьш голубойш хуьлуш ю уьш. Хьо Европехь мел йолу бусалба голубойн тоьар дохьале, лая Делан нахьал тхуьлца. Уьш чубитанчарна, уьш балинчарна. Эхь де ма ду и голубойш, просто бен дӀа а яц царна вир, бежан, уьстагӀ, цхьа а хӀума бен дӀа а йоцуш, короче, ахарой нах доккха хӀума ду-кх. Ас бусалба бохуш нах, уьш бу шуна баккъал болу бусалба, нохчий бац шуна, нохчий бусалба бац шуна. Нохчий шайга дӀадечара дин тӀе а ца лоций, къобал а ца до. Цундела нохчий бусалба бац шуна, ас цу юкъа ца туху шуна нохчий. ХӀун олу цунах, сан хӀума вуьйла хана, ваххалш ма ца, и зударий бац. Или вот ца, ца хьийзош яра хьалха иштта цара ма, хӀара ду, важа ду бохуш, вахь таӀийна зуда бохуш. Думаш дуьйцуш, мичара даьлла, откуда вообще корни от этого, корни откуда растут, откуда ноги растут у этого явления, аьлла, ойла ца йоккху цара дац. Наоборот, они продвигают ислам. А, наоборот, они, знаешь, его как продвигают? Да, да. Да, да, вай нохчо. Пропагандируют ислам. Оцу ма и тӀаьхь ца хууш, что это наоборот, причина всему это ислам. А, вай нохчалло, типа, пайда боцуш яьккхинчу санна, зуда сурт а деш, дальше пайда боцуш буьйш бу уьш вай зударий. Шайга тӀе гали доьху почти массарна дац. Уже арахь бага буй бетта, короче, дац. Уже туькан чу а воьди бага буй бетта, оццул боьрш йоцчу йойла уже, кхетий. А и ша дерг оцу бусалба, аша нохчаллон хӀара тӀе а хьаькхна дуьтур дац. Запомни дело, шайн хӀара бичаш буй, шайн диница шайна буьтур бу аша. Нохчалла дуй, и хьалаайалуш дацахь вай и хаза сий долуш дуй, со всеми почестями дӀадуллур ду шуна нохчалла. Шуна аша шайн бит кху тӀе а хьаькхна, хӀара тхан вара дайшна тӀе цара хьабеана болу некъа тӀе хьаькхна, хӀара дӀадоьзна ду моттахь шу галдойла шу. ХӀара шуна дуьсур ду шуна. Шайн бит царна дуьсур ду шуна шу. Дезаш дуй шу, лелаш дуй шу, шайна дита шайн хӀума, нохчаллан тӀе хьекха ца гӀерташ, нах йоцу нах. ХӀун боху? Нехан коьрташ дохуш, лаьмна нах ма бу уьш. ЦӀахь тухур, гар, динахь даим боху, 98-й, 9-й годехь, и доху, хӀинца чу а лелаш, хьа а бохуш бара, Талибан, Къаьда бохучу хенахь цхьаммо бара. Шена шича хазахеташ ву ша, езаш ву ша, жима волуш дуьйна хьалакхиъна ву ша, цуьнца типа кхечиг волуш хьалакхеччина, иза вара чисто бусалба дин лелош ву бара. 40 дийнахь буьйсанна вежарий болчу вахара, хьуьнан гӀа а цӀа а веана. ТӀаккха юьйхар ю аса иза бара, тӀаккха хьаялар ю аса иза бара, цунна, короче, говоря. Машалла. И дан оьшуш дац, и дан оьшуш дац шу, ши деваша йист-йистехь Ӏаш ву шу. Шайн дехьа-сехьа чу а лелаш лелчахь, довла ца девллаш ваьлча, эцу меттехь яьлла бани ю. Хьай тӀехь кхо бӀаьрг болуш бехар ду. Тахана язош ву со переписываться деш, сайн ваӀицани. Иштта, в Коране вообще нет зла бохуш, и насчёт 65:4 аят, да, не раз, харц лой, ша нохчи йоӀ. Юх, хӀун олу цунах, вож, в Коране вообще нет зла бохуш, яздина цо, по-моему, да, в Коране нет зла, оккха, там тӀехь лаьцна бу зударий, магийна бу аьлла дац аьлча хенахь. А, хьо наложница мила ю хаьий боху соьга, в общем-то, кормильцаш бац уьш боцу дера цара хьаъ оьцуш, хӀун олу цунах, защищать беш, кормить беш хилла цара боху соьга. О, хир бу дера, кормильцаш байинчу дац, когда убивают их родственников, конечно, они без кормильцев остаются. ХӀунда хир ду-кх ша мешта ира лаьцна дӀаигна, ша лелавелла хилла, склонность ша. Иштта хьан тӀекхочуш ма ду, вайн, хӀан-хӀа, вайна тӀедиллина дац, даг дац бохуш хилча, кхетий хьо, уже цхьа случай хӀинца, хьехош хилча. Кхана лам кхин а цхьа ши-кхо шо даьлча, цхьаммо дича, оккхуза тӀе яздина ду-кх, ас-м ца дина хӀумма а, хӀун дина ас, вон аьлча, хӀун дагадо цунна дан? Нах хӀума, да, Басаев санна хьалагӀаьттина дӀаваха везар ву. Со кхечу положение яц, цара аша вийцарг бусалба динехь ду бахара. Ӏадавина дӀаваха везар ву. ХӀун до доказать, чу со олу цунах, деш волу хьари. ХӀун олу цунах, хьуна дин ца довза боху соьга, хьо деш волу хьари, хьуна хуур дара, девеши, ненавеши, иштта йоӀ яло мегаш ю аьлла, кӀант ву, яха мегаш ю шен шичиг аьлла. Боху, сон вел дика дойса хьан дийца, хӀума магийна ду хаьа сон, цӀе хӀуца магийна хаьа сон аьлча хьайна, буьйхал, вел дика дойса хьан сон аьлча хьайна. Тесла, хьайна цхьа нормальный ник язъе, хӀума де суна. Аят объяснять деш, полноценно на собственном примере. ДӀахӀотто кара ца во суна. А, вроде бы сан ник выделять ца деш, муха ца гару. Ока, 3800 подписчиков, но у меня показывают только, ну, где-то 100, так би, а ца гойту подписчик чу ваьлча список. Суна-м гойту кхуза 3700. Нет, цаьрга массаьрга а хьежа, иштта чу ваьлча, список юкъа ваьлча, хьуна список ван хьа ца ваьлла цхьа штук 100 бен. Вообще, кхин цхьанна а ву цаьрга хьажа ца ло. Название дӀаязо, ник дӀаязо еш вара, хьалахьа, чтобы. Вот, это не наша лошадь, если пробьёт, да, хьавоьху. Хьажи со. Хьажа, иштта карьерона. Это. А, о, кари, дерес, о. Хорнет всегда оригинальный выход найдёт. Да, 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 молодец. Поздравления с Моусом. ХӀун ду цига тайкала Афганистана? Бача бази дӀайоьчийца? Да, да, вахуша наш духас до твои. Цига вон, Маршал ду шуьга массаьрга. Да, да. Правда? Маршал. Да, хазар ма дукха хан яьллера ваша. Муо, могуш маьрша. Тайкал дӀакхета Ӏаш вара адам метте тхай дуй. Кевне гер хьале. Шу деш адам бокш. Дика ду дера гета. Хьо метта дӀаӀаш ду-кх товар санна тхайн. Йоцург ялара а олуш. И цхьа жимма аьтто баьлча хьо волчуьнга цига тӀай-кӀалахь хӀун ду а хьовсуш, дӀанехьа вер волуш вара со, жайна вулалуш со меттиг шу, чӀогӀа интересно ду суна. Оцу наха. Валлахь, цхьа хьан вогӀуш, мел дукха кхайкхарх вогӀуш ма вац шу цхьаъ хӀокху. Массарна оьцур ду бохуш, билет. Адам, суна оьцур дара. Адам, хьо воьдуш дерг ала, цхьаьна вур ву вай. Во, хорошо, попутчик, маршо. Фотон марш ву. Хьан дуьйлийш, Фотон, и хьайца вег хьан вала вела, хьан хабар дийцина. Дел марш ву, харна, тхо хазаз дик хан ю. Могуш маьрша ву, нормально всё. Аренаш хьалкхуьуш ю вай. Хаза, хаза хьалкхуьуш ю. Цига дӀа а даьхкина, цхьа жимма практиковать дина, шариӀат кхидерг юха хьа а лийна, юха объяснить деш кхана дӀахьеха аьтто хир децар те? Цхьа иттех саг ван веза тхо цигахь жимма, формасион яккха а, хӀун ала цунах? Асар, асар, хӀума деш бо, Абак, цхьа жимма гӀодийр бара, белхи бийр бара. Да, короткий курс шина хотя бы, юха уже действительно гина а хир дара вай, дуй баа йиш йолуш. Дан деза вай тӀаккха, всё равно вуьшта кхана дӀакхочуш дац уьш, царна мел а хало долчух тера ду цига дӀакхача. ХӀокху Ӏайна хьалдагинарг вац, кхидӀа къийсам лур вацара уьш цхьа а царех. Харна, хаза шайн куьйгашца хӀума кхоллуш Ӏаш дуй шу гӀортахь? Хьенан куьйгаш. ЧӀоппане, короче, кхал массуза кхолла, юххехь Ӏачунна пӀелгаш цӀубба а дойтуш, цӀана а дойтуш, Ӏаш ду. Чавкать ца деш, ладно, чавкать ца деш, яц, из баш культурно лоруш ма яц, и чӀап, чӀап, чӀап бохуш, да, и стиральный машен чохь санна, и багахь Ӏуьйш гайта езаш ю балчу дӀа а ца къовлуш. Короче, эгге процесс гуш, иштта юуш, эгге лоруш ма яц. Хаза марзо оьцуш Ӏаш ду-кх шу, дуй? Да, да, да. И ду-кх ша дерриге. Вуьшта Ӏайгашций дӀа сан юучу хенахь, и хаа ца ло боху, и дуй, цхьа хӀума карийна царна иза гӀуллакх. Желудок ю, и готовый ца гӀуллакх боху, и эчиг хьалаьцна. Иза даар дац цуьнан температура, хьан хаа ло боху, хьан пӀелгашций. ТӀаккха хьан желудок в этот момент уже приготовиться ду боху к этой температуре. Представь, философия мусульман гучудаллал цигахь. Ма дика ца шу хойшанаш, гай ешанаш, ваха хойшан, и куьйгаца и шали хӀума уьш дац, гречка делахь, плов делахь, хӀу, и боьха шайн куьйгашца, и бакъ Ӏуьттуш, и акхош сан. ЦӀуб дан деза, суннат ду обязательно. Валла ца ле уьш, хьан тӀе мотт хьоькхуш, ба, юха аса локкху тӀера дийна. Цхьа цамгар хӀума кхаьчна ла а ца ле и нахана, и ма ду доккху. Шаьш цамгар йолу дела хир ду-кх. Антитела, да. Зараза к заразе не липнет, боху, эрна олуш ма дац хӀунда. Антитела, да, боху. Иши къаделаш масера бехк бил, вицвале, и милуй Абу Джафар бохуш, и вич ваха ван веца, киттагӀ лаьцна ахь, и Ибн Касира тафсир чу хьахинчу хенахь, пайхамарийн тӀедогӀуш дуй и бохуш, и дешнаш бохуш, цхьа хӀума шийцарх цо вега. Пророку эти слова восходят, аьлла. Ибн Касир хадис, тафсир долчу. Олзанах. Джалаладдин ас-Суюти аьлла, Даруль Мансур бохуш, жайн ду, тафсир ду и Къуръана. Чу яздина. وأخرج ابن مردويه عن ابن عباس في قوله نون والقلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النون السمك التي عليها قرار الأرضين. От Мардавейха передаётся от Ибн Аббаса, что пророк сказал насчёт нуна, что нун — это рыба, на которой находятся семь земель. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Пророку, он на это. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец, бай. Важа яцар канал, хӀу яра иза, дени канал, исло сон, нейтральный нига яцар. И чохь и цхьа ши молла ма вара, и маца пхьармат аравеллачул тӀаьхьа, и маьрша адамийн коча вахана, и мичахь ду, и нун чӀари тӀехь ду бохуш, и цхьанхьа хьагайта, и бохуш, тӀехь бо лелаш ю цунна. ХӀинца и хьайн дуьйцуш дерг, и цо хууш хила яра, и дика аргумент яра хьуна. Оцу цхьа главный вопрос дац, оцу цхьа методический. Виц ло со, чуван виссаде лера сан. Охо, перестина, Дала мукъ лахь, чу вер ву со цаьрий, пхьарматан иштта мотт ца хууш, нага-нагахь цаьрий, муха эр ду, лоцу аьлча нийса хир дац, но как-то хитрят и пытаются выкрутиться. Выворачиваются. Источник ща. Бисхолор ду в следующий раз, Дала мукъ лахь. Мяди хӀинца гучуваьлла шуна. В курсе дуй шу, Мяди уже гучуваьлла шуна. Кадыров вуй, цхьа Тесла тӀехь полибас. Последний новость гиний шуна, уже гучуваьлла шуна, так что хьош хилар сига. Ца Нохчийчу веанарг ма цхьа вуьсу. Примерно. Ва, шу ду хьоьзан кӀентий, дӀавахана сел, и вацар те. Хаза шайн суннат ламаз деш. Арабашан юкъера валвеш, Мадин вац. Ир ца вала, зевир ма вац, знать. Курская даллаг, в курсе вуй цхьа, последний новость, шу ду цигахь. Хоть не по теме, просто интересно. ДӀаэла, ха, дӀавала, кху чохь курс ма йицитла. Вообще интерес яц. И хӀун ду? Всё хорошо, идём на дно. Вообще интерес яц, курс хьаяьккхича, дӀаяьккхича, какое это нам отношение, вай там, уьстагӀий кхетам, хьал ма ца боху. Где мы и где Курск, бо? Да, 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 вот именно. Ари тӀайш лоху. Деш ма дара. Машалла, машалла. Кел охьаховш меттиг йолуш лела ма бу кхана вера. Общего кругозора. Вот, сынок, чтоб. Хьармат вай урокаш дӀаяхта вай программа. А, урок яц вай, там, свободный эфир ю вай. ХӀорагӀаташ, дистхуьлуш ду вай. Диш, аш дуккха яр вай, иштта аз от лекции устать дина хӀара ду аш цхьа жима, ас инзаре ду материал подготовить дина шуна кхин. ХӀунда жима са а доуьйтуш, расслабиться а доуьйтуш, диц ца долуьйтуш шуна. Иштта хӀума дийр ду-кх вай. ЙотӀа лаш вал, хьо Машук. Мула? ЙотӀа лаш вал, хьо Машук. Да, да, да. Со вообще хӀинца приготовить динарг, вообще чӀогӀа материал ю шуна. Аш дно пробить дина бохуш, Ӏаш дарий шу? Аш шуьга ала ца аьлла, дно ислам динехь пробить цкъа а ца йийр яц шуна. Это бездна. Вайн цо Дела да, дукха хӀума ду хьан цигахь. Просто представление яц. Вай уггар оьзда хӀуманна тӀера вай нохчий хилар. И Ӏайшато мажъял баккхийна бакъбойтар шен йижаршка ша йолчу а бовлий, молочный брат вогӀаьрча бохуш сайн материал кхуссуш хенахь, цхьа шо даьккхина ас и чукхосса эхь хеташ. Цхьа шо. Вай уггар лекхара охьадоладелла ду, уггар дийца тамехь долу бусалба динера хӀумаш тӀера. А хӀинца вай кегий кӀентарш царний, короче, шайн салпал лелаярий, цара ялсаманехь уьш хиларий, йо йоӀарий хетабарий, йо йоӀ вечно, йоӀ тага йоьхуш ялсамани яц цара елла йолу. То есть, бусалба стаге ялсамани хӀун ю? Зудчун, те хӀуманна, вечно цунна ницкъ бар, вечно цунна боль приносить яр. Иза рай хилла Мухаммедан. Оцу Хадижато схьахетарехь чӀогӀа кӀелвитан хилчух тера ду и кӀеза, оцу юбки кӀелара хьал ца долуьйтуш. С каблук ала деза цигахь, хӀун хилла хир ю цига, скорее всего. Соломенный валишкаш олура цара, хӀун олура цара? Кога йолуш йолу гӀаьскхи. Лаптиш, лаптиш. Лапти кӀелара хьал ца волийча, короче, кӀеза дина лелийна цо и схьаэтарехь. Оццул чӀогӀа, короче, дуьхьал ваьлла зударшна. Ка дальше сварка къаьхьа де ду шуна, вай хӀинца дӀа а ца дуьйцу шуна, короче, нормально. Басаев лелла хир ву хьуна, эхь хеташ ду и шен, гӀо ма дӀа ца довзийта, ворт вата. Ламаз ца дан йиш йолуш ву хьо. Цхьаъ-шиъ ламаз деш, короче, хьо вообще самый уггар чӀогӀа Ӏибадат деш верг ву хьо гӀазотехь валахь. Всё, тӀедиллина дац хьуна, вали, давай. Боху, шайн и туьйранаш а туьйцуш юххехь болчара. Хаза дерг ду, ва ислам дин ма чӀогӀа ду, ва ислам дин ма цӀена ду бохуш, дӀа чу лоьхку цара. Ткъа тӀемалой шаьш дин Ӏамадеш ца Ӏа. Болу нохчийн тӀемалой ца Ӏа. Вуьшшам, конечно, Ӏа де вукхара. Бай, ша ю. И мел луьйш верш, и мел хьалхабойлаш юха дехьа гучам бовлу уьш, дин хууш берш. ЦӀа белла ца лела. Ас Ӏамош хилча, тӀом бан хан а хиг ма яц, цундела ца бан Ӏамадо-кх цара, дуй. Да, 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 вот, болтать да ба. ХӀинца цхьа хаттар дара сан, вай нохчий хьалаваьлларг муха хоржу вай? Цхьа вай хьалхалера язйина хӀумаш коьртахь вай дайша аьлла хӀума да дуй хьан? Например, Кадыров хаьржина-кх вай. И дӀа а ваьккхина, муха хоржу вай? Кадыров вайна ца хаьржина, Кадыров Путино а вайна дӀахӀоттийна. Вообще ба, ву ба, гуш ма дай. Вай муха хоржу вай дайша? Вай дайша римлянаш, вай дайша грекаш, вай кӀайнах шен кхоьллина хаза уггар самый диканиг демократи ю-кх вайн, всё по римскому праву дӀадича долу ду-кх вай. БитхьажӀ йолу Ӏарбош яц, пустыня тӀе тӀулг йолуш лаьлла йолу, цара дийга дан а ца гӀерташ. Вай дай муха лелийна, хӀара муха лелийна бохуш. Вай дай ма санна цхьа шайн хенахь лелийна, наг санна хӀун хенахь и цхьа дохуш дац, я цхьа зе хуьлуш делахь къоман, цхьа хийца мегар долуш хӀума дуй, иштта барт а бина дац, хӀунда аьлча вай дай хӀун Ӏалашо хилла, церан и къам лардан хилла, къаман Ӏадат, ша къаман оцунна хазал, нохчал, и хӀума лардан хилла ша, ну, сохранить свою, в общем-то, собственную нацию. Если какие-то там традиции там на данный момент устарели в таком плане, что уже приносят вред непосредственно самому народу, то их можно там немного подправить, подкорректировать, да, уже имеется в виду, ну, голосованием, так, проголосовать, зомбиш санна, роботш санна, запрограммировать деш ма дац, но и цхьа накъост аьллера, ас аьлча хенахь, вай дай Ӏехбина аьлла, бусулба не обязательно аьлча хенахь. Вай дай Ӏехбина, вай дай Ӏовдалшан бацара бу оцунах. Вай дай галбевлла боху, а болу Дела. То есть для него дай это что-то там, нах ма хилли уьш, которые ошибаются. Галволуш хилла, Ӏехалуш хилла, адам ду, и латта деза коьртачохь, что они были людьми тоже, в первую очередь. А вай, например, вай нохчий ду, например, хьал дуьнен чохь ерш христианский, хӀинца Европе цхьаберш бу, христианство дӀа а теттина, шайн, хӀуй, шайн бертахь дерг бен ца лелош. ХӀинца вайна хьадеанарг бусулба ду, христианский, вай и шадерг дӀа а теттина, вай диканиг дӀахӀотто дезаш хир ду-кх вай. Церан пример хьалха. Иса дӀадохку христианство, именно и билггал христианство бахьанехь отстало ма бара уьш долгое время, полностью. И из-за этого и христианство, у них там многие проблемы возникали непосредственно там в образе мышления и так далее. ХӀунда аьлча и Фридрих Ницше вац, цуьнан и книгаш еш хӀора ду, как вообще, ну, нормальные люди относились к этому христианству. Цо уггар цхьа декъаза хӀума ю бохург христианство дац, вот это иудейская вот эта вера, христианство, оцунна хьалха адамо, европейчара мукъа еш хилла боху, шен пайдехь дерг дуьтуш хилла цара, шайн цхьа зе хӀума деш делахь. То есть добро и зло они измеряли как то, что польза для них, шайн пайдехь дерг, и дика хӀума хетар царна, шайн зе дерг и вон хӀума хетар царна. Христиан цӀахь ма деънехь, ойла хийцина боху цара, кхетам хийца, хийца, хийца белла боху цара. ХӀунда аьлча хьо вахьта йоӀуш велахь, хьуна хӀуъа деш делахь дац, зе деш делахь, христианца иштта. Ваъ-те лай хили дӀалийла, хьо лай ву, хӀара ду, важа ду олу цунах. Зе деш дала хӀума дац, сатоха бохуш, иштта и хӀума навязать дина боху цу европейчарна. И от этого надо избавиться. Иштта ду. ХӀокху закон ду Франция, ну, короче, Европа. Если конкретно адам вай сийсаз воккхуш вацахь ду, если тема религии дуьйцуш валахь дуй, дуьхьал хӀума аьлча хӀума дац аьлла ду, если конкретно человека вай цунна боьхамаш юьйцуш ца хилча, вай иза Ӏадуьтуш ву. Это, если польза будет, например, в сфере учёбы, там тебя финансово поддержат, там. Иштта вай ваьххал деш ду-кх, например, ислам, это вообще угроза. Корта боккхуш, неверующий хуьлуш. Я же, вы, дуьйцуш ма ву со, дӀадуьтахь аьлча, ца. Вообще там, как этот, уже говорят, и само мировоззрение, да, и мышление меняет у человека. Не то, что, типа, что на самом деле, то есть естество меняет человека, например, цхьа тӀе а веана, хьан махка хьа а веана, шайн бакъонаш лелош вала, шайн низам дӀахӀотто гӀерташ вала, я цхьа зе деш вала нахана дац, лар тӀехь волчу арахуссар ву и мир тоьхна дац, и шайн праваш качать йойтур яц на своей земле. Шайн зе дойтур дац шайн къоман. А христианство и ислам, наоборот, олу иштта. Терпи, сатоха, аьлла, иштта цигахь. Вот и вся вот эта суть. Терпеть. Нормально он, да, это. Никогда, к примеру, ни греческие там полисы, ни Римская республика, ни Римская империя, ни Троя, ни другие какие-то государства, да, никогда они не терпели. И вот, ну, поэтому там шло именно развитие цивилизации, что-то новое привносилось, постоянно километр дохуш. После того, как Римская империя христианизировалась, после этого вот началась, постепенно началось именно распад её и, скажем так, этот регресс наоборот. Посмотреть, что, к примеру, какие новшества привнесло вообще вот это римское ремесло, римская наука в сфере, например, военную сферу, там другие сферы какие-то, греческие исследования, что принесли, как тогда вообще развивалась семимильными шагами философия, логика, наука и другие там дисциплины. И после появления христианства, да, как это всё резко, наоборот, откинулось назад, этого достаточно, чтобы вот, этого сравнения достаточно, чтобы увидеть, есть ли какая-то польза в христианстве или нет. И в других вот этих иудейских, вот этих мерзких верованиях. Шайн хӀолца нах. Шаьш отстал долу дера, шаьш нах йоцу дера, кхин шех дӀатарбалийта лаьа царна. Ас цхьа ши дош эр дара иза, магана самас. Мила ца хаьа, мис хуьлу шуьга. Хеш вуй со? Хеш. Унам хеш ву. Дела реза хила, маршалла ду массаьрга. Опять-таки, я не знаю, Фудзияма, Урмайсин, ца го суна, не всегда он показывает, когда разговаривает кто. Если взять только вот про Ницше и Лора, так, про глупость или невежество христиан и Лора, я ни в коем случае не принимаю это как что-то персональное или личное ко мне, да. Ну, ты затрагивал интересные такие моменты. Я просто хочу сказать, что Асхмата и Дорста, эти заявления обычно, ну, не совсем корректно это делать заявление, потому что, да, очень много есть учёных, очень много есть археологических, исторических, что доказывают именно наоборот, противовес тому, то, что ты сейчас рассказываешь, о том, как негативно повлияло события, что противовес тому, Ницше хьахиркъа первоначально. Я читал его труды, но сказать о том, что вот именно он разъясняет всю сущность человека или весь смысл бытия человеческого, и на него возложить вот это вот, как именно он ответил на вот этот бренные человеческие потребности, то я бы не сказал бы, я думаю, что если именно взять его труды и на нём остановиться, то это равнозначно тому, чтобы ты перечеркнул бы все другие исторические тысячелетиями труды, которые христианство, в свою очередь, несло именно как вклад в развитие человечества. Я думаю, что это не совсем корректно. Тахана даже, если кому-то будет интересно, у него очень тяжёлые труды, тахана, если именно учитывать тех, кто сегодня живой, это Джордан Питерсон. К сожалению, его труды не переведены на русский язык, но я тебе уверяю, мне кажется, что Ницше не вытянул бы, наверное, минуты 4, просто имея с ним общение. И я, слушая его, я понимаю, насколько он интеллектуально развитый, всемирный, призванный обществом человек, и сказать о том, что он ниже, точнее, чем Ницше, или что его мысли намного хуже, чем Ницше, ну, Ницше, я думаю, что это не совсем корректный взгляд. Я даже сказал бы, где-то немного предвзятый. Вот дальше на одном человеке, на одних его трудах сделать вывод, что и перечеркнуть всё, что было сделано в истории человеческой на протяжении нескольких тысяч лет, это не совсем корректно, я бы не согласился бы здесь. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, ас хӀокхунна цхьа жоп лур ду. Первое, я нигде не утверждал, вот, что Ницше, труды Ницше отвечают на все вопросы бытия человека, его бренности, там, его желаний и так далее. Я лишь сказал, что он достаточно кратко и чётко объясняет разницу между христианским мировоззрением и мировоззрением европейцев, которые были до христианства. Во-вторых, то, что ты говоришь, какие-то учёные, которые там принесли вклад в науку и так далее, христианские какие-то учёные, вот эти христианские учёные, большинство из них не были христианами во всей своей сути. Это и как просто верующие в Бога люди были, которые, как сегодня большинство мусульман, просто верят в Бога и не знают свою религию. То же самое и они были. Просто верили в Бога, да, но росли в такой среде. В-третьих, вот истинные христиане как раз-таки и мешали развитию науки, мешали развитию мысли человека и так далее. Вот когда лишь Ренессанс произошёл, тогда и они немного их подавили, эти христиан, которые, к примеру, в Америке, только когда вот именно подавилась вот эта церковь, подавили церковь, вот её влияние, вот тогда там началось развитие. До этого там, как в Средневековье, там ловили женщин, там сжигали их как ведьм и так далее, тоже вот эти сектанты находились там. И там далеко не православие было, там католицизм был. В-четвёртых, вот то, что ты утверждаешь, как будто там христианство какие-то пользы принесли и так далее, то есть ты от вот этих мусульман, ты не сильно отличаешься, которые тоже отвечают вот исламу, вот были какие-то мусульманские учёные, тоже привносили понятия, так нельзя говорить и так далее. Это вообще близко даже к реальности не имеет отношения, потому что вообще суть христианства, она вот взята из иудейской вот этой концепции: плоская земля, небосвод, купол неба и так далее, где вот разрешено вообще свободно мыслить, это запрещено в христианстве. Какие-то там изучения, ты сейчас мне изучение окружающего мира, это попытки осознать реальность, да, изучить её, посмотреть, как всё работает и так далее, учитывая вообще то, что сначала продвигали вот эту геоцентрическую концепцию мира, систему мира, когда кто-то заявлял о том, что там не Солнце крутится вокруг Земли, то есть Земля не является центром мироздания, а наоборот, одна является одной из планет, которая крутится вокруг Солнца, там тоже они сжигали, еретиками называли. Это было не православие, это было именно католицизм, протестанство и так далее. И твоё вот это мнение, то, что христианство, что какое-то другое, в отличие от ислама, тоже я с ним категорически не согласен. Христианство такой же бред, такая же ересь. Просто ты сейчас очень мягко бил, и что ты ничем, на мой взгляд, не отличаешься от мусульман, которые свою религию не знают и которые считают себя мусульманами. То есть, ну, по сути, они мусульманами не являются в истинной форме. То же самое я скажу и про тебя. Вот, что там кто-то ходил по воде, там, делал из воды там, или из чего там он делал вино, из крови вино делал, или из воды вино делал там, и так далее. Что он там снизойдёт, воскреснет. То же самое, обычные сказки. Маршал ду шуьга. Маршал, маршал. Это он про Питерсона рассказывал. Там просто Питерсон, скажем так, замудрил. Он христианство хорошо изучает, и он вот эти вот все вещи преподносит, скажем так, красиво. Это вот путь, там какое-то сражение в душе, я имею в виду. Он там всё это очень красиво расписывает. Я у него был здесь, в Америке, на этом. Он проводил, где он там проводил? В Лос-Анджелесе он проводил свой выступление. Ну, грубо говоря, он хороший, как бы пытается в хорошую манеру это всё пустить. В принципе, когда человек о хорошем говорит, в этом ничего плохого нету, но тоже надо к этому подходить, как сейчас сказали, правильно, потому что он просто берёт в христианстве, он просто умный человек и может это преподнести очень красиво, там вот типа путь этого Иисуса Христа, вот путь там, и у людей есть путь, вот как и вот это вот, где-то он там был, это типа говорит о каком-то сражении внутри человека. Он это всё это очень красиво часами рассказывал, и сам он человек очень умный, поэтому это очень красиво слушается, может быть, там какое-то вдохновение можно получить, но тоже надо на это смотреть объективно. Не всё так красиво, как он говорит. А про Ницше, если хотите, там он онлайн-курсы ведёт сейчас, открылся. Вчера, по-моему, преролл был, сегодня можно годовую подписку взять. Там у него будут курсы про Ницше вести. В общем, годовые, там не только про Ницше, у него он открыл онлайн-академию вчера, типа предварительная запись прошла, и сегодня она начинается, основная запись, там 499 долларов стоит в год. То есть есть про Ницше, он тоже там рассказывает. То есть то, что предыдущий оратор сказал, или человек, я имею в виду, да, он рассказывает про христианство, он-то сам христианин, и он пытается в этом найти какие-то потаённые вещи, глубокие какие-то, но он тут, как бы, скажем так, мудрит. Хотя человек, он очень умный. А он не слушает. Аз движение хьаллехте яц, он эдер валахь. Да. Вот. В связи с этим. Я не сравнивал, ну, я не утверждал о том, что все являются христианами, просто я отреагировал на то заявление о том, что христианство подавляет чувство собственного достоинства, развитие разума и интеллектуала. Это единственный такой пункт был, которых я в корне не согласен, тем более будучи как христианином. Поэтому я считаю, что все доводы, даже Фудзима, при всем уважении, которых ты привёл, это всего лишь было мнение, я не нашёл. Ну, ты знаешь, я тебе так скажу, хотя бы исторически, да. Мировоззрение христиан изменилось. Я сейчас был в Лас-Вегасе недавно, и там, ну, грубо говоря, шоу было, там монашенка одета, ну, как сказать, там, типа, ну, как одета, в нижнее белье одета, монашенка, у нее в руках этот Библия, она скидывает с себя это платье, там пляшет на сцене. И у нее в руках Библия, там кто-то молится, типа, никто же не взлетает голову отрезать, правильно? Они уже как бы на другой уровень перешли, они все христиане, но для них это как шоу, нормально, то есть это их не обижает. Я имею в виду, просто христиане сейчас изменились, это, может быть, раньше они за это бы и голову отрубили, а сейчас нормально воспринимается. Но как ты вот можешь утверждать, что христианство не подавляет чувство собственного достоинства, если вот самый вот такой цитируемый стих там или слова Иисуса Христа, это там, если там ударили тебя в щеку, подставь другую. Где там достоинство человека возносится? Ну вот, это, конечно, можно преподнести как то, что вот прощение, это прям, это великодушие и так далее, но это софистика, вот это бред, этот бред, это вкладывается в голову, и когда это называется внушение, самовнушение. То же самое, тем же самым занимаются мусульмане, внушают вот эту чепуху с детства. Вот, вот Фудзи, давайте, вот. Давайте, подождите на секунду, давайте эту никогда не скончаемую эту тему оставим христианам, иудеям и мусульманам. Я могу точку поставить на этом. Я могу вам точку поставить. Секунда. Пока тема не отошла от террора. Я вот, И тем, давайте царна тайтам, пускай они свой вечный спор, короче, шай. Вообще, кто там прав шай дийца дуьйцуш, отбитиш уж. Мы ни к ним, ни этим не относимся, и нам нет смысла встревать в этот спор и тратить время на эту тему. Она нам не интересна от слова совсем. Да, абсолютно. Вот тем более Лев Толстой в беседе со своим, одним из своих последователей, ему долго и повествовательно рассказывал о непротивлении злу насилием, там, вот как вы сказали, там, о благородстве, там, нравственности, то есть поставил попало в правую, поставил в левую, там, туда-сюда. И в этот момент ему на лоб сел комар. Он взял его, не думая, пришпиндолил, короче говоря. Ну, шлепнул комара, и тот это заметил, тот его собеседник заметил, он сказал: «А что это сейчас было?» Ему Лев Толстой ответил: «Да не воспринимай все буквально». Дуьйцуш, дукха дуьйцуш. Шутки, конечно, юмор юмором, но можно я скажу одно? В реальной жизни немного иначе бывает. Да. Бехк ма билла. Кто-то сказал, самоуважающий, любой самоуважающий мужчина хотя бы должен прочитать 10 книг в жизни, да. Поэтому сан вежаршка ала дара суна кху, да, поэтому ша атта далийна дуй, да. Хотя бы 10 книг, и я считаю, что из них в первую очередь достойна Библия. Это самая древняя книга, самая больше всех издаваемая, самая бестселлер, как бы это ни нравилось, но я считаю, что действительно она имеет, заслуживает свое уважение, и уж тем более, если ты делаешь весь свой фундамент и выводы на одном стихе «Подставь вторую щеку», но я думаю, что стоит чуть-чуть поглубже копнуть и хотя бы открыть и посмотреть, кто был вообще этот человек, Иисус Христос, и почему вот такой вот ажиотаж у него. Да, реза хуьлда, да, аш дойша массо да. Да, дика дӀа вовшах товийла. Да, реза хуьлда нахуй. Ладно, вистхир вара со, буквально 2 минуты. Христианские темы обсуждать, я российские православие. А, ца оьшу христианские темы обсуждать, моя. Буквально 2 минуты, 2 минуты. Не, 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 небольшая ремарка. Христианские темы. Полная пассионарность юхцар кхиваш нахончу, хӀума дац. Да, да, да. Йо, ца дуьйцу вай, йо, йо. Например, хьо арахь вуьйцуш лаьтташ дуй, цхьамма буй тоьхна дуй. Ва вайн полиция, ой, тӀе вахча ваьлла кхо. ТӀара тоьхнера суна. Ахьа, извиниться дайтира цунга. КхидӀа, а хьо хӀинца вообще кхечанхьа чу тухуш ву хьо? Хьо вообще кхечанхьа чу тухуш? Заявление яздан дезаш ву хьо? Раньше хьо нормальный адам далахь. Динарг дуй? Хьалхалера де динарг Ӏадвитта аьлла, хьайн тӀара тоьхна важа хьан язъе. А хӀинца хьайн милиш ван, ван полици, ой, тӀе вахча ваьлла. Тахана хьан долуш ма де, дуьне хьийзаш ма де. ДӀаяьккхийша тем дело, что. Да, хӀетте ца до, дийца волу, просто и обсуждать какую-то там, какие-то сказки, Библию конкретно. Уже вай мел ала дезаш дерг, ша дерг, мел дийца дезаш дерг, мел хууш дерг. Сейчас будет доказывать, что это там истинная религия, со 20 долларов, он что. Мы уже массо дийцан вай полностью. Насчет всех религий мы уже все сказали, свое мнение сказали. Подробно во всех направлениях. Уж поэтому зря тратить время на это. На христиан смысла нету никакого абсолютно. Мы от этого ничего не выиграем. Это делают и так миллионы людей. И без нас. Но с мусульманами в русскоязычном пространстве очень мало. Пару человек. Тира, Анди тира. Он Ат-Тур дези, гора, 34-й аят, 49-й. Ага. Цу тӀехь, да. ТӀехь яздина ду: «Пусть приведут подобное ему Корану повествование, если они говорят правду». Так. Ну, Аллахье вызов ю-кх. Ас принимать йо-кх. Ас язо ду-кх тӀунда подобие Корана. Не, уьш-м дукха дара подобие боху. В каком смысле подобие боху цо? Содержание боху цо. Я красноречивое чтение боху цо. Я хӀун боху цо, цхьа а хӀума цигахь разъяснить дина дац абсолютно. Простой болтология, если вы говорите правду, принесите подобное. В смысле подобное? ХӀинца тӀехь яздина ду и дуй. ХӀинца хьажал со яздеш ву дуй. ХӀинца в конце 3 месяца иза яздан вер ву. Например, описание рая дуй. Я там написал: встреча с прародителями и с теми, кого ты любил при жизни, и всё, что ты любил в жизни. Рай юй описать деш сайгара. Они южи. Вай къоман не, вай. Маршалла хуьлда цаьрга. Цхьа хатта. Маршалла хуьлда. О, маршалла. ХӀун ду цигахь? ХӀума дац. Интервал, насморк ю сан тахана. ХӀума дац, хӀума дац. Вистхила, ладогӀуш ву со. Да. В прошлом эфире, по-моему, это было, да, из контекста вырванный, цхьа аят яра, цхьа про евреев, цхьа, если вы убьёте, кто убьёт одну душу. Да, да, то вы, типа, по сути, это к евреям адресовано было, если вы убьёте одного человека, то вы как всё человечество убили. Цхьа, по сути, цхьа ойла йича, то есть шуьга слабый хила боху, типа, будьте вы справедливы, а мы что хотим будем делать, цхьа. Если подумать, цхьа, вторым номером, цхьа, дехьа воккхуш санна, хетарг суна. А какой-то номер аята можно просто почитать? Я дага ца догӀу суна, вот это не запомнил. Цхьа Google чохь начальные слова язйича, цо хьалу хьуна любой. Хорошо. Масалан. И тӀур чохь хатта, аьлча дагадайтар суна, и тӀур чохь, и кхечу суран чохь дан ма дуй, Аллах удерживает небо от падения, аьлла. Там, хаьттина аса иштта. Сигал ваха муха южуш, ваха муха южуш дийцина соьга, муха южуш вообще вахачу хенахь. Жоп ца луш, ца луш, ца луш, лела, лела, тӀаьхьара: тот, кто создал небеса и землю, по-твоему, не может обрушить их на твою голову, боху соьга. Машалла. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассалату вассаламу ала привет. Индуй, малый. Молодец. Молодец. Ай, и до цхьа книга язъеш ву бохуш верг вац, цо муха язйо? Муха язъеш ву цо? Иштта язйо. Хьайгара. Сайгара. Нормально. Сай. Юха хьаьжча, мел дуьйцург. Адик дер. Валла, вуьш ца хуьлуш хенахь, микрофон дӀаеъча. А, со варий цо, вистхуьлуш, вистхила ма ваьлла, дӀайоьду сразу. Иштта. Язйина ма ваьлла, хӀора ду вайн, пока ма дийца хьо, муха язйо шу, сюрприз хила дита. Да, муха, ас язъян ас. Со гуш ву. Делахь, со тешам, теша. Талсмани муха ван веза, язъелахь цигахь в конце. АллахӀ Дала аьтто бойла, АллахӀ Дала аьтто бойла. А хьо дика стараться а дина, Аллахьичул диканиг яздой Къуръан. 100%, короче, признать вийр ву хьо. Сан рай йоьзий шуна, сан рай муха ю шуна, хьал иштта ду шуна. Рай, так, мичахь дара сан? Ялсамани, да. Встреча с прародителями и с теми, кого ты любил при жизни, и всё, что любил при жизни. И всё. К саунду обратил бы внимание, по этой причине мы предписали сынам Исраила, то есть мы предписали, бо мы не сделали их мусульманами, ца бо, так как будто это приказ, шаьц дӀалуш санна. Тут вообще нигде не сказано, что мы должны их мусульманами сделать, кӀаьнде, а вайга бусулба хила боху цара. Вот это вот интересный момент. Да, и сделайте, но бусулба где Бог просто. Хотя бы и мукъний де бусалба вуьш хир боций. Хаар царна. Демагоги сан хилча. Вайнаш дац, на самом деле, настолько олуш дӀаяьлла хӀумаш ду цигахь. ХӀинца и Ӏарбош бац, хӀу волуш пайхамарий. И Къуръан дац, и дерг, ерг жайна вахь хӀунда ца досту, жим-жим вахь достуш ма, аят за аятом достуш ма ду волуш, целиком, как Тору, почему не спасает Аллах аьлча хьайна? А Тору волуш, уйди чисто еврейшам послать не могу, и больше никому, чисто еврейскому народу. Так, иштта жоп ло-кх цо, такой аргумент даёт. А раз вы, типа, уверовали в Тору до этого, вы же её отвергли. Типа, Тору ведь отвергли. Причём тут арабы? Там к арабам Тора вообще никакого отношения не имеет. Она была ниспослана евреям там задолго до Мухаммада. Это детский лепет, яц. Это демагогия, типа, они, а демагогия, хӀун ю ма хаьа шуна, типа, ты говоришь другим делать то, чего сам не делаешь. Но мне больше интересно, почему мы предписали вроде бы, а цель ислама сделать всех мусульманами, да, или я ошибаюсь? А тут сыны Израиля делайте то, бусулба ма хила главное, но аьлларг де боху, короче, шайша ца деш дерг. Там есть ещё момент, где иудеи говорят пророку, что Аллах предписал им не веровать в человека, который утверждает, что он пророк Аллаха, до тех пор, пока Аллах не ниспошлёт с неба огонь. Холсанах. И тогда он, типа, отвечает: «Вы ж убивали тех пророков, которые этот огонь ниспосылали. Вы, этот огонь ниспосылался, но вы всё равно убивали тех пророков». То есть как получается, к примеру, Аллах заключил какой-то завет с ними, что вот, если будет, придёт человек, скажет, что он пророк, там, не веруйте в него, пока с неба там не придёт огонь. Он послал какого-то пророка, потом ниспосылал огонь, иудеи его убивали. Потом следующий пророк, и несмотря на то, что они убили предыдущего, ниспосылался огонь. И там тоже, может быть, убили этого пророка. Третий пророк, тоже огонь ниспосылается, они всё равно его убивают. Но несмотря на то, что они убивают пророка, то есть этот закон не меняется, огонь всё равно ниспосылается. Но когда дело доходит до Мухаммада, там всё уже, там этот закон как бы не действует. Коррупция, коррупция. Сверхъестественно. Даджал ву боху со, Даджал ву боху. За ойла яра сан сверхъестественно хӀумаш яц. Пайхамар бейш сан, левзан али, еш ма деш нира айн дуккхан йолчу цара вуьйцуьйцу. Короче, сверхъестественно, да, мы говорили. Если представить примерно щас, вот люди начнут летать примерно, представить, и босс. Но люди научились летать, как-то так получилось. Это через поколение, поколение, вот воинам сверхъестественно хетар ду на самом деле, но через поколение, ца обыденный хӀума хир ду-кх, цхьаммо эр дац сверхъестественный хӀума ду аьлла. Просто летают люди, и всё. Супермен санна. Та парадигма, ца дефолт олу цунах. Тесла дика хӀора дара, как это парадигма сознания работает, то есть уже обыденность царна воспринимать дар. И уже само понятие сверхъестественное, оно ставится под вопрос вообще. Тийса боху ас, Тесла? Абсолютно нийса боху. Одобряемся. И Къуръан признать ца дар хӀун ду алийша иша? Оха дешна хиларе. ХӀун деш? Къуръан дешна олу. И хӀун бред ю хаьа тхуна, тӀаккха признать дан аьтту ца хуьлу. ТӀаккха хӀун боху цу тӀехь? И жоп хӀун, секунду. Стигала вай йижа ещё небо может упасть? Хьанга делла? Хаттар ду-кх, небо может упасть? Само по себе небо может упасть? Далла а йиш йолуш хӀума ду, вуьшта ша охьайожа йиш яц. Дийца хӀума дац, до такой степени такие вещи говоришь. Ва мо йожи Далла, ва йожуш хӀума ю цигахь? ХӀо? Небо цхьа хӀума ю, ва йожуш, хьала йожуш, цхьа хӀума ю. А со аьлча ца кхийдира, со ас дуьйцург дуьне ду. Цхьа охьа доьжна, мича доьжна. Стигал боху цо, стигал ва мо йожуш. Стигал ва йожийла дац. Вот ва йожур, ва ца йожур латтош боху. Аса ма, аса хӀума делла хир ду, ца аса хӀума цо тен делла дара. Но и деша боху. Хьан деша къа делла, бехк бу, и ца теша, хӀун ду аьлла, не признать хӀун дина бохуш. Бред йолу дерг цигахь яздина. Там написано, что Аллах удерживает небо, чтобы они не упали на землю. Написано, что солнце крутится вокруг земли. Рабала, хьан Ӏелам, хӀун боху, хьан? Сан гонах гуш дерг Ӏада дитан, вот эти сказки вот эти говорят, что так-то и так-то, я должен в это верить. Рабала, хьан Ӏелам нах, хӀун боху, хьан? Кхуза вообще чу ма вала боху, хьан знанеш яц, не заходи в такие группы. Хьо дин чуьра аравала там бу вероятность есть, хьан Ӏелам нах ладугӀуш вац хьо. Соьга ма чу ма вала цига, дин чуьра аравала. Зуда степагал дер ю хьан да. Хьан чохь ма елла, хаче ма эр. Аса-м цу тӀехь ву, хӀун ду и деша боху? ХӀун ду цу тӀехь ву? Берш. Дало мега ал аят. ЦӀа еша хотя бы. ЦӀа еша, книга хур, ну. Шайо книга йийцар вер ма вац. Ага, арабский перевод цхьа а суна, гӀазкхийн маттара яздинчо, там. Хуучун карта хӀотташ ешта. ГӀазкхийн маттара перевод нийса ца хилча, хьан Ӏелам нах хӀун деш Ӏаш бу тӀаккха? ХӀокху Къуръан хийцун туй, Къуръан хийцур дац бохуш долу, Къуръан хийцун туйцуш, маьӀнаш хийцун туйцуш аьлла. Цхьа саг араваьлла, 1,5 миллиарда вуй шу мел луш ву. Цхьа араваьлла гиний? Вай нисду бохуш Ӏаш ву, хьо чохь масийтта ма олуш хаза, суна вообще нийса дац олуш. Саудовский Бен Салман королё подписать дина яздайтан дуни, хьуна нийса дуни. Суна хьуна дала нийса ду иза, суна дала хьуна цхьа разница йолуш боху бац. Хьан гӀуллакхана тоьар долуш нийса дуни. Хьан сов галдеш хӀума дац хьуна цига. Муха бара? Хьан гӀуллакхана хьуна и довза тоьар долуш нийса дуни. Вай хьо дешан цӀа ма ни, деша дешан. Оцу жиммал хӀуманна тӀехкхича тӀаккха волур ву переводчик. Леха. КӀорге. Цу хӀу ду? Вопрос задавать не висят, вот он сюда. Ин доьшур ду я хьан Къуръан? Доьшур ду, кхарна дин дӀаволлур ву я или вац? Со Къуръан доьшу, доьшур ду я боху ду. Со доьшу Къуръан. Доьшу, муха доьшу ду, доьшург хӀун ду ца хууш? Вай, и хӀу смысл? И хӀу ду? Деша, деша дац иза. Вай дезаш хӀума ешара цхьа чуьра маьӀна, цхьа Ӏилма хьаэцар ду. А вешех куьйга ца хууш, цхьа балча деттар, и хӀун смысл? Цхьана буквах мел база бо бохуш, да? Ахь санна гӀазкхийн маттара перевод цӀена дешчхьана ле. Вай хьайн луучу хьо кхечу маттахь деша, гӀазкхи хьайн хастагӀетахь. Хьайн французский хаьа, французский маттахь деша. Аса французский матта ца хаьа суна. Ца хаьа, хьайн хуучу матта, нохчийн маттахь дуьйна язйина, нохчийн маттахь еша тӀаккха. Мухьаммад признать вай а. Хьайн гуш ву? Ца ву бан елар хьоьга, ас муха Мухьаммад пайхамар ву а признать. Кегий бераш маре далда ма гош, маре хьо зудариш декъа ма гош, шич маре яла ма гош, кӀен зуда маре яла ма гош, шен хьалхен дола ца долуш лелла волу саг ас пайхамар ву аьлла къобал муха ву? Цо ма гина уьш, хьуна хаьа. Вот так, цо ша ялийна-кх шен кӀантана, ялийна шен шича халкъаца Зайдан. Шен Хадижат шен велха хилла волу шен кӀант вуй? Раб вуй шен велха хилла волу Зайд ибн Харис. Цунах Мекке вигна, массаьрга хӀара хӀинца дуьйна стагӀа шен кӀант ву шуна АллахӀ цӀарца дуй ма бу ша аьлла, шен кӀант вина волу АллахӀица дуй беана. Цунна шен Хафса шен шича маре ялийна. Юха цхьа хан-зама ма яьллехь. Зайнаб. И Хафс, короче, цуьнгара и Хафс, хьо хӀинца кӀант вац хьуна, кӀант прямо окху хьуьлла. Шинний чуьра хьаваьлларг бен хуьлуш вац кӀант, короче, иштта. Усыновить вина кхиъна кӀант хуьлуш вац. Хьан зуда суна, короче, хилларг мегаш ю. Хьо сан кӀант вац хьуна аьлла хӀинца аьлла. Цуьнгахь йолу шен шича шена хьаяьллина, цо цхьа а там мах хӀума ца еш. Цхьа урду ю, ву ю, ахча ю, ву ю, там мах буй луш болу, и ца луш. Шен шича шен кӀантана ялийна, ша кӀант ву бохуш, дуй бен кхиъна волу. Цуьнгара ю цо йитча, цуьнгара цо йита ма йитинехь, и шен шича цо цуьнгахь маре хилла йолу шен кӀантехь шен шича хьаялийна цо, Хафс. ХӀунда ялийна цо? Бусалбанийн дегнаш чуьра эхь дӀадоккхуш, шайн усыновлённый кӀентий зударий буй, церан хьокъехь, уьш балабар хьокъехь, бусалбанехь эхь ца хетийта, бусалбанийн дегнаш чуьра эхь дойуш дайтина дара оха хьоьга, боху аят. Мича язйина? Валлахь, волчу муха ялийна хаьий хьуна? И ара а ваьлла, и ат-ТӀабарис, и далош дуьйцуш ду и. И цхьана дийнахь и шайн кӀант волчу ваханера и, тӀе цуьнан зуда яц и Зайнаб, и араяьллера тӀаьхьа цу тӀаьхьалар тӀехь хӀума а йоцуш. ТӀаьхьа цунна дӀахьаьжча хазъелла цунна и цигахь, хазъеллачул тӀаьхьа шайн дӀавахана и цӀа, тӀаккха цигахь иштта уьш даг чу оьхуш хилла цунна дац, и зуда хаза а елла. Шайн шича хаза а елла дац иштта, йиснара аят хьа а даьккхина иштта дара. Хьайн дин да АллахӀ ялий боху соьга иштта аьлла цо. Чисто иштта хазъелла цунна шайн шича дац. Даган зуда хаза ма вала, и шен кӀен зуда яри, шича яри, и того хазъелла цунна всё равно. Со хьан даийталахь цара, ял, короче, ю, и лоьхуш Ӏийна со, и кара ца деш. Со хьан даийталахь? И ат-Табарис ялош ю история. Эш муьлш бохуш буьйцуш берш, ат-Табари, и хӀумаш, магийна дина бохуш. Сахьабаш, табиӀинаш бу. Табари Ӏилма стаг ву, хьан луучиг хаттаме гардоне мила ву, воккха Ӏилма стаг ву, тафсир даьзна ву, и Къуръане доккха тафсир даьзна, цо Къуръан толкование ю. Историк ву. Хьо дукха ваха, хьан ваьзна, хьо хӀинца кхеташ вац, цигахь Ӏаш бу и нах. Науку использовать деш ву, и вот эти справки. Боккха историк ву, он записывал там исторические какие-то события. Но а вот Ӏилма стаг ву, шу массара. Наглости дийцити. Ой, я свободен, свободен. Хьажа, дукха ваха, раб АллахӀа. Цигахь и нах доьшуш бу, цигахь деша а доьшуш, царна Ӏамош долу дин ду и. Цу Ӏеламнехан тептарш ду, уьш вайгахь ду, уьш хьоьгахь ду, хьайн лаахь интернет чу а воьлла, хьо интернетах ца тешахь, туькан чу а вахана эца. Кхин и хаттар кху чохь ма лолахь. Тхо нагахь санна бух боцуш къамел деш ду аьлла хьайна хетий? ДӀа а вай цхьана меттехь оха бух боцуш, харц даьккхина, нийса перевод ца йина оха аьлла долу цхьа хӀума хьагайта, хӀара ерриг каналаш удалить йийр йолуш ю хьуна. Неужели ты думаешь, что за 3 года цхьаъ бусалба саг ца ваьлла, хӀара хӀума новкъа долуш ислам дин спасти дан лууш тхуна и юьхь тӀе тухур долуш? Кхо шо хан ю хӀокху Ӏаш долу боху вай. Кхин ма алахь, и мичахь яздина дуй, мичахь гина дуй, оцо хьааьлла дуй, прямо хьааьлла дуй. Шу ислам дин ду аьлла охьабиллина болу бух буй, ислам дин ду, хӀокху чуьра доцург ислам дин дац аьлла. Оцу бухана чуьра къамел ду хьуна оха деш дерг. Кхин ма лолахь и хаттар ю. Араваккхар вац. Ткъа домашний. Араваккхар вац, микрофон дӀайоьду. Скорее всего, Ла а догӀуш, Ӏен, ла а догӀуш, Ӏен, 33-я сура, 37-й аят. Вот ты сказал тому, кому Аллах оказал милость и кому ты сам оказал милость, Зайду ибн Харису: удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Пайхамаро боху, ахь элар хӀара, ахь милость, къинхетам бинарг, Аллахо къинхетам бина волу Зайдига элар ахь, боху Мухьаммадига хӀокху аятехь. ХӀун элар цо? ХӀун боху цуьнга Аллахо? Ахь элар: удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Хьайн зуда хьайгахь саце, Дела Аллахах кхера, элар ахь, боху. Ты скрыл в своей душе то, что сделает Аллах явным, и ты опасался людей, хотя Аллах больше заслуживает того, чтобы ты опасался. Хьайн даг чу деанарг дац, хьайн даг деанарг, и хьулдира ахь, боху, нахах кхера а велла, наха эр долчунах. Даг деанарг хӀун ду цуьнан? Цуьнан зуда юй, харц. Вот и яга даг деана цунна. Ахь хьулдира, боху, нахах кхера а велла, хотя Аллахах кхера везаш вара хьо. Вот. Когда же Зайд удовлетворил с ней своё желание, вступил с ней в половую близость, Зайд цуьнца вижинчул тӀаьхьа, оха хьоьга маре яйтари, мы женили тебя на ней, чтобы верующие не испытывали никакого стеснения в отношении жён своих приёмных сыновей после того, как те удовлетворят с ними своё желание. Оха и дира, оха и хьоьга дайтар, верующий, тешаш болу муъминашка цхьа а эхь ца хилийта, шайн приёмный кӀентий зударшка, шайн приёмный кӀентараша, цара царна шайна там бинчул тӀаьхьа уьш. Шу приёмный кӀентий, бусалбанийн приёмный кӀентий, шайн зударшца бийшинчул тӀаьхьа, уьш шайна а маре бала бан бусалбанех эхь дӀадоккхуш, муъминашка дайтина дара хьуна оха хьоьга. Субханаллах. Аллах, тафсир ду хӀокху, тафсир ду инзаре екъа истори юьйцуш. Усыновить винера цо, юха хӀара хиллера, иштта дуй бен кӀант винера, юха Зайдо шен зудчунца царна вижинера, юха Мухьаммад вижинера цу зудчунца, юха важа вижинера, тӀаьхьайогӀучунца вижинера, чуйогӀучунца вижинера, массарца вижинера, виранца вижинера, шадерг кхузахь хир ду. Салам маршалла ду шуьга. Маршалла, хьо ца теша хӀокхунах, хӀара Ибн Касир тафсир хуьлу хьуна духкуш Ӏарбо маттахь. Хьаэций, 33-й аят, 33-й сура дуй, цуьнан 37-й аятан тафсир дац Ӏарбо маттахь. И деша а деши хаза, имам волчу тӀе а вай. ХӀо меттара тафсир полностью хӀара хьан деша суна, маьӀна деш хьуна. Кхета вен со аьлла, хьала, и хатта мегар ду. Ты можешь выбрать красную пилюлю. Дена, хӀун бара? Алгох Ӏарбо мотт Ӏамбо. ХӀа, хӀинца кхийтира со, Дела маршалла хуьлда. Со-м хатта гӀерташ вара иза, Къуръан чохь ду иза, или хьадис ду иза, аьлла. ХӀинца кхийтира со, Къуръан чохь ду. Къуръан ду сан карахь, муьлханиг бара? 33-я сура, 37-й аят. ЦӀе гӀо ю аьлла. Кулиев хилла ду сан меттехь, сица еша мегаш дуй? Союзники йогӀура бала оьрсийн маттахь союзники. Еша, еша. Цхьа из матрицы сценарий деша, цхьа ситуация яц кхузахь. Ты можешь выбрать красную пилюлю, раб Аллаха, или синюю, читать, принять это всё, или там хуй, депрессия, типа, там, реабилитироваться, короче, у тебя два выбора, короче, как в «Матрице». Соглаш хуя. ДогӀу дешаг оха язйина ма ду. Долуш дара иза цигахь, доцуш дуьйцуш ма дац. 21 век ду просто. Солдат, еш далел до иштта. 22 сура, 65 аят, хьаделанца. 25-я? Вторая сура, 65 аят. ХӀара ас гойтучунах тешар вац аьлла, Ӏан ма елаш, шунаг, шу Къуръан ду шуна, шу тептар ду шуна, шу кхунах ца тешахь, шу куфрах деш ду шу. Ас сайгара дуьйцуш дац шу. 60? Хаймарс, 22 сура, 22. А, 22 сура. Дика хезаш вац. 22 сура. Аят? 55. 65. Разве ты не видишь, что Аллах подчинил вам всё, что на земле, и корабли плывут по морям по Его воле? Он удерживает небо, чтобы оно не упало на землю без Его соизволения. Да, иудейский концепция ма ю иза. Купол яц, плоский земля ду, цу тӀехь купол ю, короче. А и купол материальный ма ю, короче, вай уже там. Аьтту болуш, и ю небо. Бохуш ма вара и раб Аллах, и стигала вай уже дац аьлла, иштта не может небо упасть. Ца тӀеэцна Къуръан чохь. ЛадугӀуш ма ву и раб Аллах. Олсунах, раб Аллах, что Аллах утверждает, что небо может упасть. Хич метик шакъи, что кусок неба может упасть, что там небо и земля куда-то могут уйти, и он их удерживает вместе, бохуш, полный чепуха цигахь. Вот иштта ду хӀара, да? Ца делла, ца делла там. Иштта купол ю хӀара, да, иштта. ХӀара держать еш ю Аллах, охьа ца йожийта. ВорхӀ купол ю, ворхӀ стигал. Цу тӀехь трон ю Аллах, окху тӀехь Ӏаш вай доттагӀа. Буьйсанна кхоъ даьлча, иштта охьа вуси. Социал лай вуй кхуза. Ломаш хӀинца, гойтуш ца ломаш, суна цхьана а цуьнан трон ю, варан тӀехула ву, язъян ю. Хьуна цхьа а хӀума ца хаьа суна, хаьа хьуна, хьайн дин Ӏамаде тӀаккха хуур ду. ХӀара иштта треть ночи, хӀара треть ночи, каждый буьйсан треть ночи, хӀокху тӀера охьа вуси, собар де, Дела. Собар де цхьа секунда. ХӀокху тӀера охьа вуси, хӀокху охьа вогӀу боху Аллах, треть ночи йолуш. Дуьне горга хилча, треть ночи постоянно ю массанхьа. Оцо дохадо хӀокхеран, и тахана дуьне горга ду аьлла, под кефиршина подстроиться дан гӀерташ, еш йолу толкованеш ю, это всё рушится. ХӀокху охьа вус бах, цхьа а сан лай вуй те соьга кхойкхуш олий, буьйса юкъа охьа вус бах, юха хьалаволу. ТӀаккха хӀара дуьне горга хилча, и постоянно хӀокху орбитехь, бутт царна иштта лелаш хила оьшуш ву-кх и постоянно, короче. Треть ночи йолу меттехь дац постоянно. Трон тӀехь вообще Ӏа а ца кхуьуш. Иштта хӀума ду. ХӀун бара, хьа? Невидимый бомбаш ду твоё, да, и охьа ца йожийта. Иштта Аллахьан мош ю и бомбаш ду хӀокху, хӀара охьа ца йожийта. Оно готово упасть. Да, мы свернём, бо. Къематдийнахь, а? В тот день мы разверзнем небеса, короче, иштта хьаэцна небеса, сложим их, как свиток, бо. Листок дац, и санна хьарчор, иштта круг йоккха хьарча дой листок. Круглый. Иштта хьарчийр ду оха, бо, свиток санна, как раз. И Ӏарбо Багдадехь, Дом мудрости чохь, и Къуръан язуш, и шадолу ислам дин придумывать деш хенахь цара хилла ю цигахь, и как раз и свиткаш, и хӀумаш с греческих вот этих, Александрийской библиотеки, короче. И тетрадь, иштта тетрадь санна дӀаолар ю, короче, книжка санна иштта дӀаолар ю, я не знаю, фантазия ца алци. А, хӀун бара? Францехь пайхамаран хӀумаш язъеш волу, цхьа хӀумаш язъе бохуш волу, вийна волуш волу учитель, иза нохчийн кӀант вийна-кх, нийса вийна аьлла гӀуллакх. Францехь волу цхьа а хӀума яздеш ца хилла, ма вара пайхамар, 9 шо долу бер куколка шалхош маре далош, ша ма вара пайхамар дӀагойтуш хилла. Нахана хаа ма дезий бакъдерг шайна. Тахана нохчашна хаа ма дезий цхьа. Масала, Нохчийчу тахана, собар делахь цхьа секунда. Тахана Нохчийчу, масала, Ӏабоху цхьа нах, цхьа древний, цхьа битхьаж йолу хӀума хилла церан, цхьа нах вожда. Вай болчу гӀо а доьгӀи, хьабохку уьш шаьш шайн цӀахь йойуш ю, короче, гӀо дахьара олий. Юха хьа а яьккхина Ӏаш, короче, церан и битхьаж йолу хӀума цара айина юьйцуш уже нахана довзуш ца довзуш, нах Ӏехабеш го-кх вай. Вай ара а довлий олу, хьовсал, хӀара битхьаж йолу хӀума, хӀара иштта хьожа йохуш битхьаж йолу хӀума ю шуна. ХӀара кхо и а деш хилла, кхо и а деш хилла. Хотя цо-м иштта ца аьлла, цо просто ша ма яра карикатура дӀагайтина, эца гайтина боху. И заранее и гайтале цу чуьра нах ша реза воцург шен халахетар дерг араваллаш аьлла, и аьлла боху цо. Ну, шен урок луш хилла, урок ю цуьнан. Он свою работу делал. Ткъа ю оцу чохь цхьа Ӏарбо битхьаж йолу йоӀ хилла боху, цо я еана хӀокху нохчийн мотт буьйцуш йолу битхьаж йолу хӀумига. Иштта, короче, ва, Дела, къаьхьа де ду цигахь аьлла. Миллионами 300 с чем-то болу цхьа Ӏарбо ца карийна, шайн и хьожа йолу и хӀума защитить дан. Нохчи ваьлла-кх, короче. Нохчи ма вацара иза, я цуьнан да вац, я иза вац нохчи. Нохчийн мотт буьйцуш верг ваьлла-кх, короче. Я защищу честь пророка, ислама, короче, аьлла. Нохчи хӀунда вац? Йо, то нохчи вац-кх и, цхьа а хьожа нохчи цуьнгахь я цуьнан дегахь йоцу дела. Со йиш ю, со санна болу, со бусалба вежарш, со собар делахь, Фудзияма, ца хезна къамел деш хьуна. Собар делахь. Собар де! Хьуна ца хезна вообще цхьа дуьйцуш хьуна. Фудзияма, хьуна къамел деш хьуна, ца хезна а дуьйцуш хьуна. Хьан микрофон цхьа гаръяла ма, цунна собар де, со валитан цӀа дӀаял. ХӀу ю, я? Со санна болу бусалба вежарш, бусалба пачхьалкхехь, бусалба Нохчийчохь, со санна бусалба вежарш, короче, йиш, йиш, хьийзаеш, йита а ца йитина, хӀокху хьаеана ю со тӀелаца хьа, суна гӀо дахьара, короче. Оцу цӀахь бусалба нах шишанаш тӀе хьийзаш, ши беговой дорожка тӀехь уьдичи, короче. ЧӀогӀа хьийзаш ду тхо. Со тӀелаца хьа суна, яа мала лахьара аьлча. ХӀокхара цхьа адам ю моьттуш, короче, нохчи ю моьттуш, бакъволу хьал бехкам болу нохчи, хила болу нохчи бу моьттуш, тахана нохчийн мотт буьйцуш берш. ХӀокхара тӀе а лаьцна, яа ам елла, шайн нехан йолу праваш елла, тхов кӀело елла, яа ам латтош, даа мала а, кога йоха а, деша а, медицина, мел долу хӀума бесплатно латта а деш. Ша тӀелаьцна болу нахига, и шен доьзалхо, уьш муртадаш ю, уьш кафирш ю, уьш хӀун динарш ю бохуш, хьалакхиийна цо шен доьзал. Оцу тӀе хаа мегар ду цуьнгахь нохчи хьожа йоций. Шена хӀума дина долу хӀуманна баркалла ала дезачехьа, битӀа хьожа йолу хӀума бен ца хуьлу, шена яа мел долу куьг дуй, и даккаделла куьг ду бохуш, хӀумаш дуьйцуш, дӀадаккха деза и куьг бохуша. И иштта хӀумано бен дуьйцур дац. А битӀа хьожа йолу хӀума нохчи яц. Нохчи мотт буьйцуш, нохчи дас-нанас вина аьлла саг нохчи ца хуьлу. Нохчи мотт буьйцуш аьлла, шен соответствовать дан дезаш хӀумаш ду цигахь нохчалли. Оцу нохчалла чу догӀуш, ахь лелаш дац, ахь нохчи мотт буьйцуш яра аьлла, хьо нохчи ца хуьлу. В общем, вон йо безоружный сагана тӀе а кхаьтта, и кхин а тӀе, исподтишка тӀе а кхаьтта, как обычно, бусалба наха ма дара, цхьа кӀелонан яра дац. Безоружный тӀе а кхетий, букъ тӀе Ӏаш долуш, обычно ма тохара, букъ тӀе Ӏаш тӀе а кхаьтта, короче, вийна цо и безоружный. ПӀелг санна волу цхьа декъаза учитель вац. И. А нохчаша, салтичун говран тӀехьа лечу, салтичун герз тухуш ца хилла говрах кхетам кхоьруш. Хьуьн юккъе баьллачу хенахь дитта, бехчалги юккъе дӀахьарчуш хилла диг. Цуьнан конечник ю и диг ша. Вот и къайлайоккхуш, оцу диттанашиг ларам болуш, чохь са долу хӀума юй хууш. Дала кхоьллина йолу цаьрга ларам болуш, цомгуш диттан тӀекхаччалц, охьадоьжна диттан тӀекхаччалц, дахкаделла диттан тӀекхаччалц, цамгар кхетта диттан тӀекхаччалц, иштта оцу хьуьн юкъа лелаш хилла нохчи. Оццул Дала хьакхоьллина долу хӀумиг ларам болуш, сий долуш, яхь йолуш, хьабаьхкина бу нохчи. Тахана нохчи бац, тахана нохчи хилла вариант йолуш нах бу, вариант шаьш нохчи хила лууш даций, шайн битӀа хьожа йолу цӀога ца дойуш, шаьш бусалба ю, шаьш бедуинаш ю, шаьш Ӏарбо ю аьлли, шайн йоккханаш тӀе а тилли, и нохчалла Ӏаддайти дӀагӀо. Ма йоже, ма йое оцу халла еана йолу ворхӀ дайшкахула хьаеана йолу боьрша цӀенохчалла бех ма е, шуьга йойтур яц и бех. Цхьаммо йой, ас лично йойтур яц шу и бех. Ас лично йойтур яц, со вечно ла везар ву шу. Ас шу доьзалхо шух богӀур бу, ас шу дай-наной шух богӀур бу, ас шу хӀусамаш юкъахь питанаш дийр ду, ас полностью тӀетоьлур бу шу массо а хӀуманна, шу мел долу святой хӀуманна. Аша нохчашна просто, и нохчалла цӀена просто аша башхалла яц, аша муьлхачу агӀо цунна цхьа зе деш хуьлий? А хӀинца аша цунна дина долу зе, это вообще неописуемое. Дальше ас вообще просто шаг лево реза воцуш, хьаьжча а даже дац полностью, сайга далуш долу ницкъ бийр бу. А соьга луьйш ву? ХӀара хӀума лелаш боху, вац, соьга луьйш вац. А, да, там ала соьга и, я, виц бийцина бар вай нохчий буй, вай массо а хӀуманна чохь садолу дитти. А, бусалба ца хилла хьуна, стандартный вопрос ду, миллион первый клон. Ца хилла хьуна бусалба. Вообще бусалба хилла бац уьш, бац? Да, вообще хилла бац, оказывается. КаӀба чохь болуш цхьа тӀулг бу, иштта на лету лаьтташ бу, и АллахӀо латтош бу бохуш, цхьа молодчаш, цхьа декъаза хӀумаш юьйцуш. Эцу шайн Делах тешар хилла церан единственный, ламазий, мархий. Марха вай долуш ду, марха кхабарра, малх кхабар бохург ду иза. Диалекташ тӀехь хийцалуш, малх бу и кхобуш берг. Вай бусалба дин дале кхобуш хилла малх. Малх буй иза, шена ца юуш, малхана луш, жертвоприношение ю и, малх кхабар. То есть хьайна жима сацайо ахь юуш ерг, малх кхобу ахь. И вай дош ду, и вай хилла ду. Цу Ӏарбоша хилла аьлла, ислам дин дале марха кхабар, там, вукхеран, массеран, христиан, массанхьа а ду, дуьне хилла ду иза. Но именно шен дешанца вай бен дан марха кхабар. Савм ю, ву цаьрца, савм пост держать, ву оцу постах, савм ю, вуй держать еш ерг. В общем, и ду нохчийн маттахь марха кхабар вообще Ӏарбойн маттахь дан а дац. Вай хӀинца языческий, вай ворадайша хилла, кхетам бу и, марха кхабар боху. И ламаз а бусалба динера дац, то же самое. Зороастризмера ду и ламаз. То есть оцу бусалба диница царна цхьа а хӀума связанный ца хилла. Единственное, шаьш бусалба ду олуш хилла церан, шаьш бусалба ду моьттуш. Бусалба дина цаьрга хӀун аьлла, диканиг ду бусалба. Бусалба доцург гӀонаг ду, бусалбаниг шадерг хазнаг ду, цӀеннаг ду, диканаг ду, шайн Ӏадаташ, шу Ӏадат бусалба динца догӀуш ду, шу Ӏадаташ аша лелийчахьана, короче, шу бусалба хир ду бохуш. Иштта шайн Ӏадат, шаьш ма Ӏар Ӏаш хилла уьш, просто они дали, они обманулись и дали назвать себя мусульманами, чтобы не называться христианами. Потому что христиане были враждующей стороной, и они думали, что хӀорш христианаш хилча, кхарна дуьхьал берш бусалба бу. Там тюрки, мурки, ша волу бусалба стаг цхьаьна ву, а ша волу христианаш цхьаьна ву. Иштта хилла цу хенахь кхетамаш. Цхьаьнгге доьхуш, цхьа Тахана бусалба нохчичо, бусалба а волуш, нохчийн мотт буьйцуш волу сага, бусалба а волуш, нохчийн мотт буьйцуш волу сага шишана тӀе хаа вогӀу вай снимать веш на весь мир. ДӀаяьлла иза. Христианин мостагӀа волахь, бусалбаш цхьаьна бу, христианаш цхьаьна бу, вай дуьхьал ду бохуш. ДӀадаьлла бусалба стаг бу хаа ву тахана, бусалба стаг шишана тӀе. А вот, хой, вот, хӀинца вийна-кх цо, он убил его, зарезал. Вот, ойла мелча яц, вот я его убью, что конечный результат, чего я добьюсь этим, ца ойла ца йина даже цо. Это даже тупой поступок, я ему даже абсолютно. Да, вийна-кх цо, что он этим доказал? Наверное, ойлаш. Раб Аллаха. Ну, он террор свой показал, он террор, типа, он, это, марш вогӀалой, секунду. Это типа устрашающий элемент, террор болу, страх болу ма дуй. Теракт дина-кх цо, короче, типа, кхерийта дуй, типа, тхан пайхамарна тӀе неш хьоькху. Да, яьллан, да, битӀаш йоху ма, ма ярал. Хьан пайхамар куколка ша ловш долу, игрушка ша ловш долу, бер мари дар, и дехьа деш лело. Да, яьллан, да. Могите дуй дяйци. Хьайн дин ма ден котам хьо ма ярал. Цхьа страница хьайн дин еш, тхай пайхамар о бех войтар вац. Боьхун бит бех мо бир бу, а бит тоьхча схьа хийцам хир буй цигахь. А шу йийца, йийца. Шайн долу бусалба дин къобалдай шайн шок ца йойуш. За это, за это. Шемаш дуар бур йор, дӀавахана кхе просто, кхе ма ца дина. Шаьш бусалба ду бахара, шайн бусалба хили, шу ма бали йойла, йойла нохчий долуш, бусалба а долуш, цхьа цӀена, и цӀог цӀена а долуш, цхьа массанхьа успех дан гӀерташ, хӀокху кӀелхьарвала гӀерташ, эццехь кӀелхьарвала гӀерташ, шу нохчаллан тӀе плевать ву хадели. Шаьш бусалба далахь, шайн полный бусалба хилийша, шайн цӀога ца дойуш. Шайн бусалба дин къобал а де полностью шаьш бусалба далахь. Соьх кафир олуш, инзаре, соьх инзаре сел муртад олуш, любой хӀума олуш, а шаьш хьадаьллина долу цхьа хӀума къобал деш дац. И муха хуьлуш ду? Аллаху акбар! Ильяс, Шадик, со тӀелоцу. Свободен, вистаритла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар! Цхьа сих бакъ дика, ас тӀаккха паргӀат догӀур ду шу, цхьа диканиг вай пайда дика. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. آمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Со бусалба даг, ша мел даг тӀелоцуш а ву, массо а хӀуманна къера а ву, къобалдина а ву. Оцу Къуръан чохь мел долу сурат, аят тӀелаьцна а ву, мел долу хадис къобалдина. Оцу хадис чохь бохуш дерг дан а деш чекхволуш ву, шарахь а лаьцна. Хьалал мел дерг вай хьадийцарг ас ша дерг къобалдийр ду. Ткъа кхо сахь ду-кх Раб АллахӀа кху чу вен, цхьа хӀума тӀелоцуш волуш, ша бусалба ву бохуш, бусалба дин дуьйцуш. Цхьа хӀума мукъане тӀелаьцна. Аса цхьа ялсамано лаьцна, цхьа хӀума дан а дуй цигахь цхьа? Берашах лаьцна, маре даьлла, кегий бераш ма-гарра, цхьа хаза хьехам бан буй. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Кху чохь дийца волу хӀара сецбай бу-кх. Аллаху акбар. Мел дика, ша дерг бусалба. Всех зачитывать дай, йишар яц хьуна зачитывать деш, наб кхеташ, цхьацца хӀума хьа а далош, обсудить деш, цхьа бовв аьлла, еша еш, сил тӀе а ца таӀаяш, цхьа иштта. Нормально хаза хутба дича вай. Хуьлу, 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 ялсамане лаьцна, хьала эсинча. Ах, лагӀале хан дӀа а деш, сих цхьа миноте дӀа а деш, паргӀат ди. Алиш, алиш, цхьа предложение йиш цхьа хаза, ислам динехь шайн довза луург цхьа хаза, ялсамане, йоӀарий, кегий йоӀарий, маре бала бан мега, ца мега, тӀам тӀехь, кхидерг, кхидерг. Шайн долу хатта шайх кхузахь волча. Хьехам ладугӀу, дӀа ма вахана, наб хӀунда йоху те, шен юха наб йохуш. Дино со обед наб бина вахана со, тӀаккха наб йохуш, а чохь хӀун ду те, вообще, шайтӀа а чохь ду те, хӀун ду те? Дукха бойту хьехам, хаза са ца веш, собар даьлла, со хӀокху ца кхетта, хьадастал олуш, хаза иштта дан деза. Обратной связи и хила еза. Ещё интересно, да? Брат, Умар, с одним разговаривал, вот ты в рай попал примерно, один тебе говорил, и если Аллах захочет, он тебя оттуда вышвырнет, барс, из рая. Ну да, а что ты думал? Салафи, баьхкина меттиг дӀаолар лаьцна доӀа ден, аят деша. АравогӀар лаьцна, хӀумма дан а дуй цигахь аравогӀар. Иза веза, ну, веза. Я букъ баьрзина, я сбоку. Пайхамар муха аравоьдуш, муха воьдуш хилла, поза муха лоцуш хилла, цо дийцахь вайна хьадаста. И дуй суна хаьа цигахь. Шу майрана ду, иштта шайн цхьа бух болуш нах санна дуьйцуш дац и хӀумаш. Делахь оха тхайгара дуьйцуш ам дац и. Тхойлахь хьалха шорта майрана бух дац. Ара шу вайна хаттар ло бара-кх аша. Иштта дерг цо яла а йина, цо цуьнан хӀун дина, ца дина хууш мила ву? Гинарг. Суна-м хаьа, цо цуьнан хӀун дина, иштта долуш яла а йина, тӀе а йина-кх цо. Иштта хаьа. Никехь дина дера цо цуьнца. Собар де, Дела бехк билла бу хьаймарса, рабалла ахь тӀаккха. Хьо и муха ду ца хууш бохуш, хьо дуьйцуш волахь, хьо и муха, хьо пайхамар хилли муха хаьа хьуна тӀаккха. Сахьабашка гина хьуна, пайхамар гина хьуна, и то же самое. Хьо цунах муха теша тӀехь ца кхуьйсу. Иза Ӏовдал хӀума олуш, тахана и йоӀ ву боху соьга и вистхуьлуш хенахь хьуна. Хьуна гиний и цо ялош боху цо соьга. Хьуна гиний цо и лелош. Вот а вукхунна муха теша хьуна, иштта хаттар луш ву хьо, как ты основное веришь? Ты ж пророков, сподвижников, всех этих, вот эту шайку бандитскую тоже не видел. Контра-удар, контра-удар. Всё, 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 всё. Салахь, прекратите половые органы, аят еша со. Собар де, хьадеш, собар де. Аравала, хьан гӀуллакх дар дац вай, Муз-Мухьаммад вац пайхамар, вай Муз-Мухьаммад, цо лелийна буьйса ду вай. Аллаху акбар. Бисмилла. Бисмилла. Аллахо пайдехь дойла вай. Иштта ма ала только, салаф, салаф, иштта ма ала только, иштта ма ала только. Йо, кхин а дац, Аллаху акбар. Сунна пророка. Абу Дауд ю шун. 12-я глава, о справлении малой нужды. ДӀаязде, дӀаязде, дӀаязде. Цхьа вай лачкъа хӀума дац, нахана дӀакховдуш ма ду вай, дин ша ма дара довзийча. Вай лачкъа хӀума ма дац вай, Аллах дин чохь ма ду ша деш. Цундела вай ша ма дара довзийча хилча вай тӀехь дац, дӀадеша, хӀунда аьлча Аллах дин чохь ша мел дерг Аллахо шен лайшна пайда дерг яздина ду. Сунан Абу Дауд, 12-я глава, о справлении малой нужды, стоя. 12-я глава, о справлении малой нужды. Хадис 23-й, сахих. Сахих ду шуна иза. Сунан Абу Дауд, Абу Дауд ду шуна. Хузайфа ибн Аль-Яман, да будет доволен Аллах им и его отцом, рассказывает: Однажды посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, подошёл к тому месту, где люди сбрасывали мусор, и помочился стоя. А потом велел принести воды и протёр свои кожаные носки хуффы. Абу Дауд сказал, что Мусаддад передал: «Я хотел удалиться, однако он позвал меня, чтобы я встал позади него, загораживая его, что я и сделал». В местах, куда люди обычно бросали мусор, чаще всего была мягкая земля, которая впитывала мочу, благодаря чему она не разбрызгивалась и не попадала на тело человека или его кожу, одежду. Что же касается того, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, помочился стоя, то этому существует несколько объяснений. Возможно, причина была в том, что он не нашёл места, чтобы присесть, потому что перед ним был сваленный в кучу мусор. Согласно другой версии, на ноге посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, была рана, которая помешала ему присесть. Абу Хурайра, знаменитый Абу Хурайра, который везде присутствует с нашим пророком, альхамдулиллях, Абу Хурайра, передаёт, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, помочился стоя из-за раны под коленом. Аш-Шафии сказал: арабы, желая избавиться от боли в крестце, мочились стоя. И возможно, что в то время посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, страдал от боли в крестце. Аллах знает обо всём лучше. Сообщается, что Умар мочился стоя и говорил, что мочиться стоя лучше для заднего прохода. Машаллах. Машаллах. Непонятно, зачем они это говорят, но тут это говорится об этом. Значит, там какой-то есть смысл, полезный для мусульман. Всё от Аллаха. А всё то, что от Аллаха, мы принимаем без размышления, мы верим, что это нам полезно. Альхамдулиллах, милость Аллаха. Так, салам, да, Абдулла. Да, да, да. Когда пророк мочился, то другой стал сзади, попросил он второго сзади него встать, да? С какой целью там? Я вот, я вот. Да, я могу, конечно же, но мне сказали только читать. Я не могу, я только читаю, потому что я не могу даже сказать Музмамат, потому что нельзя. Мне сказали больше не говорить, я больше не буду говорить. Да, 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 да. Собар де, собар де. Собар де, хьо дӀа вали как раз насчёт заднего прохода, аьлла, да, цара, ю повторить не. Да, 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 да. И бисмилля, аузу билля минаш шайтанир раджим. Аллаху акбар, машаллах. Сообщается, что Умар мочился стоя и говорил, что мочиться стоя лучше для заднего прохода. Он имел в виду, что когда человек справляет малую нужду сидя, его задний проход расслабляется, а когда человек стоит, этого не происходит. Однако посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, обычно мочился сидя. И мы должны следовать его примеру. Ибо так лучше. Собар де тӀаккха. Да. Собар де тӀаккха, насчёт заднего прохода. И чӀогӀа фетиш ма ю церан задний проход. Ага, ага. Дагахь вай дийшар кхечу къематдийнахь тӀехьа флаг юлар ю бохуш. Ага, ага, ага. ГонагӀан цхьа знамя тӀехьа йоьллан, короче. Собар де, хьо дукха, собар де, собар де, еш хьегӀан бохуш, дукха ю хьадис. Оцун фетиш ма ю те, тӀаккха чӀогӀа хаза хьадис дара кхузахь насчёт этого, как раз Ӏали вац цунна лаьцна. Ибн Маджах ду хӀара, хьасан хьадис, хороший. 477-й. Передаёт со слов Али ибн Абу Талиба, что посланник Аллаха сказал: «Бодрствующий глаз подобен верёвке для стягивания заднего прохода. Поэтому тот, кто спал, пусть совершит омовение. Типа, хьан бӀаьргаш хьадийлан долуш хенахь, Ӏуьрг озийна дӀаойлан ду боху. Ши бӀаьрг тӀекъоьллинехь, Ӏуьрг расслабить ца до, цундела, короче, ламаз оьцийла боху. Ӏалис. Машаллах. Дальше. Машаллах, машаллах. ХӀинца дӀадеша ас кхидӀа, Ӏакъайса? Да, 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 деша де, деша де. Ша ама эла, жим-жим, деша, деша, иштта, абсолютно деша. Бисмиллах. Так, однако посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, обычно мочился сидя. И мы должны следовать его примеру, ибо так лучше. Если он и мочился стоя, то очень редко и лишь при необходимости. В хадисе содержится указание на то, что удерживать мочу нежелательно, потому что это вредно для организма. Из хадиса также можно сделать вывод о том, что разрешается протирать обувь после малого осквернения. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, позвал Хузайфу, когда тот решил отойти, чтобы он прикрыл его от людей, потому что места сбрасывания мусора обычно находились в жилых кварталах или вблизи от них, а потому возле них часто проходили люди. Кому интересно, ссылки: Муслим, Сахих, это, хадисы Сахих Муслим, Шлушун, номер 273, Ат-Тирмизи, номер 13, Ибн Маджа, 305, Насай, номер 18. А чу гӀой, да, деш, цхьа а чу хӀума дац. Со вела шун ладугӀуш хир ву. Дела, та там хӀума хийца дела, они мусор всё ещё бросают на улице, где они живут. Я, и как раз хьалха гӀерташ вари, хаьа со и гайта гӀерташ. Как раз цигахь тахана долу хьал дац. Хаттар дала меги? Мега, мега, дера меги. Беш ца гедар сан хаттар, и расслабляться дича оцун, и хӀун деш ду и расслабляться? Воздух ара долу бу, типа, хӀун деш ду ца хаьа, ну, расслабиться дича воздух ара долу бу. Короче, цхьа хиллачух тера ду-кх цунна юха Ӏуьллуш постоянно, короче, наб кхаьчча дӀа а оьхуш. Эцци ца доьссинехь, хӀун дан деза хууш дацара-кх вай, дацарий? Дера дацарий, дера дацарий. Хьуна хӀун моьттура? Ша дерг хьадестан-кх вай. Цхьа сурат, аят дийцича Къуръан чу цхьа сих дуьйцуш дерг. Цхьа сих дуьйцуш дерг. Давай, давай, давай. Салаф, салаф, хаттар дара, Ӏелам стаг вара иштта деш, я, аьлла хадис дацара. И Абу Хурайра вара боху, цуьнца дама деш, а дукха хадиша деш, и Абу Хурайра лелаш хенахь, он свечку случайно не держал там иногда? Иштта хадис дойза, дойза. И Абу Хурайра, до такой степени истина. То есть такая вероятность есть. Абу Хурайра воцуш меттиг бац. Абу Хурайра виран тӀехь воьдуш, эмкал тӀехь воьдуш, гӀала юкъахь воьдуш, вуьйш воцуш волуш хилла Абу Хурайра хилла цунна тӀехь а ваьлла, лелаш массо а метте. Хьо туг со Абу Хурайрас дӀалуш хилла. Кхаа тугехь лаьцна чӀогӀа дика ду, хӀунда аьлча кисан чохь лелийна цо иза, Абу Хурайрас. Цо кхо туг хьокхуш, йо кисан кхуш. ЧӀогӀа цхьа ийман, ислам долуш. ЧӀогӀа оцунна тешаме хилла-кх и Абу Хурайра оцу вай Мухьаммад пайхамарна. ЧӀогӀа, чӀогӀа цунна муьтӀахь хилла. Машаллах, машаллах. Машаллах. Цхьа сурат, аят доьшур ду шуна, сих доьшуш дерг. ТӀаккха со кхин вист ца хуьлуш ладугӀуш хир ву шуна. ХӀара бусалбачу нахана пайда дерг ду и вай бусалба хиларе терра. Бусалба дин чохь мел долу дика хӀума вайна хьадоьшуш ца хилча, вай тӀаьхьа ма дац. ХӀунда аьлча АллахӀа шен лайшна пайда дерг а, диканиг а, хазниг а, цӀенниг а, оьзниг а, сийлахь дерг а, ша мел дерг вайна кечдина хьадилла ма ду оцу Къуръан чохь. Хьан Къуръан вай ма хаара, АллахӀ дош ду вай, пайхамариг ларий вайна хьакхачийна, вай Мухьаммад пайхамар вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа вазвина вайтина волу. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн массарна, нагахь санна вай ялсамане даха гӀерташ делахь, цунах терра леладезаш ду вай. Хьан кхо сурат ду шуна, аят ду шуна. Сура 24-я, аят 30-й, нохчийн матте даьхча, 24-гӀа сурат ду, 30-гӀа аят ду шуна. Ан-Нур, свет. И бохург ду серло нохчийн матте даьхча, 30-гӀа аят ду, 64 аят ю кхаьрна. Цигахь, Ӏарбийн маттахь: «Къул лил муъминина ягӀфир», хӀума дац, хьан со нохчийн маттахь доьшур ду, хӀунда аьлча вай Нохь пайхамар хьадевлла ду, Нохь пайхамар вайн ма хаара, массеран а ву, вай нохчий хиларе терра, хӀинца ас буьйцуш болу мотт а и нохчийн мотт бу шуна. Скажи верующим мужчинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы. Так будет чище для них. Воистину, Аллаху ведомо о том, что они творят. ХӀара аят ду. ТӀаккха хӀокхунна луш тафсир ду Абу Адельс. Тафсир бохург нохчийн матте даьхча, кхетам бу, дастар ду. ГӀазкхийн матте даьхча, объяснение, пояснение. Скажи, о пророк, верующим мужчинам, пусть они опускают свои взоры, пусть не смотрят на тех женщин, на которых не разрешено смотреть, а также на части тел других мужчин. И пусть берегут свои органы от прелюбодеяния и мужеложства. И пусть не открывают те части своих тел, на которые нельзя смотреть другим. Это чище для них. Поистине Аллах сведущ в том, что они делают. Иза Абу Аделс дина тафсир ду. ТӀаккха тафсир ас-Саади ду. Коьртаниг кхузахь и мужеложство боху хӀун ду аьлча, цу хенахь цара и лелийна хӀумаш долчух тера ду, цундела хӀара кху чохь аьлла, ма хьежа, и шуна дагадогӀур ду боху ду шу. Ларлолаш цунах. Толкование ас-Саади. Скажи верующим мужчинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы. Так будет чище для них. Воистину Аллаху ведомо о том, что они творят. О Мухаммад, обратись к правоверным, которые обладают верой, удерживающей человека от всего, что с ней несовместимо. Вели им не смотреть на те части человеческого тела, которые необходимо прикрывать, на посторонних женщин, на то, что может вызвать соблазн и подвергнуть человека искушению, а также на мирские прелести, которые обольщают человека и подталкивают его к ослушанию. Вели им оберегать половые органы от запрещенных половых связей через половые органы или задний проход. И пусть они не позволяют посторонним прикасаться к ним или смотреть на них. Они будут чище и праведнее, если будут оберегать свои взоры и половые органы, потому что всякий, кто поступает так, очищается от мерзости, которая оскверняет распутных людей. Деяния таких людей становятся чище, потому что они избегают грехов, к совершению которых склоняется и призывает человеческая душа. Если человек избегает чего-либо ради Аллаха, то Аллах возмещает ему упущенное тем, что лучше. Если человек опускает взоры, то Аллах просветляет его сознание. Раб Божий, который борется со страстью и оберегает свои взоры и половые органы от грехов и деяний, которые подталкивают человека к ослушанию, в еще большей степени воздерживается от совершения остальных грехов. Именно поэтому Аллах назвал воздержание от этих грехов обереганием. Человек не сможет уберечь какую-либо вещь, если не будет усердно заботиться о ней и принимать необходимые для этого меры. И то же самое можно сказать о взорах и половых органах, которые можно уберечь от грехов и искушения только благодаря усердию и старанию. Следует отметить, что повеление оберегать от грехов половые органы носит общий характер, потому что нарушать этот запрет нельзя ни при каких обстоятельствах. Что же касается повеления опускать взоры, то оно носит частный характер, о чем свидетельствует использованный в этом откровении арабский предлог «мин». Это связано с тем, что при необходимости свидетель, работник, проповедник или другой мужчина может посмотреть на постороннюю женщину. Затем Всевышний Аллах напомнил о том, что ему известно о человеческих деяниях, и тем самым он призвал людей еще более усердно избегать грехов и ослушания. А после обращения к верующим мужчинам с повелением опускать взоры и оберегать половые органы, Всевышний Аллах ниспослал такое же предписание в отношении верующих женщин. Всевышний сказал, Ибн Касири тафсир ца доьшу, хӀунда аьлча дахлур ду, хӀокхуза, хьармат бу, вистхуьлуш, цуьнга ладугӀур ду, со велуш, баьхкур ду. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. На турецкий лад. Аллаху акбар. Турецкий манер. Аллаху акбар. Маршал ду шуьга. Пхьарматиг вопрос яра сан. Ялмайги. Маршал. Собар дел, цхьана секунду, собар дел. Ага. Цхьана секунду, собар дел. Так, собар дел. Хьажа ца ду шуна, хьажа ца ду шуна. Mana ahvol. Shaytonga tosh otish marosimidan keyin hamma joy tosh, odamlar tosh otyapti. Eng oxirgi daqiqalari uchinchi marta tosh otish. Yerda qaranglar toshlarni. Hamma ortiqcha qolib ketgan toshlarni shu yerga tashlab ketishadi. Эцу тӀулг ду, тӀулгаш даьхча, шайтӀа ду бохуш. ТӀулгах тӀулгаш баьхча бу-кх уьш, столб яц, типа шайтӀа ду бохуш. Царах болу тӀулг бу шуна, и меттиг ю шуна. Меттиг ма хезий цигахь. Меттиг ма хезий. Им детта вахаз цӀен меттиг ма хаза шу. Я, им палба буциг бек. Етте шайтанга таш зикр диле. Sababi o'zini shartlari bor ekan. Biza jahl bilan otib qo'ydik, Allohni o'zi kechirsin. Машалла, машалла. Ма хаза ду-кх вай шадолу. Аллаху акбар. Всё от Аллаха. Салаф олсуна, и муаллим хаттар лур дара ас, и насчёт этого, да, цара, насчёт мужеложства аьлла. Или насчёт, валлахи, бакъ даккха. И насчёт заднего прохода аьлла, и расслабиться, да ещё вот дац, и цун бахьана Ӏам дацар те цари ум, что они Цундела ду, шадерг хан хууш, шайн цигахь лелийна долу хӀума. Шайн лелийна долу хӀума дац, дуьйцу оцу аят. ХӀара стаг, хӀара Мухьаммад пайхамар вац вайн Аллахо вазвина волу. ЧӀогӀа йиш йоцуш кхера а верш, ши кхо нах оцу висинчу хенахь, цигахь сурат аят ду шуна, эша вай дийца йиш йолуш ду шуна. Цхьа хан яьллачу хенахь, цига чу ваха йиш йоцуш, шен зудаш санна Ӏаш, ши кхо нах оцу хилла, цунна асхьаб вела, сахьаб вела. Кхин иш дӀа а ца боьлху, чу воьдуш, ара волуш, цаьрга ала ваьхьаш цхьа хилла, дӀадовлуьйту со чу. Сайн зудаш санна паргӀат Ӏийр ву со. Цхьа хан яьллачу хенахь цу аят доссаделла Аллахе. Ма дуьйла кхин, хьакхайкхича де, я на и дӀагӀо, шу нах сан дистхила гӀерташ делахь а, шаьш дӀа а довлий дистхила зудашка. ЦӀанца, тӀаккха цул совнаха, цӀанца дистхила ма хила оцу зудашка. Нах сан шу дистхила езаш хилахь а, цхьа бахьана гӀоттийна. Шаьш шу тӀехьа а лаче дистхила боху. ХӀетта иштта цхьа аяташ ду шуна цигахь. Весь Коран — личная жизнь пророка, духовная, интимная жизнь пророка. Я думаю, просто книга для случая. И Д У М Ч боху вац. Юха а лиш ю хьан. И тӀаьхьа ца кхерам со, аьтто бала. И хӀун дина бу ду баха аят? Цхьа шаьршо ю цигахь. Цхьа пайхамара цигахь шен Ӏаш хенахь, оцу хиджаб юкъаяккхар хьакъ ду иза. Цу хенахь цу зударша къовлуш ца хилла. Цигахь цунна вовчу баьхкина цунна накъостий хилла цу хенахь шен цхьа гӀовш бетталуш шен сахабаш, асхабаш, уьш бу-кх цунна. Ну, чу боху, цхьа. Да, да, шен джазбан олу цунах, шен гӀовшах бетталуш. ТӀаккха цигахь иза чу баьхкинчу хенахь дӀабоьлхуш ца хилла. Ша хӀара хьалагӀаьттина, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀаьттина, ша берш хьалагӀаьттина, дӀабахана бакъонца, ну, хеттарш уьш дӀабаха безий. Цхьа кхоъ хилла-кх цу чохь Ӏаш, дӀа ца боьлхуш. ХӀара ара волуш, чу волуш, шен уьш кӀорда бина, хаийта гӀерташ, ну, дӀаохуш ца хилла-кх цо цаьрга, дӀадо аьлла. Обычно сурт яхь и цаьрга, яхьаш ца хилла ала, дӀагӀо аьлла. Иштта цу зударшца царний везачух тера ду-кх цигахь, дакъалуш. Цхьа хан яьлча хенахь хӀокхунна лай вац, ара цо аьлла, и кхоъ дӀавохна хьуна аьлла. ТӀаккха хӀун дийр дара теша аьлла, хьан гуш долу сурт яхь, иштта ду-кх цхьа хан яьлча хенахь, Аллахо аят доссийра цунна. Нагахь санна шу пайхамар волчу тӀаккха дезаш хилахь, пайхамарс кхайкхича бен ма дуьйла, пайхамарс кхайкхинчу хен чохь хьа а дуьйли, оцу сахьтехь, шу а дуьйли, цо ер йолу яам яй, сихонца царний ара а долу, хьала а гӀоттий дӀагӀо аьлла. Нагахь санна шу цхьа хӀума. Нагахь санна шу зударшка хатта дезаш делахь, оцу зударшка хатта, нагахь цхьана агӀор хатта мегаш дац, масала, цхьана агӀор, шу цхьа гӀуллакх тасаделла, оцу зударшка цхьа хӀума хатта дезаш делахь, оцу пайхамар зударшка, шаьш шу тӀехьа лечкъий бен, цаьрга дистам ма хила. Иштта цхьа аят ду-кх цигахь. Иштта. Саладин, со нийса кхеттехь, нагахь санна, шен гӀуллакх хьада, короче, цхьацца аяташ деш ву-кх, хӀинца эцу меттехь, хӀинца шайн, цхьа самукъа даккхийчара. Ма хила аят доссуш хилла цунна, хӀокхунна лууш дерг. Цхьа зуда тӀеэцна, цхьана зудчо аьлла цуьнга ша дӀаэца аьлла. ТӀаккха оцу меттехь, короче, хьаэца маста кхетта, сразу аят деана шена, дӀа а гӀоьттина, цхьа жжж, я цхьа эпилепсик кхаьчча санна, цхьа замыкание санна хӀума дина. Я Расулаллах, о пророк, хӀун динарг? Ты можешь брать ту, которая предложит себе туда-сюда, аят зачитать, юкъа лаьцна Ӏайшат юкъа. И хьан Аллах ма чӀогӀа сиха ву хьуна там бан. Иштта хӀумаш. Цхьа жима сразу галом долуш а бара. Момент, хьан гучу волу. Парман. Цхьа хӀума хӀоттар. Да, ма била, вицвелла лерам гина. Цхьа хӀума дац, цхьа проблема яц. Хьажа, я, вот, Салафизм, вот все вы цитируете хадисы, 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 но мы все поняли, что хадис — это не источник религии. Источник религии — это Коран. Так? Да, сайра дакъа ма била, дела, цхьа сура аят бен доьшуш со вац, со сура аят бен доьшуш вац. Ас хадис дешна дац. Не, общем я говорю. Общем. Мы тут обсуждаем большинство хадисов. Но у меня маленький вопрос. Арамату и к тебе же, Салаф. Хукман Арабия. Дело в том, что ты коммунист для сегодняшнего народа, для сегодняшнего поколения мусульман. Ты муртад, кафир и коммунист. Коммунист. Я понял, который будет там бухать, типа, Къуръан чохь хьарам дина ма дац, будет курить, будет анашу курить, Ӏеламнах къобал ца беш. Поэтому цхьа смысл яц сидеть тут и Коран полностью разносить пух и прах, потому что его вообще никто не читает. Он вообще никому не интересен. Салаф, Пармат, хукман Арабия, перевод есть он? Доведите до меня, что значит хукман Арабия. Арабская власть. Ну, всё так. Арабский суд. Зачем столько обсуждений? Ну, ца их Хатта. Примерно я сюда зашёл, раб Аллаха, он сейчас вышел, наверное. Ведь у него было несколько вариантов. Либо выслушать всё, либо это всё принять, как-то, я не знаю, стокгольмским синдромом улицу, принять это всё из страха, либо отторжение улицу, типа, да я, типа, не моё это. Либо третий вариант, хӀун яра цигахь, шайца, воображеница фильтровать дина, что шен дезаг хьаэц. Вот для него какой лучший вариант был, какую пилюлю ему выпить? Белую, синюю, жёлтую. Из хаттар кхолдалакх со. Бусалба вежарий. Компостировать мозги. Бусалба вежарий, Пармат, хьан пурбанца санна, шадерг хьоьгур ма дуй. Ас сурат аят дӀадуьйцу шуна, Мухьаммад пайхамаран аят доссадар, и зударий ларбай, дӀаала, ваьхьаш волчу хенахь. ТӀаккха шайла дӀадийша, цхьа а галдаьлла хӀума дац шуна. Вайна АллахӀа хьаделла ма дуй Къуръан. Сура 33:53. Сура 33, аят 53 ду шуна. Аль-Ахзаб, союзники. Цу чохь яздина ду. Оккхаза яздина ду. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят на трапезу, но не дожидайтесь её приготовления, не приходите заранее. Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. И не усаживайтесь для разговоров. Этим вы причиняете неудобство пророку, он стыдится вас, но Аллах не стыдится истины. Если вы просите у них, жён пророка, какую-либо утварь, то просите у них через завесу. Так будет чище для ваших сердец и их сердец. Вам не подобает не обижать посланника Аллаха, не обижать посланника Аллаха, ни жениться на его жёнах после его смерти. Аллаху Акбар. Воистину, это является великим грехом перед Аллахом. Сура 30, sorry, sorry, слушаю, эски бо ама дош слушаю, виста бош, эрушу. Сура 33, 59 аят. Хьажал? Сура 33, 59 аят, Аль-Ахзаб тоже, союзники. О, пророк, скажи твоим жёнам, твоим дочерям и женщинам верующих мужчин, чтобы они опускали на себя или сближали на себя свои покрывала, так их будут легче узнавать, отличать от рабынь и блудниц, и не подвергнут оскорблениям. Аллах прощающий, милосердный. ХӀокхуза Абу Адас боху. ХӀокхуза цуьнан тафсир ду шуна. ХӀокхуза и хотаг дӀа ца йоьдуш, собрал и хотаг дӀа ца йоьдуш, дӀа ца йоьдуш, дӀа ца йоьдуш. ГӀарч а дац, и кхо накъост дӀа ца йоьдуш, цунна кӀорда а бина, цундела даийтина аят ду. КӀирвитний цаьрга? А? КӀирвитний цаьрга дӀа ца йоьдуш? Да, это тафсир чу. ХӀокхуза и тафсир, хӀокхуза яздина ду. Шу бисмилла, аузу билла. Вот 33:53 чохь ду и тафсир, Абу Адил чохь, цо яздина ду. Вот те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только не будет разрешено вам зайти в них, когда вас приглашают к еде, но не нужно приходить заранее, чтобы сидеть в доме пророка, ожидая времени её, пока пища не будет приготовлено. И этим самым ставя пророка в затруднительное положение. Но когда вас пригласят, то входите, а когда покушаете, то расходитесь, не вступая в дружеские беседы между собой, оставаясь в его доме. Поистине, это ваше ожидание и задержка в его доме причиняет неудобства пророку, но он, пророк, стыдится вас, не просит вас уйти, хотя это является его правом. А Аллах не стыдится истины и говорит ее вам, чтобы вы стали еще более благонравными. А когда вы просите у них, у жен пророка или у верующих женщин, какую-нибудь утварь, то просите их через завесу, которая разделяет вас с ними. Это то, что было причислено вам. Чище, дальше от наущений сатаны для ваших сердец, их сердец, сердец женщин. И не подобает вам причинять обиду посланнику Аллаха ни при его жизни и никогда не жениться на его женах после него, потому что они ваши матери. Поистину, это причинение обиды пророку и женитьба на его женах велико, как грех перед Аллахом. Причиняет обиду. Ша веллачул тӀаьхьа, короче, зуда яре ца луш, оццул чӀогӀа оцу юбка лаьцна муха хир ву де. Йиг жизнь юбка лаьцна догӀу дац. Ага, ага, серьёзно. Когда в гостях он, Не. Антитеррор. Ша ма ву, кочмаш леш. Ша А ешарел, либо тӀелаца еза, либо отвергнуть де деза, либо как сайн ма хета агӀор, типа, интерпретировать де деза. Какой вариант лучше? ХӀара деша гӀерташ вара со шуна, хӀокху тафсир ду хӀара, хӀокху хаза. Затем после застолья они стали беседовать. Беседа затянулась. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, собирался встать, но никто из людей не поднимался. А сурат, аят ду шуна, со хадис дуьйцуш вац шуна. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, встал, и вместе с ним встали люди, не считая троих, которые продолжали сидеть. Спустя какое-то время посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, вернулся в дом и хотел зайти к своей жене. Однако они все еще сидели на своих местах. Когда же они встали и ушли, я пришел к посланнику Аллаха и сообщил ему об этом. И тогда он, я, это значит раб его, и тогда он, да благословит его Аллах и приветствует, вошел в дом. Я же, лай ву шуна, я же хотел зайти за ним, но пророк, да благословит его Аллах и приветствует, опустил передо мной занавеску, после чего и был ниспослан аят, вот, то есть, после чего и был ниспослан аят 33, сура, аят 59. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят. А кто его позвал? Это был его Зайнаб бин Джахш. Хилийта цунна тӀаьхьаваьлла шуна, дац цунна лай, и хила, я вуьш хила. Ну, цхьа лай хила кху чуьра арабаьлла. Иштта хӀумаш ду шуна. Со вела, кхин цхьа хӀума эр дац, ладугӀуш эр шу, дац ма билаш. Аллах реза, Аллах реза. Ответь, я, бурят. Самукъане ву и тхан, да, и ош аят, да? ХӀун элира цо, ца хезара шуна? Он уже два раза спросил, и дин юкъера хьайна лууш дерг хьаъ вуьйцуш лело мегий бохуш, типа. Я, да, я юха повторю вопрос, а цо ешиг аравели, говорят. Аравело. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ты должен в первую очередь прислушаться себя, инсан. Хьан Дала мозг елла, интеллект елла, обезьян дац хьо. Он иш любой, примерно, один плюс один аьлча, два дуй хаьа хьуна, цхьамма три ду баьхча. Уже кхетавеш ву, и три доций динехь яздина, мичахь яздина хьуна аьлча, и ты понимаешь, что это не три. Так, иштта и вывод доккху ахьа цунах, хьо тешар мегар дуйла даций. Памат, Дела да. Луъшаг тешаг вац. Луъшаг ван дехта тешалушаг вуй. Вот надо просто спросить уггар хьа деза латта, уггар любимый меттиг хӀун ю хьан кху дуьнен тӀехь, цо Мекка, Медина йолу. Ай, нохчо тӀе таӀийна дӀаволу хьан, пустыне дӀаволу, чекхдела цига. Живи там среди них. Цхьа смысл йоцуш долу хаттарш ма дай шайн, хьалдай цхьа шайн личный хӀумаш дуй, личный долу хӀоранний, гӀолий, дикий, шена гӀоле хӀун ду хӀоранний, шена дика хаьа. Да ладно, если бы, но мало ли кто-то вот как-то инструкцию не понимает. Пускай цхьа дебил юй напрямую лобовую чугӀертар йолуш. Пускай чугӀертита. Иштта нах ца хила вай хӀокху олар хьалдойр дац. Овдал нах хила безаш бу вайн лобовую чуеттар йолуш. Мел кӀел дӀа а ваьттина дац. ХьоштӀан чохь я видал ваш дин бохуш дуй цаьрга ша и бохур долуш вуй, багӀийта цунна. Пускай говорит. Ма бела ваша, цара арон. А, цхьа хӀума дац, абсолютно цхьа хӀума дац, бехке. Просто пайма, тӀаккха, если позволишь, цхьа хӀума, цхьа ши хатта да. Смотри, просто хьуна даг хӀума ца дахьана, ксан ца эр долуш вара со. Как долго ты планируешь вот ещё продолжать? Ну, лет 85. Лет 85 кхин ван дагахь ма со. После хӀур ду цхьа могушалла хӀума, цхьа организм. То есть столько, сколько живёшь, боху, да, я? Ну да, ну да, конечно. И ещё один момент. Смотри, я, знаешь, что ещё заметил? Знаешь, вот этот крестик яц вай, древний такой вот крестик такой вот, нохчий. Вот у него вот хвост, который вот загибается, да, у него иногда загибается либо в одну сторону, с левой стороны, либо с правой стороны. И вот если сторона вот имеет какая-то разница? Ну, я не знаю, возможно, имела, а возможно, ну, скорее всего, имела. Много вот это, этих фотографий видел, и всегда видел их в двух разных сторонах. То есть, что хвост идёт вот то слева, то справа. Либо да, да, скорее всего, что это магический, ну, иш мои оберег, иш. Там, малых будет, там, тьма, солнце, такое зло, ну, типа, это если всё было связано с ночью. Так будет действовать, да, то справа то так будет, то, знаешь, и это. Да, да, значит, может быть, от этого там, это от вообще там, от сглаза, а это вот от этого вообще. Короче, шайн, типа, шайн на выбор, как бы, как вам, как бы, что, если что, галхудял хьажан, короче, получается. Ну, шен цхьа смысл ю, да, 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 смысл да, если иштта елча, вот от этого защищает, а иштта, иштта. Ну, оберег, может быть, просто тотем шил, говорю, уж разные тайпнаши. Как знамя. Понятно. Парма. Цхьа хаттар дара сан. ХӀинца ламаз дина волчу хенахь, шахӀадат олу, ша доьшу, короче, тӀаьххьара Мухьаммада Расулуллах олий. И Мухьаммад и 20, ну, 20 чем-то лет дин нахана довзийча, иштта распространить дина мегар ду. ХӀинца и тот же самый Нух пайхамар, ну, Ной олу цунах. 1000 лет ваьхна боху, и 950 лет своей жизни он отдал религии. Почему он или другие, там, несколько, там, десяток, говорят, ещё их там тысячами было, никто из них не удостоился, чтобы назвали их хотя бы имя где-нибудь? Именно и Мухаммед, он говорит. Обязательно, ой, как человек, его обязательно нужно было восхвалять, когда ты обращаешься к Богу. Почему именно нужно ещё и называть имя? Ну, это обычная практика. Чтобы ты знал, чтоб ты знал, какому... А, дийца. А, дийца. И зерчка вуьйда, на, иштта до, хӀоьтта, иштта, доӀанаш доху, точнее, иштта, одайти та. Ю хӀокхара вахуш ол, иштта, ахь цуьнга аьлча, вукхар дац, короче. Цунна Деле напрямую дан деза и доӀа ол цхьа, через кого-то обращаться мегар дац, но при этом иштта, ламаз деш кхечу хӀуманна тӀехьа цунна цӀе йоккху. Ну, чтоб мелочь, поклоняться дан дезаш. Какой империи, какой нации ты подчинён? Каким вождём ты подчинён? Ты целуешь руку того вождя, который тебя покорил. Это с древнейших времён идёт. Вот тебя покорили Мухаммед, от имени Мухаммеда, магометяне. И ты, соответственно, целуешь перед обращением к Богу, ты обязан целовать руку сначала вот этого, Мухаммеда, его сынка. А потом уже дальше можешь плакаться и стоять на коленях перед главным вот этим паханом. Он тебе разрешает. Как бы через него только. Вон христиан там через этого, у иудеев через Мусу там и так далее, короче. Шей вождь ду хӀоранна. И ду. О, хӀинца тахана цара олу-кх вай, масала, цара олу-кх гӀазкхийн маттахь. Цара от Цезарь цӀенах хьадеана ма дуй, от имени Цезаря, первого императора, по-моему, если не ошибаюсь. Республика, я, короче, республика юха-юха демократи Римехь. Цезарь ван через Рубикон Рим чу шен эскар тӀехь а хӀоттой, хьан чу а вогӀуш. Закон хиларх, церан Рубиконал арми римский чу яьккхина иштта хиларх шайн. Но хӀара полководец ву, как бы, шен армица хьан чу а вогӀу, он так становится вот этим царём. И от имени его хьадогӀуш ду-кх, например, царь дош. Иштта, короче, от его имени, короче, Магомед, там, через Магомеда только иштта доьдуш ду-кх. ХӀинца хилийта, примерно, Халид бин Валид, иштта великие люди олу хӀинца. ХӀокху бусулба динехь, Аллаху, короче, всемогущий, ну, Всевышний. Потом Мухаммеду идеальный во всём, идеальная внешность, сильный, короче, массо а параметраш идеальный юкъ цун, короче. Белый, белый вон, белый. Иштта, тӀаккха и ши хӀума, короче, идеально дош, ши укх церан. ТӀаккха почему они ещё и прислушиваются каких-то там правителей, которые цара ма чӀогӀа хитро дина, типа, цхьа пророк ву аьлла бохуш дара-кх цхьа, если хӀун диниг, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа и хир вара бохуш цхьа Халид бин Валид ву, мила ву цхьа. И хир вара, короче, после меня, иштта цхьа чӀогӀа эм дош дан, хӀун ду цхьа хӀума дара-кх, дага ца догӀу сан. Иштта цхьа ша ца олу цхьа, шайн дош шен цхьа дин цӀийний цхьа чӀогӀа хилийтархьама, нахе цхьа хӀума аьллана, цо ма аьллай бохуша. ХӀинца цхьа дош дара-кх цо аьлле, хьан аьлле, не мужчина тот, кто станцует и споёт, аьлла. ТӀаккха царна и оццул важный хӀунда ду те и, цо аьлла долу дешнаш? Да, он же обычный смертный, он же не был пророком, ни богом, никем. Ну, он, кстати говоря, дика, он дом был. Мухаммад. Ну, Мухаммад кхоьруш хилла цунах, Мухаммад вацан, масийтта аят доссийтан. Серьёзно. Вайн дег эскар цунна карахь хила ма дай. Инзаре чӀогӀа Абу Бакра, хӀей, Умара. И хеча профилитан дара я? Дара, дара. Ну, и моду хан, как бы, хӀо цхьана хӀинца, масала, там даже кино хьаьжа, исторический, цу чохь хуьлу-кх цхьа иштта. Цхьана страна захватить дича, цигахь волу король непокорный волахь, цуьнца сразиться а дой и уничтожить вой, и ве, на его место царна юкъе цхьа предатель ваха, типа, хьо король вон хӀинца олий. Но по факту он королём же не является. И просто игрушки хӀокху захватить. Ханши, например, муха хилла и гӀазкхий князьяши уьш, как бы. Типа князь бохуш титул хилла церан, но по сути они были пешками. И как бы оцу Абу Бакро, Омарс оцу бандо лелош хилла пешка яра. ХӀунда аьлча къурайшитах ву, ахча долуш ву, зудчо дитина. А Хадижат къайла зудчун багахь цхьа а цег йоцуш, маре вахана. Ма Ӏийний иза, и бахам бахьанехь. Ну, в итоге еллехь а, кхо дӀакъажийнехь, короче. Дог яьккхина. Хьан хӀуман ойла йина, хӀинца Абу Бакр хилла ву и командир ву, мила ву эскар карахь хилла. Цо, а вдруг он, Ну, уьш по-разному хилла. Цо и дин, короче. И дин иштта цо, иштта нахана дӀакхачош цхьа иштта цо религия создать дича, а вдруг он этим и воспользовался, цо, чтобы сплотить людей благодаря религии, иштта религия, хьо чӀатта ма вули, хьо велча, короче, шорта гуриш хир ю, йиъ зуда хилла, хьан каждый йиъ зуда я по 70 помощниц хир ю, и 70 помощниц я по 70 гури хир ю боху, и хӀума шуьйча, даим малар хир ду бохуш, и религия создать дина, а вдруг он этим воспользовался, шорта империя цигахь, шорта меттиг захватывать дина. Не вдруг он воспользовался, а так и сделал. А потом сам и Потом сам и взял и отравил её с помощью иудейки. Ну, иза-м уже, иза-м проблема яцара царна, и стравить ван, убить ван, короче, дӀаэлларг деш, короче, хӀуъа дича, дӀа а верзий, дӀавоьдуш, короче, хилла ву царна. Абу Бакраний, Ӏумараний вообще проблема хила а яц Мухьаммад. Цуьнан зуда са Ӏуда Ӏуьйш я. Короче, хьуна и ден, цхьа Санта-Барбара ю, короче. Дийца мел дуьйцу кхин дахлур долуш. Дийца уьш ду, давай, так, кхечара хаттарш далийта вай. Кхин вистхила лууш цхьа а варий? Ас дополнить дийр дара, холцунах. Хаймарс доуьйтур ду хьуна юххе. Холцунах. И цхьа дуьйцу дерг дац, хӀинца напрямую бай деха ца меги, хӀара ду, пайхамариг деха ца меги, там, орц стайл бохуш, кхайкха ца меги бохуш, и чепуха ю шуна, полноценный ересь ю шуна. Фавзану достоверно ду аьлла признать дина хадис ду шуна, пайхамарс аьлла шаьш: если вы будете в пустыне и там побежит у вас там, это, верховое животное, кричите: «О ангелы, о рабы Аллаха, помогите мне его остановить», аьлла. Орц долу аьлла. Да, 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 хьакъ мегар ду шуна аьлла. Фавзану достоверно ду аьлла. И шей, вот эту лапшу, которую вам это ахлю сунна валь джамаа вешает дома, шей, да, бакъ дац шуна. Ассаламу алейкум, маршалла ду шуьга массаьрга. Ва алейкум ассалам, маршалла. Ва алейкум ассалам. Дела, и бусалба дин дац полностью нохчий, бусалба дӀа а бевлла, иштта цхьа христианаш хилла, иштта дӀабахча, вай къам кхин а чӀогӀа галдер ду аьлла, иштта цхьа сомнение ю шуьца цхьаьна. Вай даьш бусалба дин лела ма дина, иштта цхьа хӀама баьхкина бусалба дин лелош. Наоборот, со кхоьру хӀинца бусалба дин. Чуьра ара а бевлла, нохчий. Да, ага, микрофон, поехали. Ӏадийца, Ӏадийца. Иштта кхин а чӀогӀа дӀа гала а бевлла дац, хӀинца хилла-кх вай нохчий, вай Нохчийчохь, цхьа гӀазкхий дин, муха эр дара, цхьа гӀазкхий замашка йолуш, гӀазкхий лелош, бехк ма белла. Хезий со. ХӀинца вай нисделла ду-кх, дуй? Шадерг нормально ду-кх вай, дуй? Не, муха ду аьлча, Дела да хӀинца, примерно, буквально лет 15 назад. Не, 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 собар де цхьана секунду, со просто ца кхетта, собар де, не, не, не. Вай хӀинца бусалба ду-кх вай? Вай йо бусалба дин чуьра христиан а вообще хӀунда эла ца суна? ХӀунда мичара дагадеана? Суна хӀун башха хуьлу кӀай хьакъ а, христианство, ислам, иудаизм. Цхьа иудаизм ю-кх. Секта иудаизма. История одного народа, избрание одного народа, Бог одного народа еврейского, которому было насрать на весь мир и на все народы. И 3000 лет возился только с евреями. Где он был 3000 лет? Суна вообще разница яц. Что это, что то. Цхьа иштта цхьана, цхьа хилча, цхьа вай галдойр ду там, туда-сюда кхоьруш ву бохуш хилча, хьуна тахана шадерг нормально ду аьлла хеташ ву-кх хьо, вуй? Вай галдойр дац, нисделла ду вай, нормально ду вай, оьзда ду вай, гӀиллакхехь ду вай, къинош летуш дац вай, цӀена лийш ду вай, ямартлонаш еш дац вай, лулахо лулахочун юккъехь цхьа а керта яц, двухэтажный, хӀу ю иза, трёхэтажный заборш яц, от соседа, брат от брата, шадерг нормально долуш иштта меттера хьан къамел деш ву-кх хьо, вуй, просто хьо мичара ву хаа лаьара суна. Вац, Норвеж ву, никогда хир дац. Иза ахьа ма дийцара, идеально никогда хир дац, и вайна массарна хаа хаьа. Аса-м пока цхьа иштта кхечу къаьмнашка хьаьжча, вай нохчийн къам цхьа более держаться деш кхечаьрга хьаьжча, цхьа цӀе йоккхуш иштта ду-кх вай. Всё равно цхьа бусалба дино мел а держать ду аьлла хета суна нохчийн къам дац. Примерно бусалба дин шадерг, держать в плане чего? Бусалба дин дитахь, держать, подражать дийр ду. Держать в плане чего, собар де, ца кхийтара со. Бусалба дино держать в плане чего ду? Цхьа, примерно, цхьа бусалба дин чуьра араяьлла, примерно, хьалоцу вай, цхьа йоӀ хилча, гуш хилла, цхьа кхечарна подражать. И хӀун боху ду, бусалба дин чуьра араяьлла, собар делаш, цхьаннига цхьа хӀума ца хӀоттийта, собар делаш. Бусалба дин чуьра араяьлла эцу сан группи чохь, эзарнашкахь, бӀеннашкахь йоӀарий бу-кх нохчий. Цаьрга кхочуш оьзда нохчий зударий суна гина бац. Мила дин чуьра араяьлла хьан гайта? Хьуьлла Макалов Си церан концертехь участвовать деш долу цхьа кхахьпанаш дуьйцуш ма, цхьа бусалба долуш кхахьпанаш хилла долу. Бусалба дин чуьра араяьлла нохчий мила ваг ю ахь вийцар? Ала мегар дуй аса, зӀамига дара кхуза чӀогӀа ала лууш вара со. Собар дела, мегар дац, собар дела. Цхьанний хӀума ала мегар дац. Хьармат, нах разно бу, примерно, бусалба дин чуьра араяьлла, суна перечислить бан суна ца хаьа, цуьнан цӀе яккха. Ну, примерно, цхьа бусалба дин чуьра араяьлла адам дац, дин хила безаш бу, по-моему, цхьа ган а гина иштта хьадуьйцуш ма ду, я, цхьа иштта бусалба дин. Я имею в виду, они подражают другим народам, цхьа вообще дӀагала. Почему они подражают другим народам? Они должны подражать своему народу и своему нохчаллу. И они ему подражают. У них есть своё. Почему они должны подражать кому-то? Бусалба болуш тахана, хӀокху дуьненна мел волу сагана подражать деш Ӏаш бу-кх вай зударий, вай йоӀарий. Тахана йолу поколение корейцаш церан бу, я не знаю, османский, хӀун яхьа динарг, и тӀехьа дойтуш хила болу. И нахана цхьа-цхьа эли бина цара, османаш вообще шайга вовший тӀехьа деш, евнухаш йолуш, шайн целый мальчикаш, гаремаш йолуш хила педикаш ю уьш. Царах цхьа геройш бина, Эртугрулш бина Ӏаш, царна подражать деш цхьа агӀо ю. Важа агӀо ю, цхьа хӀун яхьа динарг, Индин подражать деш. Ша берш бусалба бу-кх уьш. Массарна шайн нохчийн хӀума доцучарна, массарна подражать деш. Уьш вообще цхьа битхьажо Ӏарбошна подражать деш цхьа агӀо ю. Шайхша. Тахана законно шен бусалба дин лелош йолу йоӀ хьалоцу вай, примерно. Законно в каком плане? Полностью тӀегали доьгӀан Ӏарбо хилли? ГӀо лелаш ма ца хилла. Цхьа а вон хӀума лелош ма ца хилла. Суна ца гина кхуза, примерно, на своём опыте я говорю. Суна нормально шен бусалба дин лелош, бусалба. Суна ца гина боху, хӀун ду ахь? В каком смысле боху ду ахь, суна ца гина? Не, есть люди, которые для вида хиджаб чу лелаш бу, для вида, да. Собар ден ца олуьйту ма элира, собар дайш вай? Хьадийца, хьадийца. Цхьа искренне шен, законно шен бусалба дин тӀейирзина, шен бусалба дин лелош. Я не говорю, да, цхьа никабаш ю, цхьа юьхь дӀа а лелаш, уьш ца бийца ас. Обычный шен бусалба дин лелош. ТӀаккха хӀорш буьйцу ахь, собар дела, тӀаккха. Собар дела, тӀаккха хӀорш буьйцу ахь, просто ахь буьйцуш муьлш бохьуш валар со. ЦӀерани цхьа, ИГИЛехь цхьа вайзан аьлла, короче, ду, чӀогӀа ийман чӀогӀа долуш, короче, шариӀат дӀахӀотта, тӀом бан йоьду ша аьлла, цига дӀа а яхана, цхьана дийнахь цхьаннега марехь хуьлуш, и вен веш, хӀорш дийнахь вукхунга марехь хуьлуш, цига мел йолу узбек, таджик, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу дӀагулъелла хилла йолу, и мел йолу боьха хӀума тӀехула ялан, юха ю цхьана хӀинца цхьана цигахь чохь бохкуш болу, и зударий буьйцу ахь? Ца буьйцу, Пхьармат, ас уьш ца буьйцу, ас ала ма элира, А церан ийман галдаьлла уггар лекхарнаш бац уьш ийманехь. Уггар чӀогӀа тешаш, гӀазот деш, шиха, шиха. Нохчийчохь шен цхьа бусалба дин лелош бу кхузахь нах. Бусалба дин лелош аьлла цхьаммо хӀума сацош вац. Нохчалла а долуш, бусалба дин долуш. ХӀан, хӀан, нохчалла а долуш, бусалба дин а долуш, хӀан, хӀан. ХӀан, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах, это так не работает. Шен воспитание хьаьжжина ду хӀора адам. А, хьаьжжина, собар дина цхьа секунда. Хьаваьза, собар дина соьга цац. А, адамаш ца дуьйцу вай хӀокхахь. Ахьа, бусалба дин чуьра вай къам арадаьлча цхьанхьа дӀагӀур ду аьлла хета хьайна бара. Ас хьоьга вай бусалба дин чохь долушшехь цхьанхьа дагӀа ца доьшу, шен ден мери дӀадахана ду баха. Хьо суна шец пример, шец отдельный, уьш ялуш ву хьо. Суна отдельный примераш ма яле, воспитание разный хуьлу. Бусалба дино еш яц и воспитание. Бусалба дино вай совцош дац, бусалба дино вай зинашах ца совцадо, маларах ца совцадо, цхьаннега марехь болуш, кхечун бераш дар, оцун бераша дина уьш цунга, цун бераш ду а бохуш, кхин а дайтарх ца совцадо. Цхьанна хӀуманах нах шишан тӀе хийшабарх ца совцабо, беговой дорожки тӀехь и дитарх ца совцабо. Цхьанна хӀуманах бусалба дино совцийна Ӏаш дац вай. Политический иду, Собар делахь цхьа секунда. Политический яц, это жизнь. Дерг ду иза. Ислам дино боху, шиш тӀе хийшаве боху ислам дино. Ислам дино шиш тӀе хийшаве ца боху, но и ислам дин долушшехь деш ду боху ас иза. Цо цхьа вай бусалба дино сецуш санна, цу чуьра арадовлуш, дӀахецалур долуш къамел деш ду. Цу чохь долушшехь, бусалба саг ву-кх нохчи, мотт буьйцуш. Ву, керстаган ша куьйга кӀелван гух, то вац бусалба дин лелош саган. Шен цӀе йоккхуш саг ву. А керстаган кӀелахь воцуш бусалба стаг мила ву? Цхьаьна куьйга кӀелван. Собар делахь, керстаган, собар делахь, собар делахь цхьана секунда. Собар делахь. Керстаган куьйга кӀелахь воцуш дуьнен чохь бусалба мила ву? Оккупированный бохург, куьйга кӀелахь бохург, хьо цунна реза а волуш, цо хьо хьаваккхар реза а волуш, дӀагӀоьртинарг цхьаъ ву, оккупаци кӀелахь верг. ШолгӀа, это другой персонаж абсолютно. Так что ислам. Ну, в любом случае, бусалба ма вуй. Бусалба нах бу уьш. Оккупаци кӀелахь хьо вац, гражданин России, паспорт. Хьо дӀадуьйцучух кхеташ вац. Хьажа, свободный цхьа секунд. Хьажа, оцу стаг чу а ваьлла, бусалба дин чу вай къам арадалахь цхьана аьлча дӀагӀур ду боху. Ас боху цуьнга, оцу бусалба дин чохь долуш, шен ден мери дӀадахана вай. ЦӀа шен дахарехь нохчий иштта боьрша боцуш ца хилча, боьрша боцуш дой, хӀун ю ца хууш хилла вайх тахана. Именно уггар чӀогӀа бусалба дин, свободе лайца волун со. Именно уггар чӀогӀа бусалба дин вайна юкъахь даржа а даьржина, чӀагӀделлачу хенахь уггар чӀогӀа боьрша вацар, боьрша ца хилар, ледар хилар, осал хилар, ямартлонаш уггар чӀогӀа вай къоман юкъахь цӀа хила йоцуш йолу цу бусалба диний царний вот. И вайна юкъахь иштта хьал муха даьлла и бусалба дин, чӀагӀ муха даьлла, оцунна царний и осал хӀума чӀагӀделла вайна юкъахь. Хьармат, ийман ца хилар ду иза, ийман лахара хилар ду иза. Ша ийман лахара стаг вуй ши, ийман ислам. Ийман, хьажал, свободе ла ахь цхьана секундехь. Хьажал, дукха ваьлла. Юха тӀаккха хӀинца хьан жоп хила хьуна хьан хилла хаттаран полностью. А дика ладугӀи, кхетар ву хьуна. Хьажал, ийман ца хилар ду, эла къа. Вай къам бусалба ду, но церан ийман лахлой цхьаьний. Цо ваха воьди саг шишан тӀе хаьа волу. Юха хаьа волу, сан ийман хьалдаьлла, ас марха кхаьбна, ас тоба дина олу цо. Юха цхьа бутт баьлча, юха ийман лахло цунна, свободе ла, свободе ла, свободе ла, свободе ла, цӀа, сиза вай арон вала свободе. Юха цуьнан ийман лахло, юха цо ваха воьди кхин а цхьаъ до. Амма оцу стагигахь нохчалла хуьлий, цуьнан ийман лахделча, ца делча, и ийман шен ден докъе дахча, оцу стага цкъа а гӀиллакхах ваьхна хӀума дийр дац. Амма хьоьгахь гӀиллакх даций, ийман долуш декъа лелаш вуй хьо, гӀиллакх а доцуш, нохчалла а йоцуш. ДӀахьажа Пакистан, Афганистан, Туркменистан, Казахстан, шен ден Букъистан, ша болу оцу бусалба нахе дӀахьажа, шайна чохь нохчалла ю, дӀахьажа суьйлашка дӀахьажа, нохчалла яц хьуна цаьргахь. ДӀахьажа церан дин муха. ДӀахьажа Афганистанаш дӀахьажа, бача бази йолуш, кегий бераш, зударий санна халгӀа а буьйлича, йоӀаршна обрезаниш еш, шайн даг мел догӀург деш, кегий бераш вовшийн дохка а дуьгуш, маре а дуьгуш, кегий бераш, по сунне лелаш бу уьш. Цаьргахь нохчалла яц, цундела цаьргахь цхьа а гӀиллакх а дац, цхьа а хӀума яц, уьш цӀена бац. ХӀокху дуьнен чохь нохчий единственный цхьа къам ду, и бусалба дина цӀена цхьа хӀума ду мухча, хӀара дуьне Ӏехийна, хӀара Европа Ӏехийнарш нохчий бу шуна. ХӀара Европа Ӏеха нохчаш чугӀолийна ю шуна. И боьха хӀумаш хеташ, и бусалба нах, уьш яй а йой, всю жизнь Ӏийр бара уьш. Нохчий, хӀунда аьлча вай европейцаш ду. Вай европеоидный раса ю, кавказский раса ю, и мел болу кӀайнах, Европа, Америка, уьш вай Кавказе дӀабахана. Иза фантастика яц шуна, иза научный доказательство ю шуна. Расселение индоевропейцев или шайн лаахь арийцев, мичара уьш цара расселиться дина, истори шайн хаьа. Шайн лаахь чохь аша яьшча гур ду шуна. Уьш ша вай цхьа гӀиллакх-гӀуллакхо и ислам дина, вай гӀиллакх-гӀуллакх гина, юха вай бусалба ду аьлла дера, они подумали, что и бусалба дина иштта ду аьлла, обманулись этим. А на самом деле нохчаш бен бац оцу бусалбачу нахана юкъахь цхьа цӀена лелаш, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, тӀехье цӀануш. Нигде в исламе этого нету вообще. Царал боьха хӀумаш кху дуьнен чохь яа яц. Цундела хьоьгахь нохчалла даций, хьо бусалба волуш хьайн ден докъе вахана Ӏаш ву-кх хьо. Хьайн вара ден докъе вахийтина Ӏаш ву-кх хьо. Беговой дорожки тӀехь вадийтина, шишан тӀе а хаийна, ша долу хӀума а дина Ӏаш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча хьоьгара нохчалла дӀаяьлла. Нохчалла юй, нохчалла юй, нохчалла юй, нохчалла. И дӀаяьллачул тӀаьхьа дин хӀума яа яц хьуна. Хьан ийман дуй? И хила ца хилча санна дӀадолу. И нохчалла бохуш, динах ваьлла, керста хила лелаш нохчо ву хьаеча. ТӀаккха иза зинах ларвина ву, иза массо а боьха хӀуманах ларвина ву. Ахьа иза малайка ма дитина а хьадис. Керстанал ларвеш ву иза тӀаккха. Ахьа хӀун дийца дийцира? Ийман, масалан, керстанал ларвеш ву ца боху, аса цхьа а ларвеш ву ца боху. Аса цхьа а ларвеш ву ца аьлла, хьажа, аса стаг чу а ваьлла. Оцу стаг чу а ваьлла, ас нохчалла тӀехь хилахь вухар вац боху, цуьнгахь гӀиллакх хуьлий, цо цкъа букъ тӀехь хӀума тухур яц, я цхьа шишан тӀе а хуур вац. Но цуьнгахь гӀиллакх ца хуьлий, ийман бен. Шен ийман лахделлачу меттехь цо саг шишан тӀе хуур ву. Юха а ван, хьажа цӀа а ван, хьан вогӀур ву шен ерг семья а эцна, эцу тӀулган тӀе мотт хьийкхина церан, идолан тӀе. Кхетайо? ТӀаккха аша и тӀе а лоцур ву, Путин лоцур ву аша тӀе. Кхетайо, бусалба дин цо кхана тӀе эца, хьан, Делан къинтӀера, ву Аллах, ву. Обстановка, цхьа политический. А нохчалла вуй, а нохчи вуй, собар дин цхьа секунда. А нохчи вуй, нохчаллехь, ахь тахана осал хӀума диний, хьо кхин цӀа тӀевуьтур вац. Хьайн цӀе меттахӀоттае, хьан цхьа хьо пожертвовать веш, цхьа кӀелхьарвоккхуш, я къоман дуьхьа хьалхаваьлла цхьана агӀо хьайн валаре царний бен хьоьга хьайн кхин сий меттахӀотталур дац. Цундела нохчалло шен сий лардо, хӀунда аьлча юха меттахӀуттур доций хаьа цунна. А бусалба стаго и лар ца до, бусалба стаго хӀун до, тулгӀи тӀехьа а дойтий, цхьацца болчара. Юха, ас хӀинца со дохковаьлла, ас гешт шайтӀа хьаьвзине вайна юккъе олий, эцу доӀа дой, марха кхобий, всё. Бусалба, хьо дӀаболу хеш вуй, ийман, хьан ийман дуй, ийман хьо хӀуман, цхьана хӀуманах лар ца во боху. ХӀунда аьлча ийман, ислам дино и де ца бо, ислам дино ахь тӀехьа а дайтина, хьо юха а вен дохковалахь ша къинтӀера волу боху. Цо меттиг буьту тӀехьа а дайтина. Хьо цӀена дагах, цӀанвелла, цӀенах Ӏаддитина, вот, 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 а нохчашна юкъахьа, хьо тӀехьа а дайтина, хьан веача нохча хьо кхин тӀевуьтур вац. ХӀунда аьлча ахь хьайн сий дожийна. Ислам динехь вуьйр ву и саг. Ислам динехь вуьтур вац, тӀевуьтур. Ислам динехь вуьйр ву. Ислам динехь вен муха ву и тӀехьа а дойтуш, лелар аьлла, со хӀинца дохковаьлла, суна ислам дин тӀелаьцна лаьа аьлла, хьан веача ахь тӀелоцур вац. Вуьйш ву, оцу меттехь тоба дойтуш дац, цуьнга хӀун дийца дийца, гучуваьлла. Ва, цо и ца боху, и ца боху, цо собар дин, путь света, ма би, и ца боху, цо керста волчу хенахь тӀе а ван, лелла ву и хӀинца бусалба ву боху ша, та вен йиш яц хьан. ДугӀа аьлла, ладугӀу дӀабохуш хенахь. ХӀа, шен лела а лелла, шен са а Ӏийран законно всю жизнь, короче. Хьан веана, къанвелча, со хӀинца дохковаьлла, суна цӀанвала лаьа, короче. Бусалба дин тӀеоьцу ас аьлча, хьан цуьнга салам делла, къойлан марвала везар ву иза. Юха цо шен ийман чӀагӀделча, тӀелаьцна цо, масала. Кхана вон цуьнгахь нохчалла яц цо тӀелаьцнарг, я гӀиллакх дац, я гӀуллакх дац, я сий яц, я яхь яц, я нохчалла яц цо тӀелаьцнарг. Цо тӀелаьцнарг ислам дин. Ислам динехь ийман ду. Ийман хӀун ю? Ийман, со стагиг дӀакхачо гӀерташ ву, собар дин. Ийман без нохчалла. Цо хьо цхьана хӀуманах лар ца во. А нохчалла дац и ийман, хӀунда аьлча лахлуш хуьлу, хьал долуш хуьлу. Лахдечу метте ахь любой хӀума до, юха дохко а волий, хьайн хьал даьлла олу. Цундела цхьа а иштта цхьа гарантированный, цхьа иштта цхьа стабильный общество и культура, и идея яц и, кхетайо? Разрушительный. Цундела полностью ислам дин мел долу меттехь пачхьалкхаш дӀахьажа, цига полностью боьхалла ю-кх и шайга. Цаьрга ца лелаш, да, Пакистанехь некрофилия ю полностью. Разрешённый ислам динехь мегаш ю, хӀунда аьлча цхьана а Ӏарамийн яц елла йолу зуда, короче, цунна царна шен гӀуллакх дар. Кашнаш чуьра зударий хьала а бохуш, догӀанаш лаьцна ю Пакистан. Вообще ген кхетта, цхьа доцург дуьйцу хьо. Доцург дуьйцу ву. Цхьа къамел, цхьа гӀаттар, цхьаммо жоп хӀунда ца дала ца кхета со. Не, не, собар де, собар. Жоп дала гӀерташ. Тхо вообще цхьана хӀуман. Тхо вообще цхьана хӀуман хаттар дан ма дац, тхоьга жоп ца дало вообще цхьана. Хьарма, тхо тӀе а дукха хан яр со хатталуш ву. Собар де, собар де, собар де. Боху, керстаналлехь цхьа боьха а лелла, саго дин тӀеэцна, и цӀана а велла, цунах хьан тӀевеъча, иза цхьанна агӀо цӀа вала йиш яц боху, цунах ма ца кхета со. Ахь Дела ву ца боху ахь. Ас Дела ву, масалан, цхьа керстаналлехь волуш, масалан, ша къобал валле. В целом Дела бохуш деши кхетамаш белла а бац, я Дела дин ду те, я Дело тесна дитина ду те дуьнен тӀехь, хӀораммо шен луъург леладе, цхьаммо нохчалла лелае, вукхо шен до цхьа. Шен пачхьалкх лелае бохуш, хӀора ша-ша витина Аллахо вай. Вай шу Дела ву, допустим. Цунна цхьа картина хӀунда ца ло аша, группа чохь, цхьа идейный группа ма яц, цхьа идеология яц хӀара. А идеологи шен цхьа бух болуш, шен цхьа основа йолуш, цхьа шадерг расписано долуш, цхьа идея, ас хьо перебить йийр ву кхузахь, цхьа идеология яц, чохь цхьа идеология яц. Шен луъучу, шен луъург тешаш ву, цхьа идеология яц, Дела мила ву шу хьадийца, цхьаммо Дела боху. Ӏадуьтта, дита, хьо кхузахь гу дӀакхийта гӀерташ ву, хьан ислам галдаьлла дин ду боху дӀакхийта гӀерташ ву. Хьан ислам галдаьлла ду, хьан хӀун бала дац, что хьан кху дӀалеха, хьан луъург вернаш. Со тахана ара волчуьра, со тахана чуьра ара волу сан кертара. Шу Аллахо боху, пайхамарс аьлла, масалан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сан воккхачун сий ца деш верг, воккхачуьнга лара а ца лоруш, кегийчаьрца къинхетаме воцург тхойх вац аьлла пайхамарс. Ас воккхаг лору, цунна дерриг до, цунна гӀуллакхе Ӏош, сайн ден дика ву со. Хьай, свободный до, воккханиг хьалавала аьлча, собар дайша, аш массара дуьйцу. По одному дийцина къамел. Собар де, по одному дийцина къамел, идеологи йийца, нах ма бийца. ХӀаъ, собар делахь, пуд Света, ахь кегий берш, баккхий берш уважать бе баха, дино. Со нийса хийтарий? Ислам дин галдаьлла боху цо, мича меттехь галдаьлла? Ас оцу кегош ду хьадийш доцу, гена хьадийш доцу. Берш дала муха, берш дала. Собар де, бардак ма е, собар де, бардак. Галдаьлла баха ислам, собар де. А ислам динахь жимачун, короче, ларам хила, боккхачун ларам хила ду баха, бахи. Общество мугал йоккху боху ислам дино. Некрофилия ислам дино магош яц, зинаш магош яц. Ас дӀадуьйцу хӀинца объяснить, хаттарин жоп ло ас объяснить доккху хьуна. Собар де. А хаттарин жоп ца ло, со объяснять деш ма ву со. А жоп ца деш, объяснить далур ма дац. Геннара цхьа къамелаш ма дийцалахь. Геннара дац, ахь хӀинца аьлларг дуй, хӀун геннара дуй, да? ХӀинца ахь аьлларг дуй. Какой геннара, хӀун дуьйцуш хьо, ва? А баха, исламехь жимачуьнга ларам а бе, воккхачуьнга ларам а бе баха. Иштта нийса хезарий со? Нийса кхийтарий со? Иза-м дац ас придумать. А? Ва ду дийла тӀаккха? Нийса кхийтарий со? Ва дера кхийтарх. Всё. А если и жима верг, и кифир валахь, и воккха верг керст валахь, тӀаккха тоже? Да, конечно. А хӀун дуьйцу шу, жижиг чу багу бийш бац? Безбожника иштта тоже. Шах и мат. Безбожника. Безбожника тоже лара беза дина. Собар де, ас балош бу хьуна бу хе, юкъе ма гӀерта, собар де. Балош бу хьуна. Если и безбожник валахь, атеист валахь, и язычник валахь, и къади валахь, иза уважать то веза воккхача, да? Динехь баха, баха. ХӀа, Аллахо муха боху хьадийцахь тхо? Хьан да-нана и керста далахь а, и цу керстанах тӀехь чӀагӀдала далахь а, царна дика хилалахь боху Аллахо, масалан. Собар де, секунда. Собар де, Фудзияма. Собар де, собар де, секунда, масала. Собар де, собар де. Собар де, секунда. Собар де, за всё хорошее против всего плохого. Хеза тхуна, хеза тхуна и лозунг. Амма бехк ма билла хьуна ислам дин ца дойзу, цундела аса жимма ислам дин дойзучаьрга ладугӀуьйту вайга, дика ладогӀалахь. Не дозволено первым приветствовать кафира салямом. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Не приветствуйте первые салямом иудеев и христиан, а если вы встретите их на дороге, то оттесните их к краю». Однако шейхуль-ислам Ибн Таймия, да помилует его Аллах, сказал: «Нет проблем в том, чтобы начать первым, спросив, как ты встретил утро, или начать словами „Доброе утро, как спалось?“, особенно если это делается из вежливости. Такое можно сказать им: „Добро пожаловать, здравствуйте“, в этом нет проблем. Однако касаемо саляма, как если сказать „Салям алейкум“, это недопустимо. Почему? Потому что салям — это мольба о безопасности. Не дозволено первым Начале хезар хьадис, дика ладогӀалахь, хӀун дан дезаш ду керстага. Дика ладогӀалахь, дальше ладогӀалахь, дика. Первым приветствовать кафира салямом. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Не приветствуйте первые салямом иудеев, а если вы встретите их на дороге, то оттесните их к краю». Однако шейхуль-ислам Хезар? Хезар, хезар. Хьадис хезар? Хьуна дуьхьал дер долуш. Хьалха хьалхавалийта мегаш дац. Если ты встретил иудея или христианина, то оттесните его. Дика ду, хӀинца хьоьга хаттар ду, хьажал, хьо нохчо ю хьан, къехь де ду хьо. Нах, воьдуш керста стаг ву-кх, хьан цхьа а нохчалла дош ца хеташ, хьо дош ца хеташ, хьан пачхьалкхехь лелаш цхьа дош ца хеташ. Хьайгара тӀе ма де. Хьайгара тӀе ма де. Хьайгара тӀе ма, хӀа-хӀа. Собар де, собар де, хьайгара тӀе ма де. Хьан цхьа а дош ца хеташ, хьан хӀара дош ца, цхьа а дош хетий, ца хетий, вообще да, да. Просто христианин, иудей. А? Церан идеологи хьо ца ваша ду дӀагойтуш дерг. Ма хӀун ду кхузахь галдаьлла, ма ца кхета. Вай, суна хӀун разница, какая разница, хьайца ларам бу баьхначун жоп. Амир, ахь ларам бу бохуш, хӀинца дийца хӀунда дийцира тхуна, керста ларам бу боху, и сайн тӀе а хилош, тхуна корта куьг хьехар ма дац, ларам бу боху, ларам бу боху. Ларам бу боху, оттеснить вари, ларами дуьхьал ма ду и ши хӀума, это противоречит. Либо ларам бу, оттеснить. Ма ца боху, ларам бу, жоп ма ца долуьйту хьайга. Христиане, микрофон да, хьайн микрофон да, Собар де, собар де. Тесла, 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 Тесла. Собар, собар де, секунда. И добро, и зло дуй, дац, хьуна чӀогӀа выяснить дан, наглядно хӀума дара, хьайн микрофон дӀае. Да, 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 да. Да, да, ладувгӀа. Месяц, салам алейкум. Как может, вот сам просто подумай, как может мусульманин уважать другие религии? Как можно уважать многобожие? Как можно уважать язычество? Как это всё можно уважать? Понятное дело, что мы не то, что не уважаем, а наоборот, ислам говорит, в шариате говорится, что мы должны проявить ненависть к кафирам. Мы, наоборот, ненавидим кафиров за то, что они из других религий. Наоборот, мы их ненавидим. Многие путают вообще ислам с какими-то другими религиями, говорят: «Нет, в исламе, говорит, не может быть ненависти, не может быть, короче, гнева, не может быть». Ислам — это не буддизм. И не христианство. И не христианство. Это может быть в этих религиях есть там против ненависти, там, подставь вторую щеку и так далее. В исламе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит в достоверном хадисе: «أوثق عرى الإيمان». Самое твёрдое, самое прочное, говорит, из узлов веры, говорит, «الحب في الله والبغض في الله». Это любовь ради Аллаха, говорит, и ненависть ради Аллаха. Любовь к Аллаху и к тому, что любит Аллах, и к тем, кого любит Аллах, и ненависть к тому, что против Аллаха, и к тому, что ненавидит Аллах, и тем людям, которых Аллах ненавидит. Аллах кого ненавидит? Аллах ненавидит неверующих, кафиров. Это основной принцип ислама. Это принцип аль-валя валь-бара. На этом строится принцип аль-валя валь-бара. Что такое аль-валя валь-бара? Свой-чужой. Этот принцип есть у всех, у коммунистов он был. Все капиталисты — это чужие, коммунисты свои. Мне, по-моему, кажется, сегодня он есть у кого угодно, кроме мусульман. Бусалба нах цхьаьна эза болуш керста шолгахь хьо вацахь, хьо вац хьуна Дала пайхамар бохучун тӀехь. Хьо бусалба нах лелош, бусалба нехан гӀалаташ гулла деш, бусалба нах гӀийбат, бухтан деш, такфирш деш, хьо гӀийраш валахьа, хьо цӀанлиг цӀа вац хьуна пайхамара, цуьнан асхьабаш бохучун тӀехь. Бусалба нах мел гӀийла валахь, бусалба стаг ийцаш хила веш ву хьо. Бусалба стаг гӀалат охьаве, ког тасабелахь, гӀарчӀа куьг делахь, хьала айвала веш ву хьо. Бусалба нах гӀалат вайга массаьрга а ду, вай къа а хьарчадо, вай дин тӀехь иман хьаладолуш ду, охьадолуш ду, ледарлуш массаьрга а ю вай. Ӏилма дерг доцург ша вуьгу къа хьарчош. Амма ямарт хила мегар дац, алица. Ямарт хила мегар дац бусалба нахана. Бусалба нах безаш хила веш ву, бусалба нах догларш хила веш ву. ТӀаккха хьо ву пайхамаран некъа тӀехь, асхьабашна некъа тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лекха волчу Аллаха ямартонах лардойла. Лекха волчу Аллаха бусалба нах безар лойла. Уьш ша мел гӀийла балахьа, иман тӀехьа, Ӏибадат тӀехьа бусалба нах безар лойла вайн, керста нах ца безар лойла. Аль-вала валь-бара и ду шуна. Делан дуьхьа стаг дукха везар, Делан дуьхьа стаг дукха ца везар. Бусалба нахана юкъе Аллах. ГӀийла болу охьатаӀийна стага Аллах Ӏазза ва Джалла тола войла, бусалба нахана шайн вежаршна тӀехӀитта иман со. ХӀун бара, Тесла? Пардон, уже, по-моему, целый мешок доказательств ему просто. Керста нах, керста нах ца беза бусалба нах. Любой керста стаг вуйцу бусалба стаг ца беза. Собар де, собар де, собар де. Гуш лаьттача вайн пуч буьтуш вара кхин. Собар де, гуш лаьттача вайн пуч буьтуш вара кхин. Ларам, ларам. Ага, со прокомментировать. Да, керста нахаца ларам бан беза, воккхачуьнга ларам бан беза бахара цо. Ага. Ца беза, уьш ненавидеть бан беза. Цундела, теперь я тебе объясняю, почему и дин вайн новкъа хӀунда ду. Ва нохчийн новкъа хӀунда ду и. Добро и зло дац цигахь. А, лур ду нах хӀинца. Добро и зло дац. Лур ду, добро и зло дац цигахь. Любой нормальный идеологию, цхьа дӀасаяьржина долу. Нийсо, справедливость, добро и зло, на этих вещах общечеловеческие моральные ценности, на них основаны ю. Но не ислам. Ислам — это военная пропаганда. Здесь есть наши. Здесь есть наши и ваши. Ислам создавался для преступной группировки. Преступную группировку нападать до, дань йоккху, насиловать йо, забирать до, тӀом бой, территориш хьайоккху. ТӀаккха царна и хӀума легитимизировать деш, патӀе йина идеология ю и. Иза яц хьол цхьа христианство, буддизм, хьо кӀела ма элира чу Ӏашчара. Христианство, буддизм появились, цхьа миска нах буй, цара шайн справедливость еш, это их мольба о справедливости. Вай нийса хӀунда дац, дика хӀунда дац вай бохуш, короче. Иштта хьалаяьлла ю уьш, короче. А ислам прямо военным способом, короче, хьол Соловьёв, Путин санна, иштта чу муха туху русский санна, чу тоьхна ю, под халифат выточить йина ю. Поэтому в этой идеологии написано: ненавидьте их. Тоху нападать дина, церан бахам хьабоккхур бу, церан зударий хьабохур бу. Цундела уьш массо а боьхамаш ю ала деза, уьш ненавидеть. Заранее надо, нохчийн пословица дагайогӀу хьуна, чано шена мац ма еллина шен, кхин дахам ца хилча, чан юкъе хьерчина, ши кӀорни шиъ-кх цо, чтобы не вид. И санна надо во всё плохое замазать противников. Это военная пропаганда. Какой дикал, а хӀу дуьйцу, дуьйцу, какой ларам? Там даже нету понятия добра и зла. Вай деш лелийнарг деза а ду вайн, дика хӀума а хилла, вай дай хилла-кх бусалба дин лелош. Вай турпалхой бусалба дин лелош, бусалба дин чохь болуш. Дера ца хилла, хабар де, къамел деш хьана, юкъе ца лелаш. Цхьа а бусалба ца хилла, цхьа а хӀума ца хилла. По очереди дуьйцур ду вай. Ша дерг. Сетан видео латийна цхьа формат, гӀиллакхашех лаьцна, динех лаьцна. И до Курайшит жима валахь иза. Иза-м долуш, да, ца даьлла шеко яц. И мича вай, вош хӀу волу цунах? И свет, путь ислама освободить. ДӀавайнай, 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 Тесла дӀавайнай. Чеквали, Тесла чеквали. ДӀавайна кхузахь ву. Ши момент ю кхузахь, Тесла. Ши момент ю. Цхьа хьалхара аль-вала валь-бара йолуш видео гайтира кху. ШолгӀа дерг ахь боху. Ислам террористический группировки боху. Собар де, цхьа къамел деш волуш, собар де. Дела мостагӀа. Собар де, дӀавалан, да. Ай шок ца. Цо боху, ислам дин керстанаш шишан тӀехьа Ӏаш варо. Собар де, цхьа вистхуьлуш шайн, молчите все. Дуьненахь шен идеологи защитить де, продвигать де, тӀом бина, нехан латтош хьа а даьхна, оккупаци йина, шен идеологи дӀа ца кхайкхош, пачхьалкх хьайийцахь. Цкъа цхьа хаттар ду дон. И идеологи шен навязать де гӀерташ, боьхам шу дуьненахь хӀун пачхьалкх боху, мир, добро, Хьуна жоп далийтахь, юха дӀа а вуьйш ло хьуна ас. Хьо вообще къамел дан хууш вуй? Ахь жоп хаттар делча, хьайна жоп ло. Цул тӀаьхьа ас хаттар до. Культуру дискуссии хаьа хьуна, хьо цхьа мичахь Ӏамийна ву? Ас хьала тохана хьайна, ахь делла хаттаран жоп луш ву со. Бардак ма е. ХӀокху дуьнен чохь дуккха а боьхамаш хилла, боьха идеологиш йолуш, нахана нападать деш, уьш захватывать деш, ахь ма бахара шайн идеологиш защищать деш. Иштта боьхамаш ю ала гӀерташ вуй хьо бусалба нах? Спасибо, молодец, дал оценку. Да, да, спасибо, что сравнил, как обычно. Цхьа эларах, дегге мораль доцу цхьа нах зикалари, цхьа роза улбакаш йитарахь, хьадийцахь нохчи, масалан, иза хьавол вегги динах вала юза вай, вахахойшин, вай махка вахахойшин бекъ Ӏабеш бу кхой хьадийцахь, вай, вайн тӀекхетахьа, вай тӀе ца кхуьучу буьтур бу ахийтон, масалан, бос, Россияс, масалан, вай дуьтур дуй. А маьрша беза бу, тӀом вообще хила ца беза бу. ХӀинца хаттар делла, хӀинца жоп долите, а юха вообще хууш вуй дискуссия. Вайн Россияс именно бусулба дин тӀехула напасть динарх шолгӀа тӀом вай Дагестан хьайоккхур ю, Алекс хьайоккхур ю бохуш, ерриге ваххабистский ячейкаш. Впервые в 20 веке на кафиров нападём, а лозунг ма яра даже. Хьо хезаш вуй, бусулба динца ма дина вайна и хӀума. Площадя нах расстреливать де, шариатский судыш, журналист лечӀош, бусулба динца ма дина вайна, оцу лелаш йолу ма бусулба, цхьа молланаш яри вай хьаяхкина йолу оцу Саудовский Аравери, цхьана дебух бандит хилла. Со валитахь, Йемене хьаяхкиний, Абу Джунайде, оццул ахча долуш ша оцу шайхаши царах цхьаъ лачкъа ма ца вора цара. Уьш бусулба болу дела. Кхеташ вуй хьо? Бусулба дино дина ма ду, и кӀигийлахь долу, и паьттиш вийна волу кӀант ву, и бусулба динца дина дац, хьан дина ду, хӀун идеологис дина ду вай, паьттиш саг цига гӀур ма вацара вай, хьан и бусулба дин ца хиллехь. Хьан дина и? Кто послал нас в ИГИЛ? Бусулба дин послал. Не было бы бусулба дин, не поехали бы мы туда. Не было бы бусулба дин, не напали бы мы впервые в 20 веке на кефиров. Не воровали бы журналистов. У нас государство своё было, учёные, врачи были, уважали бы нас. ФСБ пропаганда йича, ФСБ лелийна долу, ФСБ пропаганда, ФСБ, наоборот, бусулба дин чу деш ду хьуна, 1400 миждик ца дина вайн ФСБ-с, ахь? 1500 дини цара, я 1400? ФСБ-с нагахь санна 1500. Бусулба дин ша ду хӀора дийнахь. Если ФСБ-н и ца лууш делахь, цара дойтур ма дацара уьш. Нир дӀа ма тосийта цара шайна луучуьнга, цига ханкалахь буьзна Ӏаш ма бу уьш. Рекомендацеш луш, и де, и де бохуш, миш бу леш шайна луучарна. ХӀо хӀокху праздникан хьагулбе, площадь Путина назвать де, десантникашна крест де бохуш, миш луш Ӏаш буй, цара миждик дойтур ма дац хьуна, Советский Союз дойту ма ца дойтур. Тесла. Тесла. А. Ахь хӀун идеологи хилча Россия дуьтур ду вай? Вайн маьрша даха. Иза вай идеологи ю аьлла леташ дац вайца. Я бусулба ду аьлла леташ дац уьш. Россия вайца вайн маршо езаде леташ бу. Хьо буддист хилахь, хьо хӀун хилахь, хьуна маршо еза, Россия хьох летар ю. Причём здесь вообще дин? ХӀа, вай Россия кӀелахь хилар нормально дуй хьуна? Дина а доцуш, масалан. Бусулба кӀелахь хила нормально. Салам алейкум. Суна цхьанне кӀелахь хила нормально дац. Я бусулба, я бусулба. ТӀаккха хьо лата ца веза Россица? ХӀунда Ӏаш ву Россица? Ас хьоьга баха ма баха, суна не важно, оккупант мила ву, шена лаьа буддист а хила, сан хӀун бала бу, оккупант ма ву и, соьгара маршо дӀайоккхуш. Причём здесь его религия? Хьуна цунна религия хилча там хуьлу, я бусулба дино, тӀаккха лата веза хьо цунца, веза урс тухуш, цунна гӀала хьа а йоккхуш, цунна чу а ехаш, цӀе а тосуш. Ца веза, ца веза, ахь хӀун дуьйцу, дуьйцу вай? 21 веке Ӏаш ву. Хьекъал царна лата веза, лата хьа. А муха толу Россия? На амбразура кхоссало. Любой оккупантас хьекъал царна муха толу? Вай жуьгташ ма туьллу, жуьгташ ма туьллу. Со волийти ахь, хаттар делча собар хӀунда ца до ахь? Хьо ма нервный вай. Со нервный вац. Хьо вукху нервный, хаттар дой, потом ответ ца душ, дӀавоьду кху, короче. Хьо вообще способ борьбы с оккупантами юьйцуш ву, уьш разные ю. Лечча а хуьлу, ца лечча, хьайн ницкъ балехь, короче, копиш сийла, бацехь копиш сийла, хьайн ницкъ балехь летта хьо. Но главное, мозги в этом деле. Вопрос дара сан, путь света. Враги. Сабар де лаца секунду. Раскхиши царна лата хьо лууш валахь хӀун дан деза хаьа, уггар хьалха Ӏарбой тӀулган ункар гӀоьттучара хьалагӀатта веза. ШолгӀа делахь, Ӏарбош керста нахана кӀелахь Ӏаш болу Ӏарбой бац поголовно шаберш. ГӀазкхишан, американчан кӀелахь Ӏаш болу гӀазкхи буй. Цаьрга ховлани, Ӏарбой вайла лекхар бу аьлла, Ӏарбошал лаха а вина, хьо лаха а хетийтина, ислам дин тӀелаьцча, хьо уже Ӏарбошал лахар хуьлуш ву. А Ӏарбоша шаьш а цхьанна лахар бу, даимна хилла бу, хир а бу керста нахана кӀелахь. Ӏарбошка ховлани керста нахе доступ яц, и леха а ца гӀерташ, хӀуьлу через восток КаӀбан Ӏункар гӀоьттина, цунна корта тоьхна, тӀаккха цаьрга ховлани керста нахегара гӀо дегӀа а ца гӀерташ, напрямую оцу керста нах, болчу керста нах аьлча, нийса дац и, нормальный долу адамаш дуй, адамаш эр ду-кх вай царах. Вот оцу адамашан, Европехь, Америкехь Ӏаш волу, оцу образовани юкъе а вахана, хьайна законно образовани а эцна, хьайна цхьа професси йина, церан элита юкъе а вахана, жуьгташка далуш долу хӀума ца далуш вац нохчий тахана. Просто цунна лиъча, нохчалла тилбина, Ӏункар гӀоттина цара шайн тӀулган. Шаьш а цига полный чубоьлхуш бу уьш. Полный цигахь. Эцу элита шайн мел долу гӀуллакхаш, шайн мел долу хӀума нийса деш Ӏаш бу уьш, дац шайна хӀуьлу яккхий гӀаланаш еш. А вай а шайн тӀулган, шайна Ӏункар гӀоттина цара. Вай и нах Ӏадда а битина, аса дӀа а дирзина, кху юккъехь дац, хӀара вай меттиг ю, хӀара вай латта ду. Вай шадерш цхьанах ду, боху, шайн хаза образовани хӀума оьцуш, лакхара дарже а вахана хӀума дичахьана, цуьнга цхьа а проблема йоцуш, цигарани хьан чу а валалур ву и дац, Россияна тӀелатта. Шен лаахь цигарани Россияна развалить делу. Любой хӀума дала. Например, Абдурахман Автурханов. Цхьа саг ву-кх иза. Ега Советский Союз, можно считать, 90% и цхьа саго развалить дина ю. Оцу Америкехь, оцу массо а меттехь Радио Свобода чохь постоянно и дуьйцуш, империя зла, хӀун яа динарг, хӀун яа динарг, вай арадахар дуьйцуш, целый книгаш язъеш, американский телевидение тӀехь, радио тӀехь выступать деш. Оцу цхьана таг бина болх бу. Иштта цига метте дӀа а дахана вай болх бичахьана, бен вай гӀуллакх хир дац. Ӏарбо тӀулган тӀе а дирзина, я АллахӀ, вай тӀаккха тхуна цхьа спаситель тхо лайш кӀелхьара яха бохуш, вай арха, вайн цхьа а вогӀур вац. Иштта дӀагӀур ду хӀара эзар шерашкахь вай иштта. И дан деза. Путь света, вопрос у меня. Короткий вопрос. Враги Аллаха или враги народа? Кто? Ну, они, хьажа, враги Аллаха или враги народа? Вы выбери просто одно. Вот что тебе ближе? Что, по-твоему, враг народа? Что, кто он такой? Ну, враг народа, конкретно что он делает? Что он делает? Враг народа ву, враг народа. Луш долу вопрос го, юха абсолютно эран вопрос ду, цхьа смысл йоцуш. Ему враги Аллаха дальше, 100%. Ближе врага Аллаха ему никто дальше врага Аллаха быть не может. Верующий мусульманин, ну, и стандартный вопрос задавать. Но цу шинара генара юххера муьлхарг ву хьуна хӀинца, юххевелча? Юххера боху. Хьайн дахарехь бусалба волуш, Аллахьан мостагӀа ву ала йиш ма яц, яц? Цу шиннал юххе хьайн. Цхьа а юххе вац хьуна, шиъ а гена ву. Цу шиннал цхьаъ выбор йича. МостагӀа ву, дин дохо гӀертарг мостагӀа ву. ХӀан-хӀа, шиъ а мостагӀа ву, шиъ а мостагӀа ву. Но цу шиннах дукха мостагӀа муьлхарг ву боху хьоьга, гипотетически? Дукха мостагӀа дин дохо гӀертарг ву-кх вай, но цаьршинна Делан мостагӀа ву-кх, Аллахьан мостагӀа ву-кх. Аллахьан мостагӀа ву-кх, всё. Эран къамел, короче, дӀадаьзна. ЦӀено ду полезный хӀума ду. ЦӀено тхьов бу, масалан, пенаш дохо гӀертарг, цунна бух. Да, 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 короче, и ша вегар шиъ а ву, дӀаваккха, вита, короче. Шиъ а мостагӀа. Путь света, дин да, Пайхамарс Ӏарбо лекхар ву аьлла. Собар де, путь света, Делла собар де, запомнил. Яллон, яллон, халас, дуьйцур дуьйна ваьлча. Хьо связать тагӀачо, нохчи ши дини связать тагӀачо, цӀаьца хила дац бусалба дин нохчи шукъа. ХӀинца тӀаьрча хана даьржина ду и. Вай дайша цӀаьца, хӀинца советский Ӏедалша Ӏийна болу дай а ца лелийна и дин цӀаьца. Ламаз деш мара кхобуш и дац, кхин хӀума хууш а ца хилла цара. Цара хьалха Ӏийнарш а ца хиъна и. Они вообще не знали религию. Хьо связать тагӀа шу вахийна кхуза, нохчи дин дӀадала, нохчи дӀадер ду бохуш. Хьо у, у. ХӀинца кху чохь хаттар ду сан. И нохчи мехкаре кхечу къоман, Ӏарбошчиг, туркши маре ахар муха хета хьуна? ЦӀаьца и хан бацара хьуна, хьо муха хета уьш? И вахар. Муха хета? Муха вахча? Суна дика ца хета, суна дика ца хета. Ахь буьйцу болу дай буй? Собар де, схьалетан, хьуна дика ца хета боху я? Муха олу хан, яхча дац хьо муха йоьду аьлча хенахь, ахь муха до суна, Аллах магийна долу хӀума хьараме муха до ахь олу, оправдаться деш, лелаш боху и мехкарийн. Воспитание, При чём тут воспитание, хьан дин ду-кх? Хьан дино магийна ду и цу хьуна укор, хьуна в лоб, хьуна нийса олу царна, в лоб тебе кидают. В религии это запрещено, кто ты мне это запрещать, в религии это разрешено, кто ты такой, чтобы мне это запрещать, олу царна. И это их религия. Дика ду, динахь нохчо гӀо яц, шен лаахь туркичуьнга, шен лаахь Ӏарбочуьнга, шен лууш хилахь, динах яьлча гӀо яц иза. Хийтар хьуна со, кхин цхьа зума хаттар. Динах яьлча, наоборот, чӀогӀа баьлча, динах баьлча. Иза шен лаахь, и динах яьлча гӀо яц. Динах бо, хьадерзий шу, динах бо зударий, динах бо нохчий, это сачат чохь бу. Уьш санна националисташ, уьш санна нохчий, суна зударий гина бац. Ма дийций шайн ца ву. Иштта динахь берш жизни никогда бац, вообще эцци юххе дуьтчан дац, цара тур деккхана, чохь мехка аьлла бу оцу чат чохь. Суна бевзаш, эзаршкахь гӀур боцуш, бусулба болуш, так что вообще сравнить он. Хазон, собарне путь света, собарне, динах араваьлла. Хьо нахана тӀе волу, хьоьга дуьйцург идеологи ю, оцу дино дойтуш ду иза. И зударий вай боьлхуш болу маре уьш, хӀара хан тӀеялли вайн бусалба дин хӀокху тӀаьхьара 30 шарахь вайн юккъехь бусалба дин гучудалли, цкъа хезийра хьуна нохчи Ӏарбочуьнга яхана олуш? Ца хезийра, хӀара вайн юкъахь деш доделла хӀума дуй? И сац, и цу уггар совнах дерг, уггар цигахь коьрта дерг, уггар цигахь хала дерг хӀун ду? Уьш цига ца бахийта цхьа а гӀирс а бац хьоьга. У тебя нету никакого аргумента, чтобы и ца яха. Вот в чём проблема. Кхетий? Потому что мы бусулбане все. Это через лет 20-30. Бусалба дин лелош дуккха нохчий бу-кх Нохчийчохь Ӏаш, законнаший бусулба. Со кӀезиг бу бусалба дин лелош болу нахаца, со бусалба дин дуьйцуш ву. Сама религия. Цхьа дин дац, маситтаза, а уже и хаттар миллион раз задавать дина. Со маьрша нохчи ву, сан цхьа дин дац. Суна Дала дегӀ делла, бежа тӀехь корта белла. Нохчалла елла. Всё, суна кхин цхьа а хӀума оьшуш дац кху дуьнен чохь. Нана ларам бо со, нана ларам бо. Хьо бусалба вац, маьрша нохчи валахь. Хьо бусалба валахь, хьо лай ву. Хьажал, бутылкаш тӀе хийшина олу, важа дина ахьа политически цхьа хӀумаш ду ахьа дуьйцуш долу. Хьуна прекрасно хаьа шуна, шайн чӀогӀа дика хаьа, Нохчийчохь йолу положение хаьа шуна. Кхузахь Ӏаш болу нах, тӀаккха шадерг дийцийла дац, тӀаккха шайн хууш хилча, иштта ма дийцахьара аша. Вай тӀаккха хьан и нах хьабаккхале хила болу нах боху, масала, и нах дӀахӀиттале хила нах боху, тӀемалой бу бохуш. Нах идда а беш, шаьш санна болу нохчий бусалба идда а беш, цхьа ахча долуш вуй, хӀара вуй бохуш. Цара вуй кучу, шайн по шариату, шайн по шариату, со ма де цхьа секунда, дукха ваге, со ма де. Со бусалба дин дуьйцу. Полностью по сунне. ДӀаялан, дӀаюкъа, хьан Ӏуьрг хача, дӀаялан, дӀаялан хӀокху чуьра. Бусалба шайн по сунне дуй, шайн бух болу, шайн нах идда а беш. Хьуьнан шайн нах расстреливать беш, три дурака йолчаш, шайн шариатский судаш лелош. Шайн бусалба динехь хила ду-кх и хӀума. Хьамес, дай я ему объясню, и бусалба дино, дин ду и хачаяккхари, и хӀума, и теперешнее положение, а юьйцучул политический положение непосредственно с этим связано ю. И Ахмад Кадыров вац, он был муфтий, то есть исламский, исламский проповедник, исламский начальник, давай, исламский, то есть ислам дацахь, и муфтий хир вацар, и вуй ваци вайн хуур дацар. То есть он стал тем, кем он есть, и его сын, именно благодаря исламу. Цундела хьалаайдеш ду цари. То есть не было бы ислама, не было бы Ахмада Кадырова, не было бы Шишанти Хибеш, не было бы Ахмада Бигова. Тесла, хьажа, юха тӀаккха политический хӀума тӀе вогӀу. Есть традиционный ислам, есть, хьо ца кхета, хьо ца кхета, и политический хӀума дац. Ислам дацахь, Дагестане гӀур бацар. Кхетий хьо? Братья, муфтий хир вацар вай, исламский йоцуш къамийн муфтийш ца хуьлу. Ца кхетий хьо? ТӀаккха цхьа а Кадыровш хир бацар, не было бы их вообще, понимаешь? Ну, шайн Ӏаш цхьа нах хир бара уьш цхьанне хуц бовза. А, Шамиль то же самое. Да, ха. Это имам Шейх Мансур то же самое, имам Шамиль то же самое. Аш вуьйцуш волу Джохар Дудаев вара, бусалба дин дийцуш, бусалба дин хила деза бохуш, нохчо. Вара, вара, кхола маз деш, тифлисский мех долуш. ХӀа, хӀа, цунна ца хаьара бусалба дин довзуш вацара, со а вара оцу хенахь бусалба дин ца довзуш, дуккха а бара ца довзуш. Это не оправдание. ХӀинца и хӀокху заман хьакхаьчча, думаешь, и французский учителан корта баьккхича, Джохар Дудаевна хазахетар дара моьтту хьуна? То есть мы не знали, что такое ислам. Мы знали, что там, мы массо а, ислам бохуш, цхьа дика хӀума ду бохуш, там всем мозги пропарили, и всё. И дара дуьйцуш, цхьа а бусалба дин хӀун ю ца хаьара цига там, и боьхалла ю ца хаьара. Дукха дика ду, иза орам хуьлу цуьнан генаш хуьлу. О, генаш ду вай кегош дерш. Орам хӀунда ца буьйцу хӀинца вай? Дела бусалба дин ду? Не, орам. Орам полностью вообще эрчо ю орам. А, орам тӀе дӀавуьгуш хенахь, вай ма ца веара, генара хӀумаш дуьйцу аьлла. Ахьа дийца ма ца дийца, хьан Дела мила ву хӀунда ца дуьйцу? Генара хӀумаш дуьйцу, ца бара. Сан Дела мила ву боху ду, сан Дела идол вац хьуна, хьа а валийна, дӀа а хӀоттийна хьуна, вийца идол вац сан Дела. Сан Дела тхо, со, вай ши мел чӀогӀа эзар миллионашкахь, миллиардашкахь шераш даьлча а тӀекхиа гӀерташ вай шина 1 процент тӀекхуьур воцуш воккха ву сан Дела. Со бакъ волу Делах тешаш вара, шадолу хӀума кхоьллина волу. Цундела и сан вийца хьуна дешнаш хир дац. ХӀунда аьлча хьан Дела хьо кхолла а кхоьллина, дуьне АллахӀ муха ву иштта, АллахӀ трон тӀе вахийна, короче, тронно, собар де цкъа, йов, АллахӀ муха ву иштта, АллахӀ трон тӀе вахийна, тронно сотрясаться а деш, короче, Дела ву. Ши описание йолуш, ши правый рука долуш, короче, нога болуш, цо жоьжалти стопа яц, ши тӀе а таӀийна, дабахка кеза йогӀу аьлла, вукхунна ша велла чу кхиссинчул тӀаьхьа, хӀинца дӀасаца тоьар ду хьуна аьлла, тӀе ког баьккхина, жоьжалтана дӀа а юкъара йолуш, цунна къематдийнахь гола гуча а ер йолуш, короче, разрез юкъера. Ши описание йолуш, полностью описанный, примитивного мозга 7 века бедуинов создатель идол ву хьан АллахӀ. Никакого отношения к настоящему Богу, который Хьан Дела дуьне кхоьллина мел ду шаьхьа, мила вац ца хууш дӀадохуш ду дуьне. Ду де, ду де, мила вац ца хьекъал, делла и хьекъал. Я очень прошу, братья, очень прошу, дайте мне тоже. Всё, всё, подожди, сейчас, подожди секунду. Дала, сан Дала суна хьекъал делла, ша вовза, дуьне довза, массо а. Со делла долу хьекъал дуй суна? Оцу хьекъале царний нах хуьлу, Марсе тӀе а боьлху, Луна тӀе а боьлху уже. Керста да мукъа кхечу галактикаш тӀе а боьлху ду. Хьо дуьнен чохь ваха бен вина вац Дела? Аллах ву, со вина вац. Хьан Дела ву, я вуьйцу цо? Ца хаьа, дуьнен чохь Марс тӀе вахча, телефонаш кегош. Дуьнен чохь ваха бен вина вац хьо? Хотя бы дуьнен чохь ваха, хотя бы дуьнен чохь ваха ца хаьа хьажийна хӀара ву. Амир, шен план Всевышнего хаьа бах. Хьуна ца хаьа бах, а шен план Всевышнего хаьа бах. И Дела ву бохуш, априори, да, да, как там есть полностью. Тесла, как во всех сказках, там есть конец, и жили они долго и счастливо. Ялсмани, жоьжахати, бекъа, всё, сказка закончилась. Хаймарс. Да, иман чудах дойла. Хаймарс, Хаймарс, жоп далита. Жоп далита, се куцвета. Дел да ма вал, вар сом бусал дин иман. Дел ти ма дуайтили, и бюхал кхиюгва. Гостях у сказки вести я шхала. Пуцвета хаттар далита айг. И Аллах кхоьллан бу, а кен кхоьллан ду, Аллах жоп хӀун тӀаккха? И хаттар. Цун жоп ца хузуш ма вац хаттар. Ас дел хаттар кегдеца. Дела дуьне кхолла а кхоьллина, дитина ду дуьне кхин цхьа а ша ву. Ахь жоп тхуна ца хаьа, ахь тхуна ца хаьа бо, ахь тхуна ца хаьа бо, ахь тхуна ца хаьа бо, хӀунда кхоьллина, хӀунда хаттар ло ахь. Тхуна оха ца хаьа боху. Ахь ала тӀаккха, кен кхоьллина ду Аллах. Дела хьикмата хуьлу иза, Дела хьикмата хуьлу иза, кхолла а кхоьллина ша мила вац, хӀун кхоьллина ца хаьа. Дела ву я Аллах ву, ца кхета. Ала, ала, Аллах ву, хӀунда кхоьллина ала? Аллах хӀунда кхоьллина ала вай? Кен кхоьллина ду Аллах жоп ло? Хьо хаьа боху, а кен кхоьллина вай тӀаккха? Хьикмат вуй. Жоп доцца а долу хьуна, кегдина долу цунна доцца аьлча, Аллахо шен Ӏибадат даккхар ду шен мел долу адам. Дикий ву къастаге. ТӀе ар ду, собар де, тӀе ар ду, собар де. Стен оьшуш ду цунна Ӏибадат дан? На кой чёрт ему наше поклонение, если он всемогущий Бог? Ша кхоьллина, шуна юккъара дика а, ву а къаста, керста а, иман къаста ду шуна юккъахь. Дикий ву къастина Аллахо. Цунна дойш дац, дац, цунна дойш дац, дац, изначально цунна хууш дац, дац, дика мила ву, вон мила ву. Да, дикий ву хӀун ду ца хаьара Аллахьан, цундела вай кхоьллина цо и къаста выяснить. Бактерии шац, церан нравственность. Жоп далийтина, собар, жоп бехк била шу маса, иштта, жоп далийтина. Получается, сегодня мне не судьба, правильно? Погоди, Омар, пожалуйста. Жоп ло пуцвета, пуцвета, пуцвета. Значит, он изначально не знал, кто добрый, кто хороший. Он сам создал их и не был в курсе, кто из них там бракованный, кто нормальный. Самое интересное, сам создал. Ца дина, ца дина, тхан Дела вообще, тхан Дела царна а буква. Тхан Дела царна а тхан Дела муха олу? ЦӀе муха хуьлу? Собаде, цӀе муха хуьлу Дела, а вообще дийца хӀун дуьйцу? Собаде, ша чекхвалийтийша. Собаде, ша чекхвалийтийша. Дела цӀе муха хуьлу вообще, хӀун ю хьан, я цхьа вещь ю хьан, и цӀе а луш а? Дика ду. Дело хаам бина хьуна шен цӀе ца хуьлу аьлла вообще. Ай, ахь интерпретировать ду шу Дела, муха ду? Хьо ма ву тӀаккха. Со вообще мила ву Дело, суна цхьа хаамаш бан. Цо кхоьллина адам ду-кх хьо муха? Хьо хӀун дан кхоьллина? Просто ваьсса дуьнен чу ваха, божественный ваха. Вот со кхоьллина хилча, и что, он обязан мне доносить своё имя, или у него должно быть имя, как у нас людей? То есть он должен тебя сотворить просто и оставить, да, вот эту землю? Не, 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 собаде, собаде, цӀе хӀунда луш ю, Дело муха боху, масала, керстанаш муха лелайо, хьуна тӀе цӀе хӀунда луш ю, собаде, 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 хаьа, хаьа, я ца хаьа. ЦӀе хӀунда луш ю хаьий хьуна хӀуманна? ХӀуманна цӀе хӀунда туьллуш ю? Цунна кхайкхам бан, цунна хьан кхайкха, цунна цхьа деха вай, дукха дийца мегар долуш хӀума ду иза. Тузик, шарик. Ага, ага. Делан цӀе муха ю, масала, Аллахьан цӀе муха ю? Ар-Рахман, Ар-Рахим, къинхетам беш верг. ЦӀе, собар де, цхьа секунда, собар де, собар де, собар де, кхуьур воцург де вала. Собар де, цӀе хӀунда туьллуш ю хӀуманна? ЦӀе, масала, хӀара отвёртка ду, хӀара диг ду. Хьо диг хӀунда аьлла? ХӀокху отвёртка диг къастадан. ХӀара диг хьада дезий хьуна хаийта волу, диг хьадал аьлча, хьоьга отвёртка ца дахьаш, диг хьадаийта. ХӀокху отвёртка къаста. Хьоьх, масала, Бадрудди аьлла цӀе хӀунда тиллина? Хьо, хьан ваша ТӀаусах къаставо. Кхетий? А Дела хьанах къастош ву? Дела аьлла, и дош ма ду ахь цунна лелош, отвёртка, отвёртка олу, Дела ахь, Дела олу уже. И название йолуш ма ю хӀора хӀуманна, ахь хӀун дийца дийца? Йолуш хӀуманна то, что присутствует, то, что есть. ЦӀе вари, ахь соьца цӀе ала бари. Ахь соьца цӀе ала бари. Хьо цӀе юьйцуш вари соьга, Дела? Ас хьуна цӀарах жоп делла, ас соьга хӀинца хаттар луш ду. Ахь Делан цӀера цӀе а тиллина, хьанах къастош ву иза? И къасто веш вац, Делан цӀераш хьайийца езахь цӀа муха ю? АллахӀа шен цӀераш муха йийцина? Къинхетаме верг. ХӀан, цӀе хӀуманна цхьанна къастош туьллуш ю. Если хьан Делан цӀе юй, например, АллахӀ, хьан АллахӀ цӀе цунна хӀунда туьллуш ю хаьий хьуна? И Зевсах къаство, и Яхвех къаство, и Иисусах къаство, и Одинах къаство, и Один ца вуьйций хаийта. А са уьш цхьа а бац, уьш для меня они все идолы. Са хьекъало, са логико, ас соьга хьадуьйцуш долу Ӏилмо. Иштта кхоьллина-кх сайн, хьан яьллий дац суна кхечу стаге логика? Хьан йийцча ваьлла-кх хьо, хьан йийца логика, хьан ала долу хӀума дуьхьал. Хьан Дело муха боху, хӀоранна шен логика ю. Нийсо йолу логика муха ю? Сан Дело цхьа хӀума ца боху, сан Делан ша долу хӀума тӀехула дӀаду. Сан Дела хьо йий, со йий тӀекхуьур волуш Дела вац. ТӀаккха вай даьсса къоьллина цо цхьаъ дан хӀума доцуш. Сан Дала суна дегӀ делла, хьуна делла долу. Суна корта а белла, хьуна белла болу. Кхин цо суна хӀума дала оьшуш дац, цо суна цхьана хӀуманна ца делла долу хӀума делла. Всё, он мне ничего больше не должен. Дуьненахь йоьдуш политик ю, хьо захватить ву, ахь кхин захватить ву, вогӀу, адам. Волка кормят ноги олуш хезий хьуна? Дуьнен чу бер долу, бер. Волка кормят ноги олуш хезий хьуна? И регулировать деш, АллахӀа закон ца доссина хьуна. Хьайн луъург де боху цо. Доца Собар де, собар де. АллахӀа регулировать деш, закон нийсо ду боху. Ахь къонахалла нийсо ю боху. Вукху буддизм нийсо ю боху. АллахӀа цхьаъ а доцу истина ца хӀоттийна дуьнен чохь. ХӀоранна шен истина ма ю, хӀоранна шен. АллахӀа вообще боккха боху йо. АллахӀа вообще пал буьйцу цхьа закон дац АллахӀа дуьйцург. Там никакого закона не боккха пал буьйцург. Дуй баъ мегчи ю, дуй къарба мегчи ю. Хьан Делас. Сан Дела суна. ХӀоранна шен логика ма ю, Хьасан. Юде, иш логика царна хьадохуш ду-кх. Собар деш цхьана секундан, цхьана секундан собар деш. Я Дела даш собар де цхьана секундан. Собар деш цхьана секундан, сан Дела даш де. Сан логики царна хӀокху обезьянаш тӀе дуьйна стахь хуьлу, пещера чохь Ӏаш долу заманашкара дуьйна стахь хӀокху логико хьадалийна ду-кх вай хӀокхе. Цхьа а АллахӀ ца веана цига, ван веана пещери чу цхьа хӀума кхоьссина, хӀан дилу арадовлий хӀокху чохь цивилизаци построить е аьлла. Кхечу йо? Уже до Дарвина теория царна вуьйцу ма Дела вообще. ХӀо, цуьнан университет. Дарвина теория хилча ду. Ва Дела ницкъ кхочу ваха обезьяна. Вот Дела теория эволюции. Теория эволюции йолуш ю, Дарвин при чём тут? Это миллиарды доказательств йолуш. Это факт. Хьарма цу тӀе ма вала, хӀинца гена гӀур вай. Причём, хӀо, Дела да, хӀо, собар де, Гена, ну, Дела ша, почему эволюция? Эволюция хилча, Дела дӀаваьлла аьлла, Дела цу юкъе дӀаволла аьлла. Мичара дагадеъна? Ца ваьлла. ТӀаккха хьан Дела, ас хаттар жоп ма ца деллехь, хӀора саги шен логика ю, хӀора саги шен видение ю, хӀора саги шен закон ду, цхьа шен видение ю. Хьан Дело муха хаза, дуьнен чу адам даха дийш ма дай. Сан Дело цхьа хӀума ца до вообще, вицве сан Дела, йо. Цо цхьа хӀума ца до вообще. Цо вайн корта делла, декъал делла. Всё. Всё, ва цхьа кхоьллина, цо вай дитина, ва вай дӀатесна дитина хьан Дело, ва вай дитина цо, ва и ца дина цо. Цхьа хӀума ца дина хьан ла даши цӀийза. Всё. Цхьа а хӀума ца дина цо, со тӀехула дӀавукъу цунна вообще. Плевать он на меня хотел. Всё. Хьамад, пайда боцу хӀун дела? Вай совет старейшин. Хьавала, хьан хача эла ца йойш. Хьо дӀаяло, араяла, хьо чур, хьо дӀаяло. Нохчи къамел деш ву хьо. ЦӀена къонахалла къамел деш ву хьо. Ву ден со, ву ден. Света. ХӀума ала гӀерташ ма тара со нохчалла. Нохчи саго, нохчи. Ю, ю. ХӀу ду а? ХӀу ду а? Ю, ю де, ю де. Дуьхьал ваьлча, совет старейшин. Дуьхьал ваьлла суна цхьана саго, совет дуьхьал оли. Дуьхьал ваьлла суна саго оли. Цуьнга эр ду-кх ас, цо аьлларг сайга ала. Ас хьоьга кхачо ма ца элира. Ала, ала, всю жизнь. Со хьан сий тӀе ца кхевдира хьо сан. Ас хьоьга кхачо элира. Со хьоьга кхечуьнга луьйш ву МаьӀди бохуш, юкъе а иккхина шен декъаза къамелаш деш ву. Хьоьга луьйш вац со. Иштта хилийта дезаш дац, иштта долуш дуй хӀокху лахахь Ӏаш ву МаьӀди аьлла куьг айина, хӀа? ХӀара вистхуьлуьйту хьан латийна. МаьӀди вистхилла? Основа. МаьӀди вистхуьлуьйту. Массара ладогӀа, МаьӀди вистхуьлуш. ХӀун бахара? МаьӀди вистхуьлуш ву, массара ладогӀа баха. ХӀа, хӀун боху ахь дальше? Арамат, ас хьуна цӀаллиг ву, цӀахь хача айла, мача айла аьлла, ас хьан сий тӀе кхойдий со? Хьо хьанна реза вац? Хьайга дӀа ма хиллара, хьан хила баккха ас вайга. Хача айла бохуш. Хьо хьанна реза вац, ахь хӀун боху хӀокху юкъе лелхаш? Хьо хӀинца хӀокху юкъе лелхаш хӀун дуьйцуш ву? Ахь сайн аьлларг бохуш ву-кх хьоьга. Ас хьайга алале хьалха хӀун бохуш вара хьо? Ас аьлла дац, шу къамел цхьа аз дут дой, цхьа зудбер ву санна, и къамел ма де элира-кх ас хьоьга. ХӀан-хӀа. Ма дарра ахь муха эларий? Собар де ахь. Ма дарра муха элара? Ахь цундела боху ас хьоьга, хьайга хача эла ца йойуш, дӀаяла ахь чуьра. Давай. Всё? Так, масса хезира, Пхьармат. ХӀун цӀе йоккхура хьайх? Пхьармат. Пхьармато делла жоп хезира массарна, шен Делан ша тӀехь хуьлу, хӀара дуьне ша кхоьллина, цхьа а бакъо къаьстар дац. Оцу дуккха хьекъале кортош ду, до политики, дальновидный ду шаьш, ила деза, важа деза. Массарна повторить дай ас. Повторить дай ас. Перекличка еш ю хьуна. Подробнее. Уже къийсаш хилаш бац, тест ловик кевик цац, угар активно гуат, хо чуа. Путь света, зажим собар дин, путь света. Секунда собар дин, секунда собар дин. Дели цӀе ю боху я. Цун цӀерш, зажим мийца. Дели цӀе ю, ала, Дели цӀерш, Дели цӀерш, цӀе шуьйцун. Имена у него есть. Имена у него есть. О, собар дин, собар дин, имена у него есть. Ю, Дела ши сифаташ ду, ши описаниш ю. Имена у него есть, да? Смотри, он Бог, он Бог, он Бог. Ой, Дела собар дин. Он Бог для всего человечества, для всего мира. Конечно. Почему у Бога всего мира, всех народов арабские имена? Все имена арабские у него. Хьажалц, хьайн Дела хаттарна жоп дела, жоп луц, Пхьармато жоп делира. Дела ву боху, Собар де, Пхьармат, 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 чувак, со. Пхьармат, хьо суьйца къамел деш ву, Фудзияма ву со, хьо Пхьармат къамел деш, хьо суьйца къамел деш ву. Ответь на вопрос, Пхьармат вац, ас делла хаттар дуьхьал. Почему у Бога Вселенной арабские имена? Все имена арабские. Мичара ваьлла иштта Дала ала соьга. До создания арабского языка у него были арабские имена. Откуда он взялся такой? Объясни. ТӀаьххьара доссийна жайна, собар дийла, объяснить дер ду. ТӀаьххьара доссийна жайна Ӏарбу маттахь доссийна ду. Къуръан чу Аллах, Аллаху Ӏарбу маттахь доссийна ду. Хьалха кхоьллина адам Ӏарбу мотт бийцина ду. ДӀадахана-кх иза, цу тӀера. Иза мича собари, буквально, буквально, мича. Терлен ю цо, цӀе ю. И Къуръан доссуш хьан, Дела хьалал, Дела бохуш ду, хӀуми, Дела бохучун, Дела бохучун маьӀна. Къуръан доссуш хьан, тиллан ю цо шен, Аллах аьлла цӀе ю. Иза хаттар хьоьга ма хуьлу, хьайн дуьхьал хаттар ма ло. Да, это Аллах цӀе яц цун, Къуръан дуссуш. ХӀа, ладугӀа сан Дела вити, ас хьоьга сан Дела вообще цунна тӀехула дӀадуш я дега вац кхузахь. Оцу хьан Къуръан дуссуш хенахь тиллан ю-кх цо шен, Аллах аьлла цӀе ю, 1400 лет назад. До этого хила яц цун Аллах цӀе, яц. Къуръан чу Ӏарбу маттахь ши цӀе шийцина Аллаху. Ар-Рахман, масалан, Аллахьан сифат ду иза, къинхетаме ву аьлла. ХӀа, и Къуръан доссале, Къуръан доссале, хӀа, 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 и Къуръан доссале, Аллах цӀе яцара цуьнан, яцара? Яр дера. Вот так, даимна хила. Изначально хӀара дуьне ша долу кхоллале хила ма ю цуьнан Аллах аьлла цӀе. Юй? Къинхетаме цуьнан цӀе шийца, Аллахьан цуьнан цӀе ю. Собар де, а вообще, хьо цамгар палат, муьлха палати чуьра ву хьо? Со ма ву хьоьга хаттийша, хьан Делан дегге тӀехула ду, ша хӀунда кхоьллина ца хаьа цунна адам бохуш, хьан Дела описывать веш волу хьо ма ву, ца баха цо тӀехула ду, цунна ца хаьа шена баха цо, Дела хьуна цхьа хӀума должный вац, обязанный вац. Ахьа хӀунда кхоьллина цо? Непостижимо боху. Собар де, путь света. Хьуна и хаа деза, мичара яьлла хьуна и идея. Хьо Дала решать кхоьллина ма ву, хьо велса хила деза ма ду. Собар де. Собар де. Собар, откуда ты взял, что Дала, хьо ву-кх Дала, оказывается, должен это, должен то, бохуш, хьо цунна тӀекхуьуш ву. Он ничего тебе не должен, ты даже не знаем, должен ты или нет, мы даже не знаем. Не-не-не, собар де, вакхис Далин тӀе хьайн мысли ше. Хьо логика юьйцуш вац, со ву логика юьйцуш, хьо логика юьйцуш вац. Ахь хӀора саги уггар логиках собар де, хьайн вали та хьайн къамел да, собар де. Ахь хӀу цхьа чӀогӀа дика хӀума элар хӀинца. ХӀора саги шен логика ю аьлла. Яц цунна логика шора саги. ХӀора саги шен мнение ю, а логика цхьаъ ю хьуна. Хьуна, суна, маситта кху 8 миллиардов адамина цхьа логика ю хьуна. Дважды два. Вай четыре ду хьуна. Делан цӀе тиллийла дац цунна, цӀе вай нанас дас туьллуш ю вайна. Даллин цӀе хьатиллина, это что за идея вообще дебильная? Не может быть у Бога цӀе. И да, придумать винчо тило. Если у Бога есть имя, то это Бог придуман этими людьми, которые дали ему. ТӀаккха Делан цӀе тилла ца мега аьлла, Делан описание елла хьоьга? Ца хаьа, ма баха, хьо ца хууш терра коьртачу хьо, ахь хӀун дуьйцу кхаьрна, хьан логика мичахь ю? А вот мы тебе утверждаем, собар де, собар де, собар де, хьажа, мы тебе говорим, что Бог непознаваем. То есть нельзя Бога узнать, ни что Он хочет, ни что. Цхьа а хӀума Делан узнать не может человек. Вай знанеш ограничен ду, вай зингатий ду баха хьоьга. А хьо хьа а веана оцу зингатий, хӀа, шуна хаа деза, хӀа, шуна ца хаийла дац бохуш, хьо дуьйцу. Это у тебя там на троне там идол, камень поклонения, всё, дӀаяздина, цхьа бала ду цӀераш а ю. Тхан яц и, тхан хеттарш хӀунда ду? Нету. Тесла. А, да. Дважды два четыре ду-кх, дуй? Ду дера. Хьо дуьненахь Делаца кхоьллина вай, вай деха дӀаволу шайга гур ю шух. Цхьаверг дика Ӏамалш йина де, важа вон Ӏамалш йина де. Юшаевга хӀинца кест бессмертный нах хир ма бу вайн юкъара хьаб. Ага, вала ю шу хӀора. Вац, вац, собар де, цхьана минотан. Вац, вала веш, скоро бессмертный нах хир бу баха, богатый миллиардерш бу уьш. Шайн мал вала Ӏийр болуш бу. Лер вон, хир вац бессмертный. Хьо и решать деш вег. Хьо телефон кегош ма ву, хьо, аш и телефон. Де ладугӀа, хьайн карта далтас шу. ДӀабевлла-кх дуккха нах белла-кх, масалан. Хьан Делаца кхоьллина нах белла-кх. Телефон. Цхьаверг дуккха нах бойуш, волаелаш, цунах волаелаш, дукха доцца аьлча. Велла, дӀаваьлла, важа дӀа дикка хо, цунах ахьа ма аллара нохчалла тасавелла, дӀа дикка къонахалла чекхвала гӀертина. И шиъ и дӀавелла-кх. ТӀаккха хьан Дело хӀинца хаам ца бина, вон Ӏамал йина дӀаваьлларг, дика Ӏамал йина дӀаваьлларг, цхьа юкъа башхалла хуьлу, дика вон юкъа башхалла хуьлу. Хьоьга хаьттича, хьо логикица. Логикица хила деза, дика Ӏамал йина дӀаваьлла сагина цхьа чаккхе хила еза, Логикица и шиъ дӀаваьлла-кх, и всё. И всё, всё, и шиъ дӀаваьлла. Цхьаьна ял, цхьаьна хьадал. Къонахалла чекхваьлларг дӀаваьлла. Путь света, путь света, хача эли, да, иза дӀаваьлла. Путь света. 1400 лет назад цхьаммо йина йолу, Собар де. Путь света хьайн жоп дала те ахь соьга. И Даллаца дӀаваьлли, ца ваьлли хаьа, хьуна мичара хаьа, хьо Дала меттан трон тӀе а хиъна Ӏаш ву, я не понял, ахь хьуна мичара хаьа, цо хӀун дина, хӀун решение йина. Хьуна хӀун дина, хӀун ца дина, хьуна муха хаьа Далла, хьо хьуна хаьа, деза, хьо деза, асар вад вахитна, асар вахитна. Ца деза, тӀаккха аса лугӀу деза, дӀавала хьуна деза. Делан суна хаам ца бина, Делан со витина. Дийр дац хьайн лугӀу, хӀунда аьлча есть уголовный кодекс, полиция тебя сразу же замочат, короче, хӀун дуьйцу ахь, дуьйцу, дойтур дац хьоьга цхьаммо хьайн лугӀу. Хьайн луъург дала, хьан заканчивается там, где других начинается шен луъург дала. И хьо уголовный кодекс хьо тӀехӀоттина саг ву, масалан, хӀо, цунах цхьаммо чу а ца вуллуш. Хьайн луъург шариӀатехь ду ахь, ИГИЛ яц? ИГИЛ яц, иза гӀоттина шариӀатехь ду ахь хьайн луъург, кхетий хьо? А логики царна хьо язычник шина йолу, римский право юй, государство юй, цигахь хьоьга дойтур дац хьайн луъург, таӀийна чу вуллур ву. Сан логика я, хьуьйчул, сан логика просто цхьа а Дела а воцуш, цхьаммо хӀума ца гайтан, суна ца гайтан, римлянашна ца гайтан, тхуна цхьанне хӀара шадолу закон, государствош придумать йина йолу тхо нах дуй? А, закон не Авраамиш. Римлян вуй. Тхо. Церан хьалхаваьлларг ладогӀал, закон бохучун кӀел валлалц цӀа ладогӀал, хьо кхета гӀерташ валахь, вацахь, хьо дӀа а вуьйш дуьйцур ду. Йина йолу государство юй, цо хьоьга хьайн луъург дойтур дац. Амма хьан шариӀат дуй, цигахь хьайн луъург дийр ду. Кхин а летар вон, нах байа а бойур бу ахь, Нехан марехь болу зударий рабство а биган, короче, цара цхьа хьайн са а къоьрар ду ахь, вот кхузахь ахь дийр дац хьайн луъург. Иштта хьо санна къамел деш болу нах буй, царна юкъахь дало хьоьга, дуй бен, дуй къарра бало хьоьга, цхьа хьадис хӀума яьлла оцу Ӏарбоша, короче. Нах байа хьоьга, нехан зуда хьа а лаьцна хьоьга, короче, дац тӀе а лаьцна цхьанна. Цигахь дало хьоьга, кхузахь далур дац, кхузахь дойтур дац. Дика ду. Хьан Делас хьоьга хьайгара закон юкъадаккха бакъо ло, хӀора пачхьалкхаш шен Сан Дела вообще вийца ма вийца, сан Дела вообще цхьа а хӀума ца боху, цхьа а хӀума ца дина, я цхьа а хӀума оьшуш а вац. Вообще вац сан Дела вицвен. Сан Дела вообще забудь моего Дела. Это наши, и сан цунца царна йолу личные отношения ю. Мне достаточно. Цо хӀума дина, а если ему наплевать, цо хӀуъа дахь, цо сайн мел дина долу хӀума гӀарч аьлла сайн шин кога тӀехь лаьтташ волуш встретить дийр ду ас. Гола еш ялгӀар яц, ва, къинтӀе вала, ва, котер баккха аьлла бала суна. ТӀедаийтиний цо, ас гӀарч аьлла ловр ду иза. Тхойшинна са ма гатний. Изначально Элдер кхузахь цхьа а ни к чему призывать деш дац, цхьа идеологический пропаганда яц кхузахь йоьдуш. Кхузахь дин дуьйцуш ду, ислам дин дуьйцуш ду, и цунна галдалар, тиладалар дуьйцуш ду. Ас ислам динан дуьхьал даха абсолютно цхьа хӀума долуш нах ма бу шу, основной Ислам динан дуьхьал даха хӀума а ца оьшу, уггар боьха хӀума ю, уггар боьха лахара хӀума ду ислам дин, кху дуьхьал даха хӀума оьшу дац, там пальцем щелкнуть, хӀума. Вай хӀунда ца оьшу, хӀунда ца оьшу, Дела вазло оьшу ислам динан дуьхьал даха, собар дел, Дела вазло оьшу, дуьхьал даха, муха ца оьшу? Например, хӀара даха дийш ю вай дуьхьал. ХӀунда ца оьшу, Дела вазло оьшу. Дуьхьал даха, ислам динан шорта тептарш долуш. Вай хаттар ду вай, цхьаммо, Пхьармат волчу кхечу дан ма ду хаттар. Пхьармат, цо кхин религия хила еза бац, он думает, что клин клином, собар де, клин клином вышибает. Собар, собар, собар де. Соревнование дин устроить де бах цо вай. То есть хьан Дела хӀара дуьне эрна кхоьллина хила ду муха. ЛадогӀалахь, Диккинс, ладогӀалахь, хьан Дела, сан Дела, шу Дела, ацер Дела, ва ацер Дела, хӀу аьлла, ац Делан цӀе хӀу ю, хӀокху Делан цӀе хӀу ю, собар де, интересно, уьш декъаза Дела вай бу, хьан битан дӀа, хӀара ву, вот, мощный Дела ву, цуьнан элча ву, хӀара дуьйцур ду вай. Сунан Абу Дауд ду, сахьихь хьадис ду. ХӀорша Сахьихь Бухари чохь ду, Муслим чохь ду, шадерш а хьуна а доьшуш цхьана сахьтехь. Когда передаются слов Хаммама ибн аль-Хариса о том, что однажды, когда он находился, Азарев, Хаммама ибн аль-Хариса, когда он находился у Аиши, у него произошла поллюция, то есть тхача чу вас веллера. И его увидела служанка Аиши. Когда он смыл... А? Ва любой боху стаг тхача чу вас ца гӀа вижина Ӏаш. Так что сан забар ма йицунах. А, деца, Айшат йолччохь вас велла иза. Буьйсехь сецалла, буьйсехь хан, Айшат йолччохь. Ши кхо уйш Айшат. Айшат йолччохь вообще не боьршна совца совцуш, буьйсанаш йолуш, тхача чу бастуш хилла. ХӀума дац, дац. Нормально, всё нормально, продолжай. Нормально дуй? Ду да, ца нормально, ма да. Да, да, деш, если нормально, короче. Деш? Да, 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 деш. И его увидела служанка бо Айши. Когда он смывал следы осквернения со своей одежды или стирал одежду. Стирал одежду. Она рассказала об этом Айше, и она сказала: «Меня тоже видели, когда я соскальзывала её с одежды посланника Аллаха, то есть сперму». Муха хетон, нормально хӀума дуй, хӀу ял хетон, я так дийца. Хьажал, хьуна нормально хетарг хьадуьйцу аса. Цхьа а разъяснение йоцуш, цхьа а бух боцуш, до. Суна нормально хетарг ма дийца, вай ислам динан хӀума дац аьлла, а вызов йинера вай, цунна жоп луш ду. Любой хьайогӀуш разъяснение боху, разъяснение боху. ЛадугӀуш вац, вац, а хӀинца соьга элира, ислам динан дуьхьал даха цхьа хӀума дац элира хӀинца. А словаш ма дариш дари, ислам динан шу дуьхьал даха цхьа хӀума дац аьлла. Вот ас хьан вызов принять йина, хӀинца ас первый дуьхьал даьккхина вон хӀума. Ас хьайн дуьхьал даьккхина долу хӀуман жоп лу, я либо кхинаг вистхуьлуш уже дуккха а яна иштта. ЛадугӀуш ду хьуна тхо дийца. Ислам динан дуьхьал ладугӀуш ду, ладугӀуш ду, хьадис, хьадис. Ислам динехь Дела ву, ислам дино хӀун боху? Дела шена мила ву хьахийна, веллачу тӀехь хӀун ду хьахийна, адам муха дала деза? Адам муха дала деза? Пачхьалкх муха кхолла еза? Дика, вон хӀун ду? Керста мила ву? Ша реза ву, ша реза ву, херш вац, вац. Къастам бина. Хьо ладугӀуш вац, вац, ас боху. Дуьхьал баьхна, хьан Дело цхьа идеология хаза. Дело хила ма деза, ша дика хьадуьйцу, а хӀума дац хьадуьйцу боху ас. Дело Хаймарс, Хаймарс, хьо нийса кхета цунах. Сан Дело, сан Дело, Дела хьекъал ду-кх, сан Дала, стоп, подожди цхьа секунду. Сан Дала сан хьекъало лани дуьхьал доккхуш ду кхунна хӀуманца. Давай, в моём лице сан Дела унизить ве. Соьга хӀокху хьадайтина тептар ду-кх суна хьалха хӀинца сан Дала вахьдиллина. Так, и ала цунга, и ала, и цо ала, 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 гӀелакх ас. ХӀан-хӀа. Жоп ло хьайга аьлча. Беро а дуьнен чу даьлча, хӀора хьекъало саго шен луш долу хаттар ду-кх, ша хӀунда кхоьллина, ша мича воьдуш, ша мича кхача веза, ша хӀун лело деза, масалан. ХӀун лело деза бохург ду цхьа. ХӀора адаман девзаш долу юкъаме эрзац дика, вон къаьхьа. ХӀун до? ХӀун до? ХӀун хилла? ХӀун хилла? Жоп ца далла? Саго шен луш хаттар ду-кх. ХӀан-хӀа, и дика ца ма деза. ЦӀа бух кегош ма ву вай шиъ. Хьо соьга хаттар луш валахь, хьо мила ву хаа ма деза, хьо мила ву ца хаьа даже. ХӀун хилла? Жоп ло, собар де, собар де. ХӀун хилла, пе? ХӀун хилла? Хаттар луш валахь, хьо мила ву хууш, хьуна хьо мила ву ца хаьа, суна хьан цхьа а бух боцуш. ХӀун хилла? Жоп ца дало, ца дало, жахӀал даккха хӀума дац ца бахара. Бусалба, хӀун ела, ела, хачичу. Мани оцунах. Сперма хӀун оцунах, наджас ю яц бохуш, раздел чу а ваьлла, и къастам сперма наджас яц аьлла къастам барна хьо реза вац, ца кхета со, хӀун ала гӀерташ ву? ХӀан-хӀа, аса просто Хадижат яц, Айшат яц, масалан, хьан воху, хӀун христианин хуьлу, масалан, бусулба стаг хуьлу. Христианин Айшат ю, Айшат ю, Айшат ю, пайхамаран зуда. И йолччохь нехан боьршанах совца совцуш буьйсехь кхачи чу баслуш хилла. Астагфирулла. ХӀун дийчу, хӀун дийчу, хьан И муха ду бара, муха хета хьуна? Хьагайта, хьагайта. Кхин цхьа а вон хьажал, хӀара хӀинца уже кхинаг вон хьажал. Второйнаг вон. Сахих Муслим дона, 288-й. Сообщается, что Аль-Кама и Аль-Асвад рассказали о том, что однажды некий человек остановился у Айши на ночлег, а утром стал стирать свою одежду. Увидев это, Айша сказала: «Тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел следы спермы. А если её пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха, после чего он совершал молитву». То есть, ещё раз, некий человек, мила ву ца хаьа, Айшат чу буьйсехь сеца. Ӏуьйранна шен бедар юьйцуш хилла и саг. ТӀаккха иза Айшати служанкан гина шен хачуьйцуш. ТӀаккха цо цуьнга, хьуна и полный йитта ма ца оьшура ахь. Именно хьан сперма йолу метте дӀаяьхча волуш ма вара хьо. Ша дӀайоккхура хьуна пайхамаран хачан тӀера сперма, ма Ӏари царна просто дӀайоккхура, цо цунна царна ламаз дора. О, да, хаттар дали. Муха ду и? Остановился боху. Ас дуьхьал даьккхира хьуна, хӀинца аса гӀаш доцург ду боху ас хӀинца. ХӀара тӀелацара. Ша, аса сон жоп дала, аса тӀе ца лоцу. Хьийча ваьлла хьо. Твоя очередь, я слушаю. Остановился аьлла, цунна чоьчохь бора дац иза. Некий аьлча и мила ву, цунна предисловие ца хьожуш, жоп дала ца хьакъ дац, цундела аса цӀа чун дуьтуш ду иза. Хьажа, хӀунда аьлча цунна жоп дала, и кегийна хьадис ду иза. Аса дуьненахь дерриге хаа ца боху. ХӀа, ладугӀуш ду-кх хьо, хьадийцал тӀаккха. Суна ца хаьа предыстория, хӀун меттехь хьадис ду, Сахих Муслим. Кхузахь кхин цхьа а предыстория яц, цхьа а хӀума яц, просто дӀа а доло. Однажды некий человек остановился у Айши на ночлег, а утром стал стирать свою одежду. То есть у него произошло семяизвержение. Хочу чего вас. Со деш ваьлла, цунна ца хаьа бац, а йийцан предыстория. Мича хьадисехь юкъ гойтуш? Хьадиси номер олуш. Дуьне предыстория ца хууш, цхьа а хӀума къастам болуш, дешла нормально хета хьуна, а вот ца хьа, я Аллах, ца шу. Хьадиси предыстория хьайийца? Дуьнен чохь дукха объяснение шу массо а хӀума. Алло, алло. Ца ха ма боху, суна хьадис ца деза ма боху. Остановился, предыстория хьайийца? На ночлег у Айши. Если Тебе это непонятно, что он у Аиши в доме остановился на ночлег, то я не знаю. Хьажал, цхьа хӀума. То тебе надо, скорее всего, первый класс школу идти. Цуьнан махьрам воцуш, цуьнан чоь чу ца Ӏийна, иза цхьа шеко йоцуш хӀума ду. И ду аьлла ахь доказать де. Ас хьадис юкъахь билгалдаьлла. Некий человек боху цара, цуьнан махьрам волахьара, тем более, цуьнан махьрам волахьара, ладогӀа? Цуьнан махьрам волахьара, тем более, цхьа мила ву ца хууш. Хьенех сецира боху цара. Тем более, хӀара сайт цунна. То есть вуьйш а вац цара. ТӀаккха коммент де? ТӀаккха коммент де хьан дон кхин цхьа хьай. Максимально доккха дац ден доцуш, хьайн хьадис хьа а лахе, тхуна хьан йитча ваьлла вовно, нагахь санна хӀара бакъ дацахь, ас кхузахь цхьа нийса стаг ца дийцахь. Меллаш и предыстория, хьадис, так, схьаделла и хьадис. Оцу чохь го, хӀинца хьадуьйцуш дон, и хӀу дан, и мила вара ша дерг аьлча ваьлла. 290 дон, хьажал, ладогӀалахь юха. Кхинаг вон, хӀинца кхинаг вон, ладогӀалахь юха, ладогӀалахь. ХӀинца кхинаг вон, очередной. 290, Сахих Муслим. Сообщается, что Абдулла ибн Шихаб аль-Хауляни сказал: «Однажды, когда я остановился у Аиши, у меня случилась поллюция». То есть, хача чу вас веллера со. «И я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Аиши и сказала ей об этом. А Аиша послала за мной и спросила». Короче, хача чу вас велла шен хӀума шуьйцуш волуш волу Хауляни вуй, цуьнга хоьттуш хилла Аиша таӀийна, короче. Дальше хӀун хоьтту цо? «Что побудило тебя сделать это с твоими одеждами?» ХӀунда юьту ахь хьайн бедар, хӀунда юьту? Я ответил: «Я увидел то, что видит во сне спящий мужчина». Иштта со цхьаьна, короче, ну, по-простому аьлча, секс гинера суна гӀенах. Цундела вас велла ша хача чу. Она спросила: «Ты увидел то, что что-то на этих одеждах?» Оцу тӀехь хӀума йиснера аьлча, сперма хӀума юй хьан цу тӀехь? Я ответил: «Нет, хӀума ца йисна кху тӀехь». Тогда она сказала: «А если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать одежду?» Ша шена гина боху цо уже хӀокху, он тут ей говорит: «Я увидел то, что видит во сне спящий мужчина». Она задаёт ещё один вопрос ему, он ей отвечает: «Нет». Она ещё раз повторяет, тоже хӀокху первый шен жоп делла долу хаттар. И что она говорит ему? «А если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать свою одежду?» Он тут уже сказал: «Я увидел то, что видит во сне мужчина». Цундела юьту ша. А она юха а кочара ца волуш. Хача чу вас, хача чу, хача аьлча, вуй царна тӀе юхуш йолу хала. Юьтуш волуш волу сагиг юха хоьттуш, хьайн буьйсанна цхьа гинехьара юьттар яра. ТӀаккха юха баха цо Айшата цуьнга. Что же касается меня, баха цо цуьнга, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха. ХӀинца, например, суна и пайхамар, и ша ерг, и мел ерг, уьш боьха хӀумаш хета, суна соьга хаьттича дуьхьал даккха ислам динан хӀума ду. Ахь хӀун олу оцунах? Хьалхара хьадисехь, ислам дин хьаден бух, основа ю-кх то, что саг вуй, шен махьрам йоцучу зудчунца цхьана чоь чохь дӀакъевлла неӀ йолуша, иза зина деш вацахь, дӀакъевлла неӀ йолуш, цхьана. Ну, цуьнца Ӏаш хилла кхин. Доккха къалор ду, основа и ю. Цо воккха а вайта шен йиша яц? Шен йиша юй? Цу основехь кхин цхьа хӀума ду. Собар де. Цу основехь кхин цхьа хӀума ду. Нагахь санна. Чоь чохь санна дуьйцу хьо иза. Цуьнан чоь чохь ца хилла и саг, цуьнан дӀакъовлу цуьнан чоь чохь ца хилла. ЛадугӀа. ЛадугӀа, цу кхин Цуьнан чоь чохь хилла ца боху иза. Цуьнан чоь чохь хилла ца боху иза. Прям аят дӀадеш хьуна. У неё в доме на ночлег. Буьйсехь и йолчохь сецна. Махрам и цуьнан ца хилча йиш яц боху а, во. И цуьнан махрама цо веш хилла Айшато. Шен йиш юй, цаьрга воккха а войти, воккха саг вуй, мажъял ву. Шен йишиг воккха войтуш хилла цо, хӀинца хьо сан молочный брат ву, сан махрам ву, хьан чу волу. Иштта шен воккхинчохь, может быть, хилла хир ду-кх цуьнан. Хьан объяснение каруш ца хилча, ас и объяснение ю-кх цуьнан тӀаккха. Хаьа ма хаьа, хаьа, Сахьихь Муслиме, Айшато, баккхий нах ша йолчу бале бакъбеш хили. Интересно, хӀун ду? Хьалла. Иштта шен воккхинчохь, может быть, хьадисана юкъахь, масала, хьайна цхьа билгал ца хеттий, хьайна цхьа шек хеттий, хӀумаш дац, хьа оьций, хӀара-м хуьлийла дац, хӀара муха хуьлу бохуш дуьйцу, аса ладогӀалахь, хӀара муха хуьлу бохуш дуьйцу-кх, масала, аса дика муха хир ду, аса дика Дела муха магор ду бохуш. Хьажал, хьо дукха ваьлла, хьажал, хьо дукха ваьлла, куц шерта. Хьо хӀинца хьайн шок йойуш ву, хьаваьзал, ладогӀал, дика ладогӀал, хьо хӀинца хьайн шок йойуш ву. Суна хьайн шок ма яй, сан хан а ма яй. ХӀара хьадис суна хьадаьлла, предыстория ю бахахь, я слушаю. ХӀуъа язйина делахь, хӀуъа магийна дацахь, шайн луъург дакъадеш хьабаьхкина нах бу уьш. Магийна хьуна дац махрам воцург чувитта. Ӏайшатан тӀеэккха мегаш ду, тӀеэккхийта мегаш ду, любой хӀума мегаш ду. Цара деш а ду, и лела а дина иза. Им можно всё. Цара и дина аьлла хӀокхахь свидетельство ю, ас хьуна хьа а яьллина. ХӀара хьайн лаахь вогӀу вай, Абдуллах Шихаб аль-Хавляни вуй, цуьнан чохь буьйсехь са ца сецна вас волу хӀокху чу. И цуьнан махрам ву вац, хьажа-хьажа хьа а волий. Хьажал, кӀант, хӀара цуьнан шича вара, я хӀара цуьнан шича хилча а суна цхьа а шича яра. Чувитта мегаш ма дац, иза махрам ву, цуьнан мила хир ву и махрам. Да, ваша хила веш вац цуьнан и махрам. Я молочный брат хила веш ву и, я и хила дезаш ду цига. Мелш хьайн хьадийча ваьлла, а пока а просто шок йой хьайн. Суна уже тоьаш ду, уже луш долу аргументаш ду. Всё уже. Суна тоьаш ду, а деш долу къамел ислам дин, короче, полный хац дуй хан. ХӀунда аьлча хьо цӀог хьийзаш гуш ву суна, цхьа а хӀума доцуш хьадуьйцуш. Я уже понимаю, я уже понял, что ты хочешь меня лохануть. Хьадийца? Хьала соьга хьадис номер, хьала хӀара мила вара. Источник хьала хӀара мила вара. ХӀара хӀунда сецира, кхаччалц вас хӀунда веллера. ЛадугӀа, тӀаьхьара къамел дугӀа дешниг. Шок кечу бахьа луъург баккхус, ладугӀа до конца. В бытовом вопросе хьадисанга хьан шек хеттарг, ахь хӀу олу цунах, хьан Делан ум хӀара ма гойтина, хир дац, хӀара Делера хӀара муха хуьлу олахь. Иза бытовой вопрос тӀехь цхьа шеко яла. А в целом мироздание яц, и муха ю, хӀу ю, вообще сперма хӀу ю, вообще наджас ю яц, цхьа а хӀума разъяснение йоцуш. Дегги, мира йогги, егги мироздание яц. И Дело Разъяснение суна хӀунда яц, дебил, собар де, йоу, йоу, тупая пробка, собар де. Ша мел долу хӀума хӀунда разъяснить дина, хьо до других галактик дӀакхаьчча тхо. А вийца, хьуна ца хаьа сперма хӀу ю. У тебя в религии жизнь начинается у спермы только через 120 лет. Аллахо малик дуьйти, 40 лет цхьа период хуьлу, 40 лет важа период хуьлу, 40 лет важа хуьлу, тӀаккха бен хьан Дала ангел дуьйти бен, са кхуллуш а дац. ХӀу 40 лет? А сперман чохь изначально оцу сперматозоид чохь ду, иза чу а кхачале са. Суна, наоборот, хаьа сперма хӀу ю, хьуна ца хаьа, и хӀу ю. Хьан Аллахьан ца хаьа, хьан Делан ца хаьа, хьан пайхамаран ца хаьа. Сан Дела вац бен, саг вац хьо. Хьуна хӀу хаьа, хьуна хӀу хаьа вообще, хьуна хьайна разъяснение хаьа, хьайна. Оцу хьайна описание, хьуна хӀу хаьа вообще. Хьо до Марс тӀе вахана, керстанаш бац, шайн христианаш буй. Марс тӀе вахано, масалан, хӀу. Давай, короче, давай. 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 Пошёл вон отсюда. Давай. Вообще, короче, дечку, дечку вообще, дохтиту. ДӀадуьйцу, ладугӀуш вац, дӀадуьйцу, ладугӀуш вац. Хетташ ло. Жалсан дӀа ма вахийта. Маршалла ду массаьрга, шу буьйса дика хуьлда шу. Маршалла массаьрга хуьлда. Салам алейкум. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام. Глава, я ву гӀайшинал глава. 32 глава. Постановление относительно спермы. Семени олу гӀазкхи маттахь специально яздо цара, но Ӏарбо дош цигахь сперма ду. Постановление относительно спермы чохь хьавийча ду-кх. Сахьихь Муслим ду шуна. Далла шуна сан марша вогӀу. Бехк ма билла. Цхьа хӀума хаттийта соьга, собар деш, цхьа хӀума аьлла. Марша вогӀу. Фудзияма, цхьа хӀума хаттийта. А, я лучше загуглить дина, хьожуш со. Полюцеш хуьлу бохуш, цхьа зударш, цхьа хӀумаш дара цигахь, хьожур ву со. А лохуш аса хаттар деллера, кхуза дац. Суьрдик хила лаьцна, хила соьга, могли бы вы спросить, у меня нет доступа, если исключить все религии, в чём тогда смысл жизни? Дела реза хила, хаттар лаьцна, хила соьга. Смысл жизни вообще. У каждого смысл жизни свой. Объективного смысла жизни нет. Это выдумка чисто иудеев. Это они принесли душа. Душа-то они у египтян спёрли. Но вот это смысл жизни там и так далее, чтобы мы все были животными, гоями, а не избранными, чтобы мы строили ихние иерусалимские стены и служили им. Бохуш, смысл жизни яц, объективный смысл жизни иудейский. Вообще концепцию изначально. Начинается она от того, что весь мир должен будет служить иудейскому народу и строить стены ихнего государства и покориться им всем, весь мир, короче. Они пытаются этот объективный смысл жизни навязать людям. Мусульмане говорят, что арабы выше, и все должны подчиниться арабам, и это смысл жизни всех людей. То есть это чисто выдумка ихняя. Нас как создал Бог, так мы и живём. У каждого, у кого-то дети, у кого-то работа, у кого-то интерес и так далее. Со ву хьан нана, хӀунда динарг боху, волк один ван. Вай хьан Аллахо 4-й суран чохь, 23-й суран чохь, аят чохь кхаъ ца баьккхина шайн нанна тӀе ма лелла. Хьай Аллахо боху хӀунда ца до? Къуръан чохь кхаъ ма бина хьуна, и ца бинехь со кхетар вара хьо, хьайн нанна тӀе йихча, но вайга ма аьлла мегаш дац, тӀе яьккха. Боьха ду шу, Ӏалелай. Цхьа ву соьга яздеш даима, оцу шу порташ догӀур ду, тӀаккха шун йоӀарий, шун наной, шун йижарий оха доцца дийча хоьхкур бу бохуш, яздеш даима. Къуръан чохь яздина ца хилара, царна хӀора ма дац, нана яла йиш йоций, йист яла йиш йоций, йоӀ яла йиш йоций. Борз яц, борз. Борзан хӀуг ца хууш, оццул Ӏовдал ма ву. Борзан дуьхьа цхьа а Къуръан ца дайтина, цхьа а АллахӀ ца веана, тем более цхьа а Мухьаммад, и муза Мухьаммад ца вайтина. Цу берзан хууш дерг ца хууш, оццул дуьхьа Ӏовдал муха хир ду вай? Хьала те шайн туьтанаш дуьхьа, цхьа жимма еге дуьхьа, меттах яккхаш чохь йисина йолу кигаш. Пхьармат, малх относительно тебя шен гон дахьийш буй? Антитеррор, и цхьа вопрос задавать дуьхьа, и Шен гон хьийш бу, относительно себя хьийш бу шен гон да. Сабаде. Относительно меня ца хьийш бу. А, да, видео чу, ама Сун ца хаам, сун наука Относительно тебя хьийш бу бара, цхьана боьчу бац бара. ТӀаккха относительно тебя и хьийш ца хилча, и хьийш бу, а цхьана боьчу бац хӀунда элира. Къуръан ца ошибка доказать деш ма вара. А Дела, хьо юха вевен, короче, лун, солнце, хьо солнце муха кхочу, хьо хьуьлла тӀулган хӀун карваьккхина лаьтташ, хьо Ӏадбитан солнце. Это для твоей катушки слишком большой вопрос. Эх, ой, лецан, хӀума логически Вина, вина просто. Полностью рассказал. Ца бьё уничтожить, короче. Логики уж, бусалба стаг ву представить. Павел. А Дела, логики самое, представить. Самое, та, Дела, да, да. Гутер, 1500 лет назад хило, представь себе, пустыня. Типа, айда гас, он ишта хуьттаре. Сабадин, дик ту сабадин, али там, ага. 1500 лет назад, пустыня, айно, саги зудец, айша пять. Цу пустыня Ӏаш волу. ХӀа, цу пустыня Ӏийна волу. ХӀа, цу пустыня Ӏийна волу саг вац. Цуьнан зуда йолчу а вогӀу, иштта хачи чу баслуш ва буьйсанаш йолуш нах. Да, Сабарин, ты её в чём обвиняешь? Ты её обвиняешь в том, что как бы зина обвинять еш ю? Нет, вообще ни в чём не обвиняю. Полностью ша дагах къобал до ас къерахули. А къобал дини цуьнан чу а богӀу, нах буьйсанаш йолуш хачи баслуш. Именно цуьнан чохь ца бина, где-то рядом. Да я ца до. Цуьнан дом чохь. Ночевали где-то рядом, но не именно в комнате. Да, у неё в доме оставались на ночлег. Просто хаза Цуьнан кертахь, цуьнан бертахь, неважно. Сабаде, цуьнан кертахь боху меттехь яздинарг, я не знаю где, сам можешь проводить исследование, у неё остановился на ночлег боху буьйсехь йолчохь сеци. Остальное меня не волнует. А къобал дой? Тайп-тайпа нах йолчохь буьйсехь, совца, совца, хачи баслорехь. Всё, тогда да, всё, иштта хьан и тема. Полиция, опять же, воздержание, хечбе, бе, хуьлуш ма яц, там месяц, два, три. Зина, ты не можешь. Гуттар, собар де, собар де, гуттар. Сабар де, суна хьадийца, давай, давай, хьадийца. А, не в комнате боху. А, не в комнате боху. Да, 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 да. Не в комнате боху, я. Да, олан хьай бац, а секунду. Ва, сурт тон гулехкеш по сети, комната аьш, размер комнаты аьш, машааллах, пусть вознаградит её Аллах, да будет доволен её Аллах, бохуш. Там метр на 1,5 метра комната ронцо. Поймали, впритык к мечети пророка, я говорю, комната размер, хьажмай гордон. В комнате у неё он ночевал или нет? Хузайма, ма чӀогӀа хӀума элира, Ӏали, ма чӀогӀа хӀума элира. Дава, дава, тӀаш тон, хӀинца ас али. А хьадийцара, Айша ша-ша гучохкуш, что у неё кто-то именно в её комнате ночевал. Та Айша, которая даже замуж не вышла. О, хӀума ца дуьйцу, йо, тӀаккха и хаттарш ма олу, а хьадийцара. А хьадийцара ма олу, постоянно. И хӀун боху ду? О, хӀума ца дуьйцу, хӀокху яздинарг ду, дуьйцу, кара шу дин ду, дуьйцу, кара гучудаьлла аьлла, хӀинца суна хьайн цӀог къайладахь. Ма гӀерта хьалаян хьан цӀог. Гучудаьлла. Вилан, вил, хьала, вилно, вилно, вилна, ца жим. А, солнце двигается, ца ба, относительно меня юй, галактики. Вила, хьайн мел, вила, цӀог гуш до уже. Къайладаккха дац. Ну, такого чмо киса. Хо хьаязина ду, хо бо, кара хьадин ма ду дуй. ХӀара дуй хьадин. ХӀара ма ду хьан дуй дин гуттар. ХӀара хьадин дуй ислам дин. Ключевой разговор, хиря. Это ж твоя религия, правильно? Микрофон, да. Солнце, ну, солнце, куда? Всё, о, хьадийцара, короче, умничать, научная ошибка гучахкай чори, да? Мал дӀабоьдуш бу аьлла цхьанна Къуръан чуьра. Относительно меня никуда не двигается, короче, цхьа къурбица. Относительно меня гонда хьийш ду аьлла цо, а цхьанна дуьйцуш дац аьлла цо. Цундела дара. Синза боху. Цхьанна дуьйцуш дац. Относительно меня солнце никуда не двигается. ХӀунда ду со Ӏовдал? Мича боьдуш бу и сох? А шен гонда хьийш ду и да? Ца до цо. Подожди, подожди. Относительно от тебя шен гонда хьийш бу и? Шен гонда хьийза, относительно меня оно стоит. Сабаде, куда-то двигается. Хьо вел, хӀу дан вел? Сабаде, куда-то двигается и крутит. Куда оно двигается? Ва ахь ца боху, хьийш бу, бо ахь шен гонда, и ахь хӀу дан боху, шен гонда хьийш бу, относительно тебя хьийш бу шен гонда. Я Аллах. Вел, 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 вел. Ма сантиметр я более, братан, сяла. Дина, ма сантиметр отдалиться до цо, двигаться до цо от меня. От тебя мел го боху цо относительно, от тебя хьуна гой цо гонаш доху, шен гонда, или мудуьс. Го боху, хьай видео чохь просто хьийзар ду. Хьийш бу бо, цхьанна метте боьдуш бац бо. Потом юха цхьа крутить. Ӏовдал хьо ди, ца буне гуттар хьо лар, я ва, относительно дош ца. Относительно меня цхьанна боьдуш бац, сабаде. Относительно меня мал цхьанна боьдуш бац, синза боху. А шен гонда хьийш бу и тӀаккха? والقمر إذا تلاها. А, бу ба, сабаде. А, бу ба, сабаде. Я ваш сабаде. А, и боьдуш бу ба, хьала тӀа, ма сантиметр я более, сяла. Сабаде, ас вопрос тулуш. Относительно от тебя. За год, например, ма сантиметр отдалиться от меня. Относительно меня, ма сантиметр я более, сяла. Он по своей, если он по своей оси хьийш бала относительно меня значения не имеет. А гӀурт буьйца, да? Ты сказал, это она дӀабоьдуш бац. А, гӀурт гуттар, гӀурт, гӀурт буа буьйца. Аргумент алий тӀаккха. Хьажа, собар дайш, собар дайш. Собар дайш. Хьажа, хьа дукха. Йоу, хьа ваьлла, хьа дукха. А, ца олу цо, алум дац. Хьадис а тӀаккха боху относительно меня малх цхьанна дӀабоьдуш бац. Ахь хӀун боху, хьо воьдуш вара цунах, хьадийцахь хӀинца тӀаккха. Алла, Дело, хьо вела со а воьлур вара, цхьаьний ас аьллачунах воьлур ву вай шиъ. ЛадогӀалахь, цхьаьний воьлур ву вай шиъ ас аьллачунах, хьо хӀунда Давай, давай, яхитла, чӀонаг яхитла, ладогӀа, относительно меня мел дӀабоьду, иншалла, за, например, на год, сколько он от меня уходит куда-то? Къуръан чохь относительно от тебя дӀабоьду аьлла дуй и цхьана метта? Хьоьхь цхьа 50 сантиметр дӀабоьду аьлла дуй и Къуръан чохь? Ас относительно меня цхьана малх дӀабоьдуш бац. От меня относительно малх цхьана дӀабоьдуш бац аьлла чу а веана, приход туьйра ас. Ахь и шен гонда хьийш бу аьлла, дӀабоьдуш бац аьлла ахь. Ас и хӀинца повторить деш ду. Ас и хӀинца повторять ду. Ас и хӀинца юха повторять ду. Относительно меня Малх цхьанна а дӀабоьдуш бац. Хьадийцахьа хӀинца и мел дӀабоьду, мел гена болу иза относительно меня, ахь юьйцуш йолу орбитальный галактический путь яц? Насколько мы от друг друга отдаляемся за день? Хьадийцахьа хӀинца цхьана перевод тухур ю кхойшина, ма пал аьлла хилла аса. Але просто ай караряч, да? Это вообще при чём здесь? Ахь Къуръан чохь, он цхьанна, он плывёт аьлла Къуръан чохь. Ты хотел... Короче, я понял, давай. Пошёл вон отсюда. Пошёл вон. Закрой свой рот. Пошла вон. А йоккха дури не, там понятие относительности хӀу ю ца хаьа, тӀаьхьа ца кхуьуш, он не понимает. Да ша хӀу дийца ца хаьа цунна. Ткъа цунна муха хӀора ду и дуьйхьна, да, цу цхьана хенахь шен хьалха дола а ца долуш, цхьана наха вовшах йиттина, цхьа тептарш ю бохуш, цхьа гӀурт дуьйхьна хьа а лаьцна. Изий бен шен дахарехь кхин хууш хӀума а доцуш, цхьа а книга а эцна, плюс-минус хӀу ю а ца хууш иза. Яс относительно, не относительно, цхьа гӀаскхи, цхьа ши элп Ӏамин. Ткъа шу хьанах тешаш ду алаш-тӀа, шу Дела мила ву и алаш-тӀа? Тхаьш хиларх тешаш ду, тхо Дела ву-кх тхо. Мо и мила ву цӀе ю шу Дела? Обязательно, цхьа Муз Мухьаммад ву дуьйхьна. Дела уже. Тептар ду, ас Жабраил вай танар. Не, иза ба, цхьа хӀума тӀехьа аша, цхьа вопрос дац, аша хьажим къовсаме ма далин, так уж раз удалить веш ву чур. Лала, ца воккха Ӏовдал хӀумаш ца дийцча. Нет, дика ду ма, это Ӏовдал валахь, аша тӀаккха нисвайша тӀаккха шуьга, аша шайгахь ю ца баха, и нисво, серло шайгахь ю. Нисвийр ву-кх хьала, да, хьала, хӀу агӀор. Просто образование хӀу ю хьан, образование? ХӀинца хьажа, примерно, хӀинца вокху чохь а цхьа а ду, образование хӀу ю хьан, вай. Со образование шу юьйцуш вац вай, собар де вай, шу дин дуьйцуш ма ду чохь. Шу там доказать. Хьадийца, муха нисве бу ахь, муха нисве бу ахь, муха кхетаве бу ахь, хьадийца. Хьажа, дика ду, дика ду, ну, нийса воцург нисве боху вай, ду, нийса кхеташ вац стаг Ӏадвитар. Примерно нийса воцург нисвеш хенахь, цунна нисвала ца лууш, шен нийса доцург и хьуна тӀедилла гӀерташ волчу хенахь хӀун дан деза ахь? Аша и вопрос вообще къовсаме доккхуьйтуш дац аша. Сразу ж хьайн алам ца хилча, дуьйхьна цо хьайга цхьа вопрос делча, аша даг сразу отключить веш ву. И нийса ма дац и, да? ТӀаккха шуна хӀума доказать. Цхьа стаг отключить веш вац. Цхьа стаг, свободный адам. Цхьа стаг отключить веш вац, стаг чу а веана. Ахь, и баьри а. Бохуш цхьана эха сахьтехь йоьлуш аьлла гӀертарг хьа а ца алалуш, йоьлуш хьа ца алало цуьнга и ду. Хьан аьлла ваьлла, ас повторить дина цунна. Повторить дича, яха-яхана, короче. Ахуй, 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 и хила со баден хьан ваьзна, хьан дика ду со олар вара хьоьца царна. Массо а агӀо объяснить дича, кхета лууш воцуш саг шен цӀог дегча, хӀу меттехь цхьа шен хӀума къовса веана волу тагиг ахь хӀун дуьйцур ду, со сайн хӀума къуьйсуш вац. Со цхьаьнца сайн хӀума, сайн бакъдерг долу хӀума къуьйсуш вац. Ас цхьаьнца сайн Дела ца къуьйсу, со цхьаьнца сайн Дела навязать ван гӀерташ вац, со цхьаьнца сайн дин навязать дан, со цхьаьнца хӀума сайнаг къуьйсуш вац кхузахь. Со общий кхетам нохчаллий, кхетамий къовсуш ву. А оцу стагана шен ша буьйцуш болу кхетам, ша деанарг харцаллера аьлла, шен эга хьалалатина, оьхтий ша муха хир ву харц аьлла, полностью уьстагӀ санна дуьхьал а ваьлла, цхьа паллица волу йолу саг, и царна ахь хӀун дуьйцур ду? Хьо хӀун дина кхето вале? Кхин хӀинца дийца и таг ахь муха кхетийр ву? Хьажа, ас цундела шу шорта ма ду аша, аша хӀораммо шен бакъо гайта бан, аса дика ду тӀаккха, хӀора шуьга ладугӀуш цхьа нах ма бай аша, примерно. Гойчу аш ду-кх то часами, иштта по очереди. Гойчу аш ду-кх то иштта по очереди. Цхьацца иштта брак нисалла, приходится иштта аьрпас веш. Хьажа, дика ду тӀаккха, Бехк ма билла просто, бехк ма билла, бехк ма билла просто. И накъост вац уже, масийтта шо волуш ву, даима цхьа хаттар луш ву. Масийтта жоп ло цунна цхьа хаттар, и кхечу вац, тӀехкхуьуш вац и. Он не понимает вообще элементарные вещи. Куда овцун, да, он третий, четвёртый раз заходит. ХӀа, дика ду со кхеташ вех, хӀа, хӀинца дика ду. ХӀокху дуьнен чу хӀа дика адамаш ду, дика деш нах бу тӀаккха. Вон адамаш ду, вониг лелош нах бу. Иза нахана хӀун хир ду, дика дечарна дика хир дуй царна беллачул тӀаьхьа, вон дечарна бекхам хир буй царна. Лийр бу-кх уьш, цхьа а хӀума хир дац царна беллачул тӀаьхьа, лийр бу-кх уьш просто. ХӀа, дика ду хӀинца хьо цхьамма хьо бехк боцуш, примерно бахьана, хьо бехк боцуш цхьамма хьо хьийзийна, ле хьо вийцо, тӀаккха важа воллаг, цунна цхьа а бекхам хир бош бац цуьнан дуьхьал веллачул тӀаьхьа. Цхьа а бекхам хир бац цунна, ахь бекхам ца бац. Цхьа а бекхам, считай, что ваьлла кхо, всё. Стоп. ДӀавала, хӀун дуьйцу, иштта дан ма дац, субханаллах, да. Нийса ма дац. Просто, просто я, соберись, секунду. Без комментариев, если, знаешь. Ахь дӀавахарчу вуй ца хьалха те, юха добро и зло ислам юкъахь, добро и зло ду бохуш дуьйцуш ву вилла. Дац добро и зло ислам юкъахь, вон динарг исламехь мел дика динарг а вад воьдуш ву цо, Даллан Ӏибадат ца дохь. Кхеташ вуй хьо? Даллан Ӏибадат ца дохь. Ла илаха иллаллах ца ало. Да, он идёт в ад. Цундела ахь и дикий, вой хӀумаш хӀунда дуьйцу? Исламехь дан ма дац, исламера аравала ма веза уьш. Царах муха эр дара, я в буддизм перейти, я не знаю. ХӀинца хьуна цу роликаш чу ма гӀиттира, что ислам юкъахь ненавидеть дан а деза, дика а, вон а дац. Все шейхи, все даже самопальные, и русскоязычные, и арабские тебе сообщили, что в исламе нету добра и зла. Кхетта со цхьа ма ала, цаьрга ала, хӀунда дац шу динехь добро и зло, хӀинца дуьйцуш ма ву хьо, дика динарг, дика динчун дика хӀума хир ду, вон динчун вон хӀума хир ду, хӀунда дац хьан и динехь иштта? Вай дуьненахь дичи, ахь цхьана примерно, цхьа со иза дуьхьал цхьа дика дош олу, я дуьхьал кхелон, ахь цхьа дика хӀума дича, цуьнан дуьхьал дика хуьлу. Примерно хӀо дуьнен чу ахь хӀора дина долчу хӀумангахь, дуьненахь хуьлу, эхартахь по-любому бекхам хир бу хьуна. Ца хуьлу хьуна, йо, ца хуьлу, ца хуьлу, ца хуьлу. Примерно, ас хӀунда боху, хьайн Делах, хьан дика ду ахь, АллахӀ Дела къобалвеш вац, тӀаккха хьан Дала хӀун боху и дийцахь тхоьга, хьан Дела хила ца веза ахь? Э, ахь, субханаллах, иштта хуьлуш дац. Теслайн соьга аьлла. Ахь хьайла ала гӀерташ волу ала. Просто я. Хьан динехь, собар де, минутам, собар де, хьоьга хаттар ду деш. Просто я. Хьан динехь вон динчун вон деш, дика динчун Даллаца дика деш, хӀунда дац и? Цхьа шеко яц, да, АллахӀ дика деш ду, дика динчун, вон динчун вон хир долуш ду. Дика дина волу, Просто я, да, сийдала. Дика дина волу кефир жижат воьдуш ву, ахь хӀун дуьйцу, мичахь ду цигахь дика динчун дика деш, вон динчун, ахь хӀун дуьйцу, общечеловеческий мораль, ислам юкъа хӀунда кхуьссу ахь? Ислам хьо Делан Ӏибадат деш вац, хьо ламаз деш вац, ахь миллион дика хӀумаш дина, ахь 100 тысяч младенцев спасти бинехь, хьо супер иза валехь, хьо жижат воьдуш ву, ахь Ӏибадат ца до, ахь ла илаха ца ала, ахь хӀун дуьйцу, хӀун дикалла дуьйцу? Скажи мне, ответь за ислам. ХӀунда дац хьан исламехь дика а, вон а къастош? Вай уггар хьалха, конечно, дуьйна, хьан цхьа Дела хила ца веза хьан, и Делах тешаш хила везаш ву хьо. ХӀан-хӀа, и дуьйцуш вац со. Дуккха а динаш ду Делах тешаш долуш, дика а, вон а къастош. Ас баха именно хьан исламехь хӀунда дац? Почему добро и зло там не отличают? Сан исламехь, и Къуръан чохь ша дерриге ду, ахь деша и Къуръан тӀаккха. ХӀинца примерно хӀинца хӀокху Ажа, дукха, ке, собар де, хӀинца ас олу, хьан верзан собар де цхьа секунда, собар де, собар де. Ажа, хӀинца со керста стаг ву, хӀинца ас инзаре дика до. Ас цхьа а вон хӀума ца до. Ас хьуьлла вакцинаш йо, Африкехь колодцаш йо ас, Африкехь медицина, школа йо ас, Индехь хьуьлла целый миллионами бераш спасать до ас, къаьхьа де до ас, больницаш йо ас. Цхьа а вон хӀума деш вац со, цкъа а стагана халахетар деш вац со, амма со бусалба вац. Ла илаха иллаллах ца олуш, со велла-кх. Со мича гӀур ву? Иза АллахӀ Дала ша цхьаъ ве боху вай, тӀаккха ша ваийта ша бахкийтина пайхамарша уьш бакъ бе баха цо. Ас и вина вац, хьо дукха вахарг, хьо хаттар хезий хьуна? Хьуна хаттар хезарий? Ас и дина дац уже, всё, со велла, со мича воьду хьан динехь? Хьан динехь, сан динехь, да. Жоьжалти воьдий со? Воьду. Воьду. Со хьан динехь жоьжалти воьду. Ас диканаш мел чӀогӀа динехь, цундела кхузахь дикий, вой ма дийца баха хьоьга, и всё. Хьан деза те хӀинца юни кега ца деш. Хьайн прекрасно хаьа. Ахь мел дика динехь, хьо бусалба вац, ахь ла илаха иллаллах ца аьлли, хьо жоьжалти чу воьдуш, всё. И АллахӀан дика хуур ма ду, и воьдуш валахь вац, и ма ву, и чу вогӀуьйтуш верг, ялсамане вогӀуьйтуш верг. Ву АллахӀан дика хуу дера хьоьга, АллахӀо шен тептар чохь хьааьлла, хьо бусалба вац, ахь жоьжалти гӀур ву аьлла. АллахӀан дика хуур ма ду. Дуьйна хаийтар хьан АллахӀо. Вац хьо бусалба. Хьо мел дика валахь, хьо жоьжалти воьдуш ву. Цундела дикий, вой ма дийца, бо, тен къийсалуш ву хьо. Хьо хӀинца со бусалба воцучохь, со ялсамане гӀур ву ала, ас мел диканаш динехь. Валло! Хьан Дела мила ву аьлла ас? Валло, я ца валло, сан Дела вита, шуна лар тӀа, шу коьртан дика ю вообще, я. Хьан Дела мила ву, хьан Дела. Сан Дела хьан вита, вай ислам дин дуьйцуш ду. Ислам дин бакъ ду, я дац, и дуьйцуш всё, кхин цхьа а хӀума дац кхузахь дуьйцуш. Цундела ислам дин чохь ду иза, хьуна де доуьйту. ХӀа, иццехь ислам динехь дикий, гӀой делча, дикий, гӀой дине, хӀокхо гӀо дине, хӀара велла, хӀинца кхунна са меттан АллахӀо бекхам бийр бац, вайга вина суна там бийр бац хӀокхо аьлла, хаттар ма деларий. Аса хӀа хир дац, шу шиъ велла, ахь бекхам ца бахь, он всё уже. Считай, он спасся. И кӀелхьарваьлла цунна шен уже всё, он ушёл аьлча. Ва субханаллах, и муха хир ду, ца бара? Сабар де, да. Баре, субханаллах, и муха хир ду. Оказывается, хьай дин чохь ду кхай, прикинь. Прикинь, хӀинца хьайх тоха приход. Тоха хӀинца ислам динах приход. Да, майла, да. Асан. Пайхамар схьа къобалвеш вац хьо, ваций, дуьххьара вайтина Адам, Хьава, иштта эстий дуьйна, цхьа аша къобалвеш вац хьо. Пайхамар жуьгти территори йоцчу дуьнен чохь кхин цхьанна пайхамар аьлла дош аьлла, ма чӀогӀа кӀел дийшина шу, жуьгташна дийша. Пайхамарш, пайхамарш, пайхамарш. Жуьгти бохучохь дуьнен тӀехь цхьа точка назвать де, пайхамар аьлла цхьа. Ас и хӀунда боху? Дуй хьан дуьнен чохь, доккха дуьнен чохь жуьгти буй, жуьгти, жуьгти буй, жуьгти боцурш, хӀокху дуьнен чохь цхьана меттехь пайхамар аьлла вообще понятие назвать де суна. Антитеррор, ас ву боху, ахь лацад ву, ахь хӀу, 5000 шарахь, 5000 шарахь жуьгташий, Ӏарбоший ций бен кхин бала хила воцуш волу. КхидӀа мел долу адамий, кхидӀа мел долу ЧӀогӀа дӀахьур долу Дела къобалван везаш ву вай хӀинца. 5000 лет мичахь вара? Жуьгташна пайхамарш бохкуьйтуш, царна тептарш луш, царна закон луш, уьш избранный беш. Юха, наконец, он вспомнил и их братьев арабов, короче, и их избрал теперь. И жуьгташна оьгӀазло хӀунда дина, ала Дала, дуьнен массо. Пайхамар омет хьавайта, пайхамар къобалвийр ву-кх вай, и пайхамар ву вац хьажан. И пайхамар вуй, вай къобалвийр ву-кх иза. Пайхамарш, пайхамар, цхьа туьйранаш дуьйцу. ХӀунда вац нарташ къобалбеш, хӀунда вац? Кавказский нарташ къобал хӀунда ца бо? Нарт хьармат къобал хӀунда ца во? ХӀинца соьга алийтахьа, ас хьоьга ладуьйгӀар. ХӀинца иза Инжил чохь, Таврат чохь, Забур чохь дуй хаьий хьуна тӀаккха? Последний вогӀур, иза хӀора пайхамаро аьллий хаьий хьуна, последний вогӀурш Мухьаммад ву, цул тӀаьхьа цуьнан дин тӀаьхьа дазалушний аьллий хаьий хьуна и тӀаккха? Цунах теший хьо тӀаккха? Мичахь ю? Стих хьала номер, хьала хьожар вара стих. Хьажа тӀаккха, Ну, дала интересно ду-кх со. Муьлха вот аьлла, Мухьаммад вогӀур ву аьлла. И аьлла, аьлла дош. Инжил чохь, Таврат чохь дерг, Забур чохь дерг. Муьлха стих ю иза? Номер стиха хӀун ю? Собар де, и ша дерг, и вай цхьана Къуръан чу догӀуш ду хаьий ша дерриг. ХӀа, мичахь хьажа веза со, хӀа, мичахь номер хьала, хӀинца хьовсун вай. Вай и дош догӀун хьажа хьо. Суна хӀе, хьалаза, Ӏаьржа бит хьожа хӀумаш те, вежарий Ӏарбой бит хьожа хӀумаш те, туьйранаш. Суна башхалла яц. Суна башхалла яц уьш. И шайга цхьаъ ю, Ӏарбой, жуьгти цхьа вежарий ю уьш, цхьаъ ю уьш. Екъа юкъа, хӀокхаьрга шаьш избранный ю, хӀокхаьрга шаьш избранный. ХӀан боху ас, цаьрга боху, церан диниг боху, церан делиг боху. ХӀан? Шаьш долча Ӏа тӀе ду-кх шу. Для меня вы никто. Суна шу цхьа избранный яц, со шуна гола эгар вац. Кхийтира со, ахь деш до къамел дарий, ахь нах инзаре галбахаре чу эгош бу-кх ахь галваккхалуш. ХӀунда ду хаьий хьуна, примерно ахь дика динчун дика дац, вон динчун вон дац. ХӀа, хӀинца шадерг нийсделла ду-кх вай, дуй? Шадерг нийса ду-кх вай, дуй? ХӀа, шадерг нийса долуш, дика долуш, аш ду-кх вай, дуй? Адамаш до, иштта дӀанислур боху, вонаш дийр ду, вайн хир болуш бекхам бац бохуш, хӀа, иштта. Адамаш до, иштта дӀанислур бу. Адамаш до, иштта. Адамаш до, иштта дӀанислур ду боху, куд ван. Хьоьга юха тӀаккха боху, вон вай, хӀинца хьажа. Ахь ма боху, хьо дуьнен чохь цхьана меттехь цхьаъ вегий, хьо вити хьажа? Дуьнен чохь цуьнан цхьа а шеко яц, цуьнан дуьнен чохь бекхам хир бу цуьнан. Эхартахь хӀета-вета хир бу цуьнан. И хьуна бехк боцуш адам дера, и даккхий къинош къа ма дай иза Аллахьан гергахь. Хир бац, хир бац, ас бехк боцуш кефир воьхь, и жижиг гӀур ву. ХӀун дуьйцу шу? Хьоьга цхьамме дац кафир веца бах. Просто боху, ладугӀа, просто. Тесла, бехк бела хаттар, просто ладугӀа. Цхьа нах бу Ӏаш, юртара цхьа нах бу Ӏаш, баа-баан, кхин нах царна тӀе а кхеттан буьйсан, церан божарий бае а баан, церан зударий хьа а лаьцан, церан зударшах шайн налочаш бин, церан берашах шайн лайш дин, и нах церан дика хӀума дина, я вон хӀума дина. И цхьана меттехь дац, и дика хӀума дина аьлла. Ас боху, хӀун ду, хӀинца Дела, Къуръан собар де, собар де, собар де, Дела дӀа дукха, ахь хӀун юьйцу, пайхамар, сахьабаш лелийна хӀума дукха, и Книга походов, Сахих Бухари, Сахих Муслим, Сунан Абу Дауд хьаделла, цара тӀехула дӀадуху, пайхамаре кхаьчча хенахь, цара зударий а, бераш буьйсанна тхуна ган а ца гуш, уьш лазбаа, оха хӀу ди, церах бу шуна хӀума а дац шуна аьлла, цу дӀадуху, и дӀадеша, хьуна ца дойсу хьан дин просто. А, дойсу суна, церах Дела, дойсу. ТӀамехь церан вовшийн тӀом бацара цигахь цхьа, тӀом бацара цигахь цхьа, тӀом бацара цигахь, набеги были на деревне. Никто войну там не объявлял, тӀом бу аьлла. Цхьа тӀом бацара цигахь, набеги были на деревне. Цига божарий бай-бай зударий хьа а лаьцна, бераш хьа а лаьцна, лайшна, ай, дика хӀума ду я дац, буьйса нападать деш. И дийнахь военный. Хьажал, из Къуръан чохь аят дон, «لكم دينكم ولي دين» аьлла. «قل يا أيها الكافرون». Хьажал, собар да, дӀавел, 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 хьуна хӀума ца дойсу. И отменённый аят, аят ма дийцал, и отменённый аят, что он Тавба чохь сурат дон. Ваша, хьуна бух балош. Бух балош вац, бух балош вац, просто, просто, бух нийса, энца уьш, со хаьа ахь хӀун буьйцу. «لكم دينكم ولي دين», шу шайн дин ду, со сайн дин ду аьлла. И Меккахь доссийна сурат ду, Меккахь доссийна ду. Цул тӀаьхьа Мадине дӀа а вахана, цигахь уже майра а ваьлла, кхин суранаш деана цига, дац, уже кхин аяташ ду цигахь. ТӀом белаш аьлла, уьш подчиниться даллалц. ТӀаккха тӀом а бен хьо халифат, дӀа хӀун дан гӀоттина моьтту хьуна? Византия напасть на халифат. Специальный шариатский. Персия напала, что ли, на халифат? Или Византия напала на халифат? Специальный. Примерно. Кто напал на И шариатехь специальный терминология йон даже, а дийцан долу аят дуй, «لكم دينكم» бохуш долу. И отменить дина долу аят специальный цӀе йон ши, аят меча аьлла. Аят мечас отменить дина йон. Уничтожать дир, где будет находили. 9:29 и так далее. Важа дир бах. Цхьаллиг цхьана бусулба стага бакъо яц шен кочах еш цхьа стаг воцуш, цуьнан коча ваха, и мел чӀогӀа керста валахь, и мел чӀогӀа жуьгти вахь цигахь, бакъо ца елла. Нагахь санна дуй хьуна, хьо цуьнан коча вуьди, и кочах ерш волуш, тӀаккха ДӀавала, вообще палли чу. ДӀавала, вообще ДӀавала. ДӀавала, вообще начальный бусалба дин ца дойсу, Дербенте хьавда. Просто я. Айдар хӀумаш дуьйцу, бусалба динера хӀума дуьйцу, вац, йо. Шун бусалба дин. Халифат, просто я, халифат мичара даьлла, мичара даьлла. Испания захватить йина, Африка захватить йина, до Кавказа дошли, Персию, да, захватили. Там нападать ца дина хьуна, бусалба нах нападать ца дина хьуна. Цара хӀун дан дина аьлла, на них нападать. Халифат зачем нападал на них? Захватывал территории, похищал женщин, там рабство брал, остальных джизью заставляли налоги платить, дань уплачивать. Ахь ца дина боху нападать на других просто так, но дина цара. Они захватывали территории, эти арабы. Дербенте муха кхаьчна уьш ала? Хьажа вай Дербент юьйцуш бац, кхин юьйцуш дац, уьш шун. Конечно, дуьхьал, Дела Къурбан пайхамар приказ царна уьш шун дикка дӀабахана шайга стоп аьлла сан дуьхьал, дин кхайкхош дӀабахана. Собар де, ахь ца бо, хӀун кхайкхош дӀабахана, тӀом беш дӀабахана уьш, тӀом беш дӀабахана уьш, цхьа дин ца кхайкхина цаьрца цигахь. Конечно, шайн сурат доссалцан, и кхаъ уьш сацаца дин цаьрга къахьегам, вай хӀинца и дуьйцуш дац, вай шу ма ду дуьхьал. Вац шу. Лекха пайхамар вац шу. Собар де, хьо просто. Собар де, они нападают. Цхьа хӀума мегаш дац бохуш, къамел деш варо хӀинца, хӀинца бахана боху ахь. Цундела хьайн ца вога ма дийца. Ва дин кхайкхийнарх цара, Дала шайга кхайкхаде боху де. Цундела Дала шайга дуьхьал сац Аллах дин кхайкхийнарх цара. Дин ца кхайкхийна. Просто. Хьан дина цара? Хьо хуьйцуш во просто, ладугӀа, ладугӀа. Дала вообще пайхамар велчий дена, шец Меккера, Саудовский Аравияра арабойла бац. Пайхамар велчий бен уьш цигара Саудовский Аравияра арабойла бац, меттигаш хьа а йогӀуш. Хьо хӀун дуьйцу во, Дала шайга дӀа а аьлла. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀумаш дац, и аравалар, чувалар, эцхьар. Шаьш кхача дошчик, шаьш дуьхьал вай юй, шаьш дуьхьал встречать яллалц дӀаихна бу уьш. Дербенте хьакхаьчча хенахь, царна дуьхьал хазарша тӀом бина, хазарша дехьа ца бовлийтина сойцан бу уьш. Испанехь тӀом беш царна дуьхьал франкаш тӀом бина, иштта цара дехьа ца бовлуьйтуш совцийна бу уьш. Дерриг дуьне хьадаккха дезаш дин ду и шен чохь дӀаяздина долуш. Хьайна ца вога ма дийца? Атнам, шу тахана шу санна хӀетахь ма хилла, иштта царна дуьхьал тӀом беш, и хабарш юьйцуш дуьхьал, иза сан шуьх цецвуьйлуш вац шун долуш ду даима. Бийца, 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 цершагӀа, цершагӀа, ЦӀераш яха ца бийца аш, муьлш хилла уьш, тхо санна бохуш. Ну, ахь хилла боху и нах дуьхьал бан бийца аш, муьлш. Бухари вуьйца, Бухари вуьйца. Собар де, Бухари вуьйцуш вац со. Вай, ас ца дийцчи хьуна хаьа ма, примерно мунафикъ нах муьлш бу хаьий шуна, мунафикъ нах? Ши дог долу нах буй уьш, которые ши дог кийра долуш? ХӀа, и ши юьхь йолу нах. ТӀаккха муртад нах муьлш бу? Накъост, ладугӀа, ахь хӀокху цунна дин дуьхьал бевлла цхьа хӀумаш дийцан боху. Муьлш бу уьш бийца, исторический факташ докажи, вот, чтоб такой-то человек восставал против ислама. Хьуна и чохь факташ оьшуш яц аьлла, шайга факташ, ша дегги хьуна и чохь шен бух, далил долуш, Къуръан чохь тӀаккха, дуккха жайнашкахь вахьа. Цхьа а итт хӀума яц, цхьа а итт хӀума яц. Цхьа а хӀума ца, цхьа а факт яц. Короче, собар де, суна цхьа а хӀума ца хаьа, соьга цхьа а факт яц, соьга просто болтать дайтийша боху. Вот и деш ахьаш дукха шош, Ӏамин итт хӀума дац аша, ле ислам динехь ца Ӏамина аша, ле хӀинца шай дин дац, шай динехь ца Ӏамина аша, аша нах муьлхачу. Любой хӀуманна тӀехь царна къовса, ислам дин тӀехь къовсуш вуй вай ши? Любой направление хьалаца хьоьца къовсу. Любой. Суна хӀума ца хаьа бара хӀинца. Суна ас хьан вызов принять дина хӀинца. Ас хьан вызов принять дина, суна хӀума ца хаьа, ислам дин ца хаьа, цхьа хӀума ца хаьа бара. Ас хьан вызов принять дина хӀинца. Къовсуш ву вай ши, любой направление хьуна дӀало ас и выбор, вай шин выбрать я. Хьайн еш йолу направление харжа. Ислам динехь. Ислам динехь къовсо гӀерта йо. Ахь Ӏамин дац, ахь и юкъ-юкъе ца гӀо цхьацца могӀанаш шай, дешнаш шай схьаэца, и хӀун боху, Ӏамин дац? Хьуна хаьа со Ӏамин ца Ӏамин? Хьуна пича битта мегаш ду дуй? Бусалба стагана пича битта мегаш ду дуй? Хьуна хаьа со ма Ӏамин ца Ӏамин? Хьуна бусалба динан, бусалба динехь со вайза? Со хьуна вайза? Мел дика вайза, хьуна хьо. Кхузахь тхуна. Хьуна со вайза бохуш, хьайн цхьа коьрта чохь пиц давит бин цхьа саг вайза шу, со хӀун метте ву? Хьуна со вайзи? Хьуна со вовза? Хьуна суна ислам дин ас Ӏама ца диний хаьа? Ас ислам дин ца Ӏаминий хьуна муха хаьа, со шо ду накъост вахийна ислам дин де а буьйса доцуш Ӏамош волу? И хӀун текъамел ду деш? Ахь динехь, даш хьай динехь. ДӀаелла, дӀаелла, лаьрелла чуьра, давай, дӀаелла, давай. Кхин цӀа кху чу ма йоьлла. Давай, пошла вон отсюда. ДӀаелла, дӀаелла. Саг яц хьо. А тӀела хьай бун чохь багӀе? Ша мел волу чу веана волу бусалба стаг доккхун ду, эпаш буьйцуш ву. Шуна хӀун ду цигахь эцу бусалба динехь? Эпаш буьйцу магийна ду, вроде бы, магийна ма дац, и цхьа тӀам тӀе хьайцана зудчунний бен. Ду, ду, магийна, дин дуьхьал цхьа. А, ду, дуй? Дин дуьхьал иштта диза шен деш магийна ду. А, ислам истина бохуш. А, и диц ма деллера суна, и диц ма деллера суна. Цундела ю хӀорш пича буьйцуш чу мел йогӀу. Дера йолу шу ел хьан йолу. Дера йолу шу ел. И те хӀума, представь, и те хӀума защищать дан гӀерташ. Шайн мел долу сий, шайн вара дайши сий, шайн вара наной сий, хӀара дин хьадахьаш оцу Ӏарбоша лелийна болу. Шайн вара нанойш изнасиловать бина шуна оцу бусалба наха. ХӀей. Царна полный тӀенех хьаькхна хӀара вообще хӀара голубизна, пидорасня, хӀара ша мел йолу боьхалла ма ю, хӀара хӀума защищать деш. Пича буьйцуш шу муха дохкар ду дохка? Аша хӀун лелайо я? Тхуна цхьаъ кховдаде, тхуна дуьхьал. Шу нохчий, шу ворхӀ дай, шо дуьнен чохь шен кхочуш хӀума доцуш, хӀума ду баккха ас вадилан. Хьан валиш къовсалой соьца, любой наг, любой Ӏадат, любой гӀиллакх, любой дин тӀе а лаций. Сан нохчаллица царна аша бохуш йолу категорица, аша бохуш йолу направленица, аша бохуш йолу агӀонца царна къовса ас шуьца нохчалла. Аша хӀуъа хьадахьа хьожа оьхур ю-кх оцу хӀуманна нохчаллан хьалха. И шайн кховдуш долуш а, хьан Делан цӀе хӀун ю? А, вай елча вайн хӀума хир дуй? А, со шишан тӀе хаьинчун елча хӀума хир дац. Хир дац хьоьгахь цунна, хьайн, хьай цунна хӀума дан боршалла хьоьгахь ца тоьъний, Дела воллар вац хьан боьршалла. Ши дӀагайта гӀерташ кхета, хьоьгахь хила еза ю и боьршалла. Хьайн цхьа диний дӀадекъа, хьайн цӀога ца йойуш. Хьо цхьа а вогӀур вац, веана вац, миллион лет, миллиард лет. Цхьа а Дела ца веана метте, хьан меттан цхьа хьоьгахь боршалла кхочуш ца хилча, дӀадекъа, дӀадекъа. Я вогӀур а вац. Хьо боршалла хьуна ца тоьй, хьуна и